Хорошо. Ну, так. Так. Иншаллах, вай. Сегодня мы немножко формат поменяем. Поменяем формат. Дело в том, что мы немножко поработаем по некоторым документам сегодня. Вот, у нас люди, походу, немножко поверили в себя. Не знаю, немножко ли. Нарнийцы начали бузить. Поэтому сегодня, пока у нас идёт прямой эфир, мы постараемся вам, я, точнее, постараюсь вам показать максимально. Так, карту. Карта, диктанта нет, конечно. Карта народов. Для начала, прежде чем ознакомить вас с этой картой, эта карта не столько политическая, сколько географическая и точно описывает существующие на то время наше кавказское пространство. Вот. Вот такая вот карта. Карта называется «Карта народа обитающих». Прошу, чтобы вы, каждая деталь была ясна. Ответы на вопросы у нас будут чуть позже. То есть во время, пока я провожу эфир и покажу вам карту, ознакомлю вас с этой картой. Я хочу, чтобы было всем ясно, что это не политическая карта, а карта народов, обитающих между морями Чёрным и Каспийским, на пространстве, подвластным России. Карта составлена из сведений, имеющих, вот, сейчас, чтобы всё в этой карте описано, имеющих генеральным штабом отдельного кавказского корпусов, 1833 год. 1833 год. Надеюсь, что в предвзятости или несправедливости говорить нам не стоит по данной карте, потому что эта карта непосредственно по тем народам, которые проживали в первой половине 19 века. Нажмите на экран, и комментарий отключается. Мне комментарии не мешают, главное, чтобы вы знали об этом, и я постараюсь максимально довести до каждого из вас камеру. Надеюсь, что камера у нас будет протерта. Для начала я ознакомлю вас, а потом уже мы сможем непосредственно зачитать. Сейчас я хочу, чтобы вы... Так, освободил. Так, карту развернём. Так, уважаемые мои друзья, карту от себя я отвернул. После уже, как я закончу рассказывать по карте, я уже скажу всем, поблагодарю всех, Кто за этот период, если будут вдруг задонатят, назову имена всех тех, кто задонатил. А пока прошу, чтобы вы ознакомились. Вот написано. Карта народов, обитающих между морями Черным, Каспийским, на пространстве, подвластным России. Составлена из сведений, имеющихся Генеральным штабом отдельного Кавказского корпуса в 1833 году. Чтобы было понимание, это еще до того, как был создан имамат Кавказа. Как мы знаем, имам Шамиль после поражения под Ахульго в 1839 году перешел в Чечню, и после уже был создан имамат Чечни и в дальнейшем Дагестана. Эта карта непосредственно написана именно по, чтобы было понятно. Смотрите, начнем с запада. Здесь у нас начинается, вот, как мы видим, черкесы, чтобы было видно. Видите, черкесы, ногайцы, адыги. Вот. Дальше здесь абхазы, здесь сваны, Мегрелия, Имеретия, Гурия, вот, Ахалицкий, кажется, называется, да? Ахалицы, Пашалык, вот Пашалык. Здесь Грузия, как вы видите, да, пространство Тифлис, Душети, нынешняя Тушетия. И, насколько мы знаем, это военно-грузинская, здесь как раз-таки будет и по военно-грузинская дорога. Так, смотрите, чтобы было понятно. Общее народонаселение. Черкесы-адыги. Собственно, вот перечисление. Вот это количество населения общее. Вот итог. Видите? 501 тысяча. 501 тысяча — это все народы АдГ, которые проживали по 1831 году, 833 году. Следующее идет. Абадза. Количество, название и количество. Я буду называть просто вам общее количество. 109 500 человек. Дальше у нас идет ногайцы. Отдельно 16 тысяч человек. Кабарда отдельно 34 тысячи, 36 тысяч человек, кажется, да? 36 тысяч человек. И особо важно для нас. Давайте посмотрим, кто же такие чеченцы. Чеченцы. Собственно, чеченцы, качкалыковцы, ауховцы, ичкеринцы, чубуртлинцы, кистинцы, шубузы. Дальше пшилойцы, дальше акинцы, цоринцы, галгай, галашевцы, назрановцы, карабулаки. Общее количество 210 тысяч человек. Моим подписчикам еще раз. Количество галгай, тайпа галгай, 4000 человек. Видите? 4000. Ну, 4, может быть, здесь немножко не ясно. Сейчас постараюсь посмотреть. Да, 4000. Вот другая карта. Фокусировка. Вот, смотрите. Дальше вот она. 4000 галгайцы. Галашевцы. Галашевцы — это галай, тайп галай. Видим, 2000 человек. Назрановцы — 11 тысяч человек. И орстхой, ныне карабулаки, 15 тысяч человек. Цоринцы — 1200 человек. 1200 человек. Итого, чтобы было понятно, галгай 4, галашевцы 2 — 6, назрановцы 1 — 17, карабулаки, Карабулаки, чтоб вы знали, половина из всего населения в 1833 году, 15 тысяч человек, если убрать из всех перечисленных, если убрать соринцев или галашевцев и карабулаков прибавить, итого будет 17 тысяч человек. Это больше, чем назрановцы, галгаевцы и цоринцы вместе взятых. Галашевцы, карабулаки, галай, орстхой, если посмотреть вместе, получается итого 17 тысяч. Если взять всех вместе, как утверждают некоторые сегодня русики и ему подобные, даже в этом случае берем цоринцы 1200, 5200, 7200, 18200, 30, 43 тысячи человек. 43 тысячи человек вместе взятые. Общее количество от 210 тысяч убрать 43 тысячи. Это 1833 год. То бишь, здесь еще не закончилась Кавказская война. Количество. Дальше, конечно, идут, чтобы было понятно и интересно всем остальным. Послушайте, смотрите. Кумыки. Возьмем кумыкский народ. Общее количество кумыков, их указывают кумыки, аксаевские, дальше эндиреевские, 20 тысяч, костекские. Посмотрим. Общее количество кумыков, итого всех кумыков в 1833 году 30 тысяч человек. 30 тысяч в начале 19 века всех кумыков общих взятых, которые проживают на территории Чечни, на территории Дагестана. Чтобы было понятно. Идем дальше. Дагестанские. Это очень важно, это статистические данные, это ничего от себя мы не говорим. Берем дагестанские. Дагестанские. Владение Шамхала Горковского, кажется, они. Дальше. Салаватовцы, 30 тысяч человек, вот, 30 тысяч. Салаватовцы, 10 500 человек. Гумбетовцы, 15 тысяч человек. Анди, 15 тысяч человек. Кайсулинцы, 35 тысяч человек. Так, это написано леорцы, 25 тысяч человек. Так, дальше. Очень сложно название посмотреть. То ли Бохтух, то ли Бахтух. Бахтух, кажется, идет. Название как Бахтух идет. 10 тысяч человек. Таты, 6 тысяч человек. Цухур, 800 человек. Так, дальше идет Роатлу, 4 тысячи человек. Тамсуда, 500 человек. Кассо, 700 человек. Дидойцы, 1500 человек. Вот. Иламхевцы, что ли, кажется. Сейчас, подождите, постараюсь. Может, здесь есть лучше видно. Нет, иламхоевцы, да, иламхоевцы написано. Кажется, иламхоевцы написано. Иламхоевы, смотрим, 600 человек. Бесонцы 1000 человек. Кислар 11 тысяч человек. Рутул 400 человек. Хири 400 человек. Ансальда 10 тысяч человек. Каракайдахцы, собственно, Карахайдах, кажется, написано там. Сейчас посмотрим, постараюсь прочесть. Кубачи, Карахайдах, башлинцы, Кабарда, гимринцы, Итого вместе 5000 человек. Табасаранцы, верхние, нижние, акушинцы, табасаранцы, верхние и нижние, 25 тысяч человек. Вот. Как чтобы было видно. 25 тысяч человек. Вот верхние и нижние, 25. Немножко отсвечивает, но акушинцы 30 тысяч человек. Казикумухи и кюринцы 30 тысяч человек. Антиратл 25 тысяч, Улкучар или 5 тысяч, Касух-Карах 7 тысяч, Мухаратл 7 тысяч. Ну, итого вместе взятые все дагестанские племена, весь народ, итого, чтобы было видно, 545 тысяч 083 человека. Это все дагестанцы. Все дагестанцы. Общее количество. Общее количество всех вместе взятых. Дальше идет Абхазия. Общее количество 45 096 человек. Сванетия 25 тысяч человек. Осетия. Насчет Осетии хочу заметить. Очень странное для меня понимание, но факт, как говорится, говорит сам за себя. Я не утверждаю, но показано. Осетия. Перечисляем. Дигорцы, тагуарцы, кара, турсо, кударо, кашельта, маховские или междуцкие, маглоблеты, гудевцы, джамур, гудовкарцы и, чтобы было видно, вот это название. Джейраховцы, 300 человек. Итого 35 750 человек всего населения Осетии. Чтобы было видно, 35 тысяч человек, 750 человек. Ну, как бы, это осетинцы. Грузия, ну, перечислять не буду. Общее количество Грузия 329 тысяч. Вот количество. Особо делаешь. 329 тысяч 460 человек. Это чисто Грузия, на карте которая отмечена. Дальше идут, чтобы не было ни у кого никаких недопониманий. Сейчас я хочу, чтобы было видно. Хевсуры, Тушетия, Пшавы, Имеретия, Мингрелия, Гурия. Итого указано 384 944 человека. Армянская область. Итого 164 691 человек. Мусульманские провинции. Карабахская, Шекинская, Ширванская, Талышская. Вот вы видите, да? Итого 258 322. Дальше. Вот, Кубинская, Бакинская, Дербентский округ, Ахалинский пашалык. Итого 2 миллиона 823 тысячи 230 человек. Вот. Дальше. Продолжаем. Смотрим территории. По территории касаемо Большой Кабарды. Вот Большая Кабарда. Территория Большой Кабарды. Вот она. Вот. Смотрим. Второе. Это Малая Кабарда. Вот Моздок. И вот она, граница. Смотрим. 1833 год. Вот она идет территория. Чтобы было понятно. Осетия. Вот территория Осетии. Вот она, территория Осетии. Вот. По территориальному, как бы, определению. Вот она. Вот Осетия. Смотрим. Написано: чеченцы. 1833 год. Смотрите. Вот граница с Малой Кабардой, граница с Большой Кабардой. Дальше идём вниз. Владикавказская, то есть вот крепость Владикавказская, чётко написано «чеченцы». Дальше идём по горам. И вот территория. Сейчас я вам обязательно зачитаю. Вот территория, по которой идёт дальше. Крепость Внезапная. И вот граница по реке Терек. Вот она. Смотрим. Смотрим. Давайте сейчас выключить комментарий. Сейчас пока выключим, чтобы было понятно. Смотрим по карте. Ничего мы не утверждаем, просто по карте, поскольку любят люди некоторые. Смотрим карты по территории. Номер 13. Мы видим номер 13. Так вот. Смотрим за номером 13. Что у нас? Вот, смотрите. Чеченцы. Проживание. Возьмём, начнём с территории, где проживают непосредственно чеченцы. 13-я. Вот она. Смотрим под номером 13. Вот кусок 13-й. Вот он. Кто проживает на территории 13? Смотрим. 13-я. 12-я, 13-я. Назрановцы. Территория 13. Чтобы было понятно. Вот эта территория. Смотрим 14-я. Вот кусок 14-й. Вот она, 14-й кусок. Вот. Смотрим, 14-я. Проживают кто? Чисто орстхой. Где же проживали в 1833 году, до того, как мухаджиры переселились, часть орстхой переселились? Мы смотрим по карте. Так, освободил. Вот эта территория. Вот она. Вот. Участок 14-й. Смотрим. 12-й. 12-я у нас. Смотрим. Галашевцы, то есть Галай. Посмотрим, где же Галай находились в 1833 году. Смотрим по карте. Вот для чего я вам говорил, что нам нужны карты. Смотрим, 12-й. Вот он, Галай. Вот где проживают галайцы. Вот галайцы. И они, само собой, вот Галай. Они вместе вот с орстхоевцами, то есть они и Галаи тоже, я не говорю, что отдельно. Просто вот здесь отмечены карабулаки, как вы видите. Вот здесь 12-й участок отмеченный как непосредственно Галай. 11-й, вот он, маленький кусочек такой, аппендикс. Смотрим, кто же под номером 11? Территория 11. Галгай. Ещё раз, когда говорят о глигвах, кистинцах и тому подобное, давайте посмотрим исторически на карту 1833. Вот этот кусочек, вот этот кусочек, это Галай. Смотрим номер 10. Видите, вот этот маленький кусочек, 10-й. Смотрим под номером 10. Кто проживает под номером 10? Спускаемся. 10-й. Цоринцы. Номер 10. 10 это вот. Вот такой маленький кусочек, это цоринцы. Вот они, цоринцы. Вот под цоринцами 9-е. Смотрим 9-е. Кто же под, это получается южнее, чем цоринцы, живут кто? 9-й, 8-й и 7-й. Посмотрим сразу. Рядом с цоринцами смотрим. 9-й, 8-й и 7-й. 9-й. Акинцы. 8-й. Пшилоевцы. 7-й. Шубуты. Давайте посмотрим теперь, где это всё. Акинцы. Вот мы видим их. Восьмой. Восьмой у нас был пшелойцы. Вот он. Седьмой шатойцы, шубуты. Шестой. Вот шестой участок. Большой один, шестой участок. Шестой у нас кистинцы. Ещё раз посмотрим, где же проживают шестой. Шестой участок. Посмотрите, чтобы было понятно. Территория кистинцев, кистинцы, исторически где? Вот. Это всё Аргунское ущелье. Это всё Аргун и Аргунское ущелье. Пятое. Пятое у нас идёт там чеберлоевцы. Пятый участок. Пятый участок чеберлоевский. Четвёртый участок у нас это, так, щас, подождите. Пятый чеберлоевский, четвёртый участок. Четвёртый участок у нас идёт. Так, вот он, четвёртый участок. Это ичкеринцы. Третий участок. Это чеченцы. Вот он, третий участок. Второй участок. Это качкалыковцы. Второй участок качкалыковцы. Чтобы не говорили, что это Дагестан. Вот, вот она. Вот. До крепости Внезапной это качкалыковцы. И первый участок, собственно, чеченцы. Первый участок, вот он. Вот он первый, это центральная часть Чечни, областью Грозный. Вот все участки, которые мы непосредственно отметили, которые есть на этой карте. Смотрим. Так, подождите, сейчас, чтобы было понятно. Четвёртый участок, здесь вот этот, четвёртый, вот эта часть, четвёртый, это ичкеринцы. Здесь же граница между, вот, смотрите, чтобы было понятно, по реке Сулак. Вот лезгины. Вот они, лезгины. Лезгины. Территория лезгинов. Указано по 1800. Вот граница по Андийским горам. Вот. И вот такая вот территория, вплоть до нынешних современных. Чтобы было понятно. Карта 1833 года. 1833 год. Чтобы было народов, населяющих. Если мы говорим о каких-то количественном соотношении, здесь видно, что один народ, составляющий одну нацию, 210 тысяч чеченцев. Вместе взятые, если мы убираем, даже гипотетически, если мы убираем чисто назрановцев, галгаевцев, итого общее количество, если убрать их, только вот эти два общества, даже вместе, если с цоринцев взять, итого получается 14 200 человек. Вот. Это ладно. Это карта, как мы знаем, по то, что я вам указал. Остальные, я думаю, всем остальным там, где находится Дербент, где находится, в принципе, вся территория, по здесь, допустим, Тарки. Это вот они граничат непосредственно с качкалыковцами. Кумыки граничат с качкалыковцами. Вот. А, третий участок я вам не показал. Вот это третий участок. Вот он, весь третий участок, который граничит, вот он. Это ауховцы. Это ауховцы. То есть вот это третий участок. Под лезгинами, видите, где находится лезгины, а где находятся ауховцы. Вот. Как видно. Вот. И третье, чтобы было видно, ауховцы. Ауховцы находятся где? Среди чеченцев. Ауховцы, качкалыковцы, ауховцы и качкалыковцы 14 тысяч человек. Ичкеринцев 15 тысяч человек. Чтобы было понятно. То есть Аух здесь не входит в Дагестан, чтобы было понятно. И Дагестан ещё полностью не объединён под одно общее, как бы, название Дагестан. Вот так вот. И дальше мы продолжим, чтобы не было. А теперь посмотрим вот такую карту. Сейчас, подождите, чтобы было понятно. Давайте посмотрим вот такую карту. Эта карта, смотрите, географическое, этнотерриториальное, демографическое положение Чечни в 19 веке. Вот эта карта. Чтобы здесь было понятно, здесь всё в цифрах. Каждая цифра имеет за собой составитель Сулейманов Ахмад, дополнение Яуз Ахмадов и Хасмагомадова. Политические границы расположены, вот, политические границы и расположение обществ указано, вот, указаны, язин. Давайте посмотрим. Вот, чтобы было видно всем. Вот она, общая карта. Посмотрим. Ногайцы. Далеко за Тереком. Вот Терек. Вот Терек. Идёт вверх. Здесь ногайцы. Кизляр. Река Терек. Терские и гребенские казаки. Не забывайте, это 19 век. Червлённая. Вот, червлённая. И дальше смотрим сперва по названиям. Здесь написано Ногай-Мирза-Юрт, Магомет-Юрт, Псидах, Назрань, Карабулак, Эльдерхан-Юрт, Эндери, Яндари, Яндари, баьхка ма билаш, Яндари, Галашевцы, Ангушт, Ангушт. Дальше смотрим. Кабарда, Кабарда, Моздок. Вот здесь. Осетия, Владикавказ. Вот указан. Дальше смотрим. Здесь, как мы видим, моховцы, Хевсуретия. Вот Хевсуретия. Тушетия. 80-е. Аварцы, Дагестан, андийцы. Вот. Идём дальше по границе. Кумыки. Вот граница. Современная граница. Вот как вы видите, это наша, как говорится, граница, грубо говоря. А теперь давайте посмотрим по цифрам. По цифрам. Сейчас я вам зачитаю. Давайте посмотрим. Так, комментарии, включить комментарии. Первое. По цифрам давайте я вам покажу. Буду показывать и зачитывать, к кому что относится и где. Первое. Мялхиста. Смотрим. Вот она, Мялхиста. Мялхи. Второй. Кеймохк. Третье. ТӀиро. ТӀирой. Вот. Хорошо. Вот что мне удалось найти в интернете по запросу. Четвёртое. Собар делаш. У меня, походу, компьютер начал сам по себе работать. А я ла хаю май. Так, смотрим дальше. Третье. ТӀирой. Четвёртое. Дишни мохк. Дишнинцы. Дишни нохчи тайп. То есть все это нохчи тайпы я перечисляю. Пятое. Пятое. Это чӀухой. ЧӀу, чӀухой, пятое. Шестое. Мулкъой, шестое. Мулкъой тайпа ду. Дальше. Седьмое. Так. Седьмое у нас. МӀайстой. МӀайстой. Прямо на границе. Седьмое. МӀайстой. Восьмое. Хилдиарой. Вот она, территория Хилдиарой. Девятое у нас является Хьачара, Хьачарой. Вот они, Хьачарой. 10-е. ЧӀенти. 10-е ЧӀенти, Хьачарой, Хилдиарой. Все находятся на одной параллели. 11-е. 11-е Зумса, Зумсой. 12-е. 12-е мы смотрим. 12-е у нас является ЧӀинх. ЧӀинхой. Нохчий тайпа, вот он. Видите? Вот 12-е. Вот. Нохчий тайпа. 13-е. Смотрим дальше. Где у нас 13-е? Это у нас Гучангхой. Гучанг Кхел написано. 13-е. Собар делаш. Мне бы найти с моим-то 11-е, 12-е, 13-е. Куда они дели? Собар дел. Надо найти Гучанг Кхел, да? Мне бы ещё его найти. 12-е, 20-е разбросано хилча. Так, 17-е, 18-е вижу. Гучанг Кхел. 14-е вижу, 13-е, собар делаш. Так. 13-е, 11-е, 12-е, 13-е. Правее, бая, правее. А, Дела дахьаш. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12. 13-е я потерял. Странно, конечно. Гучанг Кхел мы ещё вернёмся. 13-е. 14-е. Нихал. 14-е. Нихал ю. Вот она, 14-е, Нихал. 15-е. 15-е. Шуьйта ю. Шатой. 16-е. Вот она, 16-е. 16-е у нас идёт... А, перечисление. Вот этот 15-е, вот в 15-е входит, чтобы было понятно, входит там же Тумсой, Вашандарой, Хьаккой, Варандой, Келой, Мершлой, Сеттой, ГӀаттой, Пхьантой. Все перечисленные тейпы относятся к этому сектору 15-му. 15-му. Вот этот весь 15-й сектор туда относится. 16-е. Серблой, вот он, 16-й. 17-е. 17-е. 17-е у нас идёт Сандхой. Сандахой, вот 17-е. 18-е. 18-й, вот у нас 18-й сектор. 18-й у нас идёт по списку Кесала, Кесалой. Вот он, 18-й, Кеслой. 19-е у нас идёт Шикъара. Вот, 19-е Шикъарой. Это место как раз, которое я снимал запись, делал записи. 20-е идёт после Шарой идёт. Вот 20-е. 21-е. Вот это уже к Шаройскому. 21-е. У нас идёт, к Шарою относится Шарой, Жагалдой, 21-й, ЦӀеси. Вот, 21-й ЦӀеси. 22-й Дай. Тайпу Дай. Вот участок Дай. 23-й. 23-й сектор. Хуландой. Вот он. 23-й сектор. Хуландой. 24-й сектор. 24-й сектор у нас после Хуландоя идёт Хакмадой. 24-й Хакмадой. 25-й. 25-й у нас идёт кири. Вот он, кири. 26-й. 26-й у нас идёт бути. Вот 26-й. 27-й. Это всё наша территория, Нохчийчоь. 27-й. 27-й бути, 28-й, 27-й бути, 26-й у нас идёт кири, 27-й бути, 28-й чайра. 28-й чайра, вот она. Чайра. Вот. Дальше идём. 29-й. Вот 29-й сектор. 29-й сектор, и он принадлежит у нас Нохчкелой. Вот 29-й Нохчкелой. 30-й участок. Не участок, а 30-й сектор. Назовём его по секторам. 30-й у нас идёт Нижлой. Нижлой, Нижлой, вот он. Чтобы было видно на карте, где она находится. Идём дальше. 31-й. 31-й у нас идёт тейп непосредственно Чеберла. Чеберлой. 31-й. Чеберлой. Вот граница с андийцами, которая. Чеберлой мохк. По границе. Так, дальше идём. Дальше мы смотрим. 30, Чеберла, да, дальше. 32-й, Жайрхой. Жайрхой, 32-й. По границе, прямо на границе, вот. Жайрхой. Вот они. 32-й. 33-й. Вот, на границе с моховцами. 33-й у нас идёт Веппи. Или нет? 33-й Мецхал, Мецхал, Мецхалой, Веппи. Вот он, 33-й сектор, который, вот он, Веппи, где находится. 34-й. 34-й. Смотрим 34-й. 34-й у нас идёт Кекалла. Кекалой. Вот он, 34-й сектор. 35-й сектор. Вот он, 35-й сектор. 35-й. Смотрим, кто у нас по 35-му сектору. Это Цхьорой. Цхьорой, 35-й сектор. 36-й. 36-й у нас идёт Цеча. 36-й. Цеча, Цеча Аьхки, Цечой идёт 36-й у нас. Вот этот участок Цеча. 37-й. 37-й Ялхара. Вот Ялхара. 37-й. 38-й. Так, смотрим 38-й. 38-й у нас идёт Акка, Акинцы, нохчий къоман тайп. Вот он. Нохчий тайп Акка. Лам Акка, Акка называют их. 39-й. 39-й, смотрим. 39-й у нас идёт Галай ЧӀож. 39-й идёт как Галай ЧӀож. В скобках указано Галай ЧӀож. Смотрим, где это у нас-то 39-й. Чтобы не говорили, что я от себя говорю. Галай ЧӀож. Галай. Галай ЧӀож, Галай. Вот это и говорит, к кому Галай относится. Галай. 40-й. 39-й. 40-й. 40-й. Нашха. Наша любимая прародина Нашха. 41-й сектор. 41-й сектор. 41-й относится Пешха. Вот она, Пешха. Пешхоевцы, 41-й сектор. Дальше, продолжаем. Смотрим дальше. 42-й. Брат Апти, Эльстанжа. Эльстанжхой. Вот они вы где. Эльстанжхой. Веденский. Это Эльстанж. 43-й. Братья Чермой. Махкиты. Вот 43-й. Махкиты ю шун хӀара. 44-й. Вот 44-й. 44-й у нас является Харачой. Зелимхан Харачоевский. Харачой шу сектор хӀара ю. На границе, как видите, с андийцами. 45-й. 45-й сектор. 45-й сектор у нас Эрсна. Эрсной вежарий бу хӀокху 45-й сектор. Вот он. 46-й. Ваш покорный брат Башлам, это сектор Эхаш-Батой. Эхаш-Батой лам хӀокхахь бу. Эхаш-Батой юрта, Эхаш-Бета хӀокхахь ю. Вот 46-й. 47-й. Вот 47-й. Вот 47-й. 47-й у нас является непосредственно Гуьн, Гуной, прародина всех гуноевцев. Гуной тайпа дуй, чисто нохчий долу. Вот они, Гуной тайпа вот здесь находится. Дальше. 48-й. 48-й мы посмотрим сейчас. 48-й у нас БелгӀаттой, БелгӀаттой, 48-й. БелгӀаттой, 48-й, 49-й нашёл, 48-й мича особо делаешь. У меня с этим тусклым светом 47-й, 48-й здесь должен быть тоже. Ай, так, 48-й, 47-й, 48-й, 49-й. Ну, кхахли ещё кхуза. 48-й здесь. 49-й. 48-й, 49-й, хӀокхахь, 48-й, 49-й. БелгӀаттой, 49-й, 49-й собар делаш. 49-й у нас идёт Курчева. Вот Курчева. 50-й идёт вот здесь, 50-й. Вот 50-й. У нас идёт ЦӀонтара, Центорой, один из больших тоже тайпов нохчи. Шуна гойту. Это всё так называемая ичкеринская низменность в своё время была. 50-й, 51-й. 51-й у нас идёт Тезенкхал. Вот. Одна из ветвей цӀонтароевцев, 51-й. 52-й. Вот 52-й сектор. 52-й сектор у нас это Тезенкхалхой болчу Ширди. Вежарий Ширди мохк кара бу. 53-й. 53-й. Смотрим. 53-й у нас ГӀордалой. ГӀордалой вежарий хӀокхахь бу. 54-й. 54-й сектор у нас. 54-й сектор у нас Айткхалой. 54-й Айткхалой хӀокхахь бу. Это всё ичкеринская низменность. 55-й. 55-й здесь. 55-й у нас идёт Шоной. Шоной мохк хӀокхахь бу. 56-й. Вот 56-й сектор. 56-й сектор у нас идёт Энкхалой бу хӀокхахь. 57-й сектор. 57-й сектор. 57-й сектор Ялхой мохк. Ялхой. ХӀокхахь ю. 58-й. Вот 58-й сектор. 58-й сектор у нас принадлежит Аларой. Алароевский мохк хӀокхахь бу. 59-й. 59-й. Смотрим, что у нас на 59-м. 59-й у нас идёт Энгиной вежарий хӀокхахь бу. Энгиноевский вежарий. 60-й. 60-й Сесанхой. Сесан тайпа хӀокхахь ду. 61-й. Вот 61-й сектор. На границе с Дагестаном. 61-й тайп, смотрим. Беной. Беной тайп. Прямо на границе с Дагестаном. Вот Беной. Вот. 62-й. Смотрим. 62-й у нас идёт по тайпам Гендаргной. 62-й Гендаргной бу шуна. 62-й Гендаргной. Так. Собар делаш. Цхьа жимма сан бӀаьргашка са ца даийта. Чуть-чуть цхьа жимма собар де. Цхьа жимма собар де. Сейчас я. Здесь. Так, мы остановились на 63-м. 63-м, да? Да, 63-й тӀе соьцина вай. Сейчас я пока как раз посмотрю чуть-чуть. Я прошу вас немножко подождать сейчас. БӀаьргаш схьажиммалц. Ну, напрячься. Пасмурно ю, подсветки нету хорошей. Вай хӀинца сих ма ло, 64-й, 61-й, 62-й, 63-й. Ван са ши бӀаьрго. Явно так, 63-й. Зандкъой. ХӀинца 63-й у нас идёт Зандкъой. Там же они идут. 63-й. Вот, потом идут Зандкъой, идут, вот они, сейчас надо отметить, 63-й Зандкъой, 63-й Зандкъой, 63-й Билтой, 64-й Зандкъой, 65-й Аух. Я покажу вам ауховцы, где их точка. Сейчас это тоже покажем. И почему-то... Сейчас я вам обязательно покажу. Так. 63-й, 64-й, 65-й, 63-й, 64-й. Зандкъой, Билтой. Уллехь бу вай кхузахь. Так, дальше. Собар делаш. Так, сейчас. У меня уже от этой. Так. Давайте посмотрим дальше. 63-й, 64-й. Зандкъой, Билтой, 65-й. Смотрим. Ауховцы, 65-й. Здесь 65-й. Вот здесь. То есть прямо на границе, чтобы было понятно. 65-й там и вот здесь. Граничат только с кумыками. Только с кумыками граничат. Никакие лакцы, аварцы, здесь их нету. Географически их вообще не указано. Хотя указаны здесь ногайцы, указаны Тушетия указана, аварцы указаны, андийцы указаны. Однако здесь кумыки. С ауховцами граничили только кумыки, чтобы потом не было. Дальше смотрим. Аухой, Аьккхий, 65-й. Аухой, Аьккхий, так и указано. Аух, Аухой, Аьккхий. 66-й. 66-й. Смотрим. 66-й. Ангушт. Вот сектор Ангушта. 67-й. Вот. Сектор 67. 67-й у нас идёт Назранов, Несархой. 67-й это Несархой. 68-й. Вот он. 68-й сектор. 68-й сектор у нас идёт как Галаш. 68-й Галаш. 69-й. 69-й у нас идёт Арштхой, Орстхой. Чтобы было видно. Смотрите, 69-й Орстхой, Арштхой. 69-й Орстхой, Арштхой. Чтобы было видно, где жили Орстхой. 69-й Орстхой, Арштхой. Смотрим, рядом с чем? Яндари. Видите? Чтобы было видно. 69-й, 69-й, 69-й. Вот этот кусок, всё принадлежал, включая 68-й, если мы берём Галаш, вот местность, в которой проживали карабулаки, если считать по-старому, чтобы было видно. Видите, раз, два, три, четыре общества. Вот они. Орстхой где проживали. 69-й. 70-й. Смотрим. 70-й сектор и район. 70-й у нас идёт Псидах. Вот они. Это Псидах. 70-й. Дальше смотрим. 71-й сектор. 71-й сектор. Смотрим. Теркист, то есть натеричные чеченцы. 72-й сектор. Смотрим, вот здесь, прямо на границе с Черлёным. Вот он, 72-й сектор. 72-й сектор, Брагуны. Вот они, брагунские чеченцы. 73-й сектор, Гудермес. 73-й сектор у нас отметен Мичигиш. Мичигиш, Гудермес — это Мичигиш. 74-й сектор отмечен у нас, 74-й сектор. Он у нас отмечен как Мичигиш, 74-й идёт. 73-й, прошу прощения, Гудермес, 73-й, идёт как Качкалык. ГӀачӀалхой, 73-й, Качкалык, ГӀачӀалхой. 74-й, Мичигиш идёт. Мичикисовцы, Мичигис. 75-й идёт Герменчук. Идёт как Герменчук. 75-й сектор. Идёт как сектор Герменчук-Шали. Так и записано. 76-й сектор. 76-й сектор. Грозный. Крепость Грозная, 76-й сектор. Записан у нас как Алды, Буган-Юрт. 77-й сектор. 70, собар делаш. 76-й, 77-й сектор. Записан как Чечен-Аул. 77-й сектор. Чечен-Аул. 78-й сектор. 78-й сектор у нас записан как Старые Атаги, Йокъа-АтагӀа. 78-й. 79-й сектор идёт отдельно, как Гихи. Гихт ю шун хӀара. 79-й сектор. И 80-й сектор. 80-й сектор. Вот 80-й сектор. 80-й сектор, чтобы было видно. И он отмечен на этом документе. Он отмечен, 80-й сектор, Баца, Тушбаца, Бацой. Чтобы было понятно. Все вот перечисленные в основном относятся по этой карте. Я вам фактически всё зачитал. Вот. А кстати, 78-й. У нас был 78-й. У нас было что? 77-й, 78-й. Старые Атаги написано. Но хӀокхахьа 71-й, думаю, отсюда, 71-й идут, 71-й. А, чтобы было понятно, 71-й, прошу прощения, 71-й. Теркист, да, я один дар, 71-й, оказывается, идёт точно так же и Нагай-Мирза-Юрт. Он идёт как натеричные чеченцы. 71-й, 71-й, они оба отмечены как натеричные чеченцы. Остальные я, в принципе, всех перечислил, все они есть, все они относятся, смотрите, географическое, этнотерриториальное, демографическое положение Чечни, 19-й век. Я думаю, что с этим у нас, как говорится, проблем не будет. Мы указали в 19-м, правда, здесь не указано первая половина, вторая половина 19-го века, в отличие от этой карты, в которой чётко было указано, по этой карте было чётко указано, и вы могли посмотреть. Все эти секторы, которые написаны в 19-м веке, географическое, этнотерриториальное, Сулеймановым, они точно так же отмечены и на этой карте, которая карта народов, обитающих между морями Чёрным и Каспийским в пространстве, подвластной России. 1833 год. Чтобы было понятно. Вот, ещё раз, чтобы было понятно. Смотрите. Вот Малая Кабарда. Вот она, Моздок. Малая Кабарда. Вот она. Вот Малая Кабарда. Дальше идёт, смотрим. Включая часть Владикавказская, идёт, вот видите, вот она идёт граница, и всё вот это входит в местность, где проживают чеченцы. Вот она, граница, вот так идёт. Внезапная тоже входит в состав, и вот она идёт вот вверх, и вот здесь вот. Вот вся эта часть. Это первая половина 19-го века. Вот Андийские горы, то есть до границы Анди. Я вам показал, где находятся кисты, то есть здесь именно указывается, где Аргунское ущелье, это кистинцы. Вот так вот, вот так вот находится карта, иншаллах. Раз хотят, мы будем, я по мере возможности буду распечатывать, сайн ахча хиларе терра буду показывать вам всё новые и новые карты. Не чеченские, конечно же. Чеченских карт нету, мы знаем, кроме современных. Вот. И мы будем понемногу, понемногу их указывать, показывать, чтобы не было никаких недоразумений. Это начало 19 века, это кому относится и как относится с точки зрения, я вам перечислил. Фактически все тайпы по местности, там какие-то подразделения, которые делятся, там, допустим, какие тайпы проживают, яркость, а там не указано, просто написано «натеричные чеченцы», «брагунские чеченцы». А есть именно непосредственно, за которые мы показывали дальше. Вот. И сейчас перевод сделал, задонатил брат Апти, Апти, Дала сагӀа йойла хьан донат. Араб, от Араб. И задонатил, кажется, это наш брат Экки. Экки брат задонатил, Эльстанчко брат задонатил и Араб. Я так понял, что этот брат впервые задонатил, я не знаю, какого он тайпа. Вот три человека задонатили. Огромное спасибо всем, кто поддерживает наш канал и поддерживает наш канал, помогает. Иншаллах, вай Дала и дальше будем пытаться. Вы должны понимать, что карты можно было сделать и побольше. Я не буду говорить, что нельзя было. Но большие карты и по стоимости, конечно же, зависит и стоимость. Что касается этой футболки, да, вот эта футболка с нашим логотипом сделал наш брат из Урус-Мартана, брат Рустам. Сделал и принёс, там на спине Башлам точка три девятки, это ссылка на наш канал. Вот он от себя сделал такой донейшн, захотел подарить футболку с нашим логотипом. Ту футболку мы, как и обещали, разыграем и подарим кому-нибудь из подписчиков. Иншаллах, отправим или передадим через, как говорится, через кого-нибудь. Вот. Карт очень много. И я не все, само собой, тайпы перечислил, вы должны прекрасно понимать. В основе своей там много наших тайпов, которые я не назвал, потому что не потому, что у них там нету, как говорится, так, и у нас дальше мы тоже. И Сесной вежарий задонатили, Сесенхой тоже задонатили. Дала сагӀа йойла Сесенхой вежариш, АллахӀ Дала сагӀа дойла, болх дийцинарг эзаршка совдоккхийла. Мы потихонечку, потихонечку по Руслан Сесенхо тайпан, Сесенхо волуш Руслано задонатитина, болх дийцинарг эзаршка совдоккхийла. Дела реза хуьлда, Ахьмад, Дела реза хуьлда, ваша. Дала сий дойла. И Комета задонатила. Сестра Комета. Аьккхий, Энхишкара Аьккхий задонатили. Вот сегодня чисто тейповые донаты. Пишут свой тейп, и вот так, что очень приятно, конечно. Не за донатов, а то, что пишут тейпы, и это вот тем самым мы не по именам говорим, а по тейпу уже намного приятнее, как бы за весь тейп, когда человек отправляет донаты, это очень приятно. Цундела Дала сий дойла, Дала сагӀа дойла, болх дийцинарг эзаршка совдоккхийла. У нас есть намного, конечно, и сильные карты, да, лаха, дайте чуть-чуть время, вай жим-жим распечатка еш. Мы больше уделим внимание картам и Гюльденштейна, уделим внимание и Броневского. Там детализированные очень хорошие карты, где кистинцы, большие кисты, малые кисты, где проживают. Ещё раз. Сегодня мы узнали, где проживают галашевцы, галай, где проживают. Галашевцы — это именно место, где закреплено за галай, тейпом галай в основном. Хотя в одном случае галай — это галашевцы, в другом случае галанчож, там тоже написано галай. Так что очень много интересных моментов по картам мы тоже можем. Это начало 19 века. Мы узнали количество людей. Как раз таки, Башлам, я рад, что ты стал депутатом. Надеюсь, с твоей помощью вернём нашу землю. Суетолог 1777. Валлахи, биллахи, таллахи, я не стал депутатом. Если бы я стал депутатом, я бы всем сказал: «Вежарий, со депутат хӀоьттина, со чекхваьлла» и так далее, и так далее, и тому подобное. Но я не стал депутатом. Я, грубо говоря, работаю по контракту, нигде ни на кого я не работаю. И многие братья, которые со мной, соответственно, знакомы, они знают, что я не работаю. Если бы я работал, я бы сказал: «Я стал депутатом». Но я не стал. Вы можете проверить списки, поэтому огромное спасибо за то, что переживаете, думаете. Но я не стал депутатом, поэтому давайте этот вопрос закроем. Доцург дийца ца оьшу, хӀоьттина аьлла дӀаэр дара. Башлам, первая переписка населения в Дагестане была 1890. Что перепись у тебя? Нет, я, Башлам, ответь, самурай, собар делаешь. Я, подождите, я сразу всем не успеваю. Самурай, Башлам, покажи границу с Тушетией, протяжённость границы между Чечнёй и Грузией. Сейчас. Ах ты ж. Тушетия, Тушетия. Сейчас мы покажем. 10, 12. 14. И Муса Исаков через PayPal отправил донат. Дала сагӀа дойла, Дала дукха вахавойла. Давайте посмотрим. Вот у нас Душетия. Душетия. Вот граница. Вот вы видите, 10, 11, вот она граница. Какие граничат? Протяжённость границы, вот, 7, 6 у нас граничит с ними. 6, 7, 8 у нас граничит с ними. Вот, 10, 11, это уже ближе, это Ингушетия. У нас граничащие 12, 13, 15, 6, 7. Вот. Кому не видно? Душетия, видите? Вот. Вот она, граница. Вот здесь. Здесь они с лезгинами граничат. Но здесь грузинские. Надо посмотреть по грузинским. Допустим, Грузия, 10, 11, смотрим, 12. Грузия, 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 Грузия. Смотрим, Грузия, где у нас? Дагестан, Осетия, Грузия. 9, 10. Вот, смотрите. Хевсуретия, Тушетия, Пшавия, Имеретия, Мингрелия, вот Гурия. Вот 14, 15, смотрим. Нам нужно смотреть. Тушетия — это 11. Вот Тушетия, видите? Тушетия, 11. Вот 11. Ближе всех, ближе всех, вот она, 11. Ай, собар делаш. Вот так будет. Вот она. Вот она, Тушетия. Граничит шестая. Вот шестой. Смотрим, шестой, чеченцы, с кем они граничат. Поднимаемся, кистинцы. Тушины граничат с кистинцами. Видите? Ближе всего они граничат с кистинцами. Потом шубузы. То есть вот шубузами граничат. Видите? Вот шубузы граничат с ними. Видите? И вот я вам показал. Надеюсь, уже всем всё ясно. Вот. Иштта хӀумаш ду. И пока я отходил, отходил, задонатили. Бечигхой дишни зуриг маршалло аьлла. Бечигхой дешиг маршалло аьлла. Вот такой донат прислали. Брат Муслим прислал. Бечигхой дишни Зауриг маршалло аьлла. Маршалла дӀадели, бечигхой дишни Зауриг маршалла дӀадели. Вот. Энхишкар, кометигар я сказал, вот задонатили. Так, насчёт переписи или не переписи. После окончания Кавказской войны, само собой, оно собралось. Я на многие вопросы сразу я пропускаю, вы можете потом перезадать эти вопросы. Насчёт переписи населения. Было, население подсчитывали до войны и после войны. 1897, конец 19 века, это после окончания Кавказской войны. 1833 год, это до конца, до окончания этой войны. Поэтому по Вахуште тогда мы граничим. Но мы обязательно, давайте сделаем так. При первой же возможности я сделаю оригинал карты Вахушти Багратиони. И брат Асланбек задонатил. Вот, как всегда, мы оригинал карты найдём. Точнее, карта есть. Я её, иншаллах, по мере возможности, сайкар вариант махалла распечатаем и покажем её тоже. Оригинал. Не то, что было после его смерти сделано, по его там описанию, а оригинал, когда он был живой, иншаллах, мы сделаем, покажем его тоже, эту карту. По картам, которые якобы являлась после сегодня нарнийцы, многие, которые используют, указывая, что Ассиновка, Серноводская, то есть после создания в 1860 году создали Ингушевский округ, и после этого эту карту якобы показывают с какой-то жёлтой, оранжевой петлей такой, которая уходит вглубь Чечни, и указывают якобы, что вот такая огромная была Ингушетия. Никогда в жизни Ингушетия не была с таким, как говорится, с большой такой территорией, потому что само население не могло в себе просто, я же говорю, в середине 19 века, в середине, собарде, хорошо, ситя. Собр, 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 собр. Собр, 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 соп, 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 соп. Давай, до свидания. И потом в 19 веке я вам подсчитал, если даже орстхой, галай, цхьорой, несерхой, галгай, если их всех даже объединить, там не получается даже 41 тысяча человек. Понимаете? Поэтому мы должны понимать, что огромное количество территорий, которые были для такого маленького общества, огромных территорий, в принципе, никто бы не стал раздавать. И не было на Кавказе столько. Там получается фактически один кусок, там больше даже, чем вся Осетия или Малая Кабарда даже входит, чуть ли не больше, чем Малая Кабарда даже вся земля. Но это ладно. Мне, честно сказать, то, что они у себя рисуют, не важно, но картой прекрасно мы знаем. Владикавказский округ, мы знаем, каким был. Кстати, эти карты я тоже распечатаю. По мере возможности мы покажем их тоже. Это карты до создания в 1860 году Ингушевского округа. Карту Горской республики я тоже постараюсь сделать. Ну, цхьа жимма собар дичани, сайн аьтту ма баьлла, распечатать деш вариант йийр ю шуна. Марата здесь, или как его, Мурата здесь нету, я его отправил к нарнийцам, поэтому любой человек, кто будет материться, любой человек, который будет показывать своё не эзделовские, пезделовские свои разговоры, я отправлю. Мне разницы нету. Будь он нохчий, будь он гӀалгӀа, будь он хоть чингачгук, мне без разницы. Я за борт отправляю. Я вас предупреждаю. Здесь никто не оскорбляет, не унижает ни народы, никого. Ложь, нарнийская ложь, без разницы какой национальности. Если человек ведёт себя достойно, достойно. Я больше, я те йоцу, хӀума хӀокху чу хьаяьъна, и кӀайчӀ кийцӀ деш, шайн хечи айна шаьш майра зудчунах араяла ца яхьаш йолу боьрша йоцу хӀумаш, суна чу йолий, шайн боршал гайта ма гӀерта. Ас шу те хӀума шу бах, ас шу кхал хӀума шу бах, ас шу. Шу борша яц, я те яц шу, шайн юьхь гайта ца яхьаш йолу хӀокху чу хьайогӀий, цхьацца хӀума язйо гӀертачий кхидерге. Поэтому шайн баган дола де, а иначе ас тӀейогӀуьйтур ю шу. Суна без разницы шу мила елахь. Это не ваше место, где как базарные бабки скулить и плакать здесь. Здесь взрослые женщины, здесь взрослые мужчины. Сан ден хенара нах бу, сан ден ден хенара нах бу хӀокху чохь. Шу оьзда йоцуш йолу хӀумаш бахьанехь, сан эфираш дӀа, юха суна яла хан йоьлхуш хьаеш, Дела дахь ас иштта ца бахарий, вуьшта ца бахарий, Ӏадитахьарий, дӀаяхий бохуш. Хечи элина шаьш майралла. Цхьа жим борша а хилий. Цхьа жим, бля, оьзда а долуш, гӀиллакх долуш хилий, шайн чекхдовлийша. Здесь никто вам ничего не... Сказкаш хӀумаш еза, да, шайх волчу гӀой цигахь йийций шайн хӀумаш. ХӀокху суна ялха ца йоьлхуш хьайогӀу. На скринах, которые мне присылают, меня там нарнийский сайт, я здесь. Я, иди скажи своему хунядин, и перечисляет там Башламу, хунядин, Бакаеву и так далее, бохуш, сан цӀераш со ас бах, шу те я борша елахьарий, шу яха-яхана шай Борз Юнайтед, нормально, средний Борз Юнайтед. Пока дукха къаьхьа ду аьлла хӀума дац, но немножко есть. Шу те я борша елахьарий, аша дог яха-яхана, ялха ца йоьлхуш, борш доцу хьовзанаш санна лела а ца лелаш, ю кхаьлла ю, маӀа ю ца хаьа, шу охьахевшина разный нийкъаш еш, вы там пытаетесь оскорбить меня, задеть меня или моё имя, вы мне ничего плохого не делаете. Вы сделали мне сами пиар настолько сильно, что уже от одного угла до другого угла все знают, что я делаю. Идите, скажите и докажите ему, что вы братья, вайнахи бохуш, саниг указывается. Ша борш вуй, хьо борш вала, ас любой человек дӀабахе. Если ты мужчина, нет, нет, я про не это, я не про религиозных деятелей, я про Бузуртанова, шейх Бузуртанов бохуш Ӏаш ву. Шаьш борш далахьа, шайн юьхьаш доцуш хьа а дуьйлий, не плачьте там, как женщина. Придите, скажите, вот здесь ты, Башлам, ошибся. Ты можешь доказать или не можешь доказать? Или что ты имел в виду? Не надо там плакать, ходить. Приезжайте к нам, хоть все чеченцы приезжайте. Если все чеченцы приедут, положение будет увечь нехорошее. Вы не представляете, о чём вы просите. Цундела шайн багош дӀа а кховлий, цхьа жим оьзда хила, цхьа жим борш хила. Вай хӀокху тӀом бан гӀерташ дац, никто здесь к войне не призывает. Вам говорят, свои вонючие поганые рты закройте и занимайтесь своими делами, своей историей и всем остальным. Нормальные братья, достойные мусульмане, нам всегда братья были, есть. И без разницы, с какой стороны они нас окружают. Вы воруете музыку, стихи, историю, всё, что угодно вы делаете. Когда опровергает Башлам, это плохой. Со гӀониг ву, со нацик ву. То, что я говорю, не трогайте, наше аьлча, со гӀониг хуьлуш ву. Мало того, ишам бита, это понятно, нарнийцами я как-нибудь бы разобрался. Но меня достаёт, когда сидят адвокаты, приходят ко мне и начинают говорить: вот, сейчас этот уйдёт, это всё утихомирится, это хуйня, это фитна. Так я поднял, что ли, эту фитну? Разве я краду это всё? Нет. Вы пишете, я беру книги, беру карты, смотрю, как там написано. И если вы перевираете, передёргиваете или выдёргиваете из контекста, я показываю полный текст. Я говорю: эй, алло, Вася, ты под Иваном давно, и мне на уши не надо садиться. Вы привыкли, что долгое время вот эти сказки рассказывали, песни. Да разницы нету. Тут не проблема в том, что мне написали, а какая разница, Башлам? Ну, подумаешь, заменили слово, заменили там одно слово, мы же братья, бах цхьа ву шу. Я говорю, да, мы братья. Ну, снизу текст прочти, там перечисляют, всех братьями называют. Не автора этой песни, который является чеченцем, не сам чеченский народ, там его нету. Тогда будь любезен, возьми осетинскую песню и пой её. Пой её и называй их братьями, как там указано. Но не надо к нам на шею садиться, брать наше что-то и потом уже говорить о чём-то другом. А то, что есть нарнийцы со всех сторон, без всякого сомнения. Да, Луамора 06, это вы начали. Именно вы начали в 2009 году это, когда стырили стихаря этот кусок земли. Не мы начали же это. Вы начали в 2009 году это сделали. Потом в 2018 подняли, вы до сих пор просто сам факт, что вы стырили это, не можете признать. Как это так? Вот и всё. Вы начали. А 2018 года то, что у вас забрали, вам не понравилось, и вы начали всё, что у вас набралось за всё это время, вы начали лить эту парашу. Не помогали, Серноводск не запускали. Вот посмотрите, что ваш старик говорит. Одно видео против 10 других чеченских видео. То вы йеменцы, то вы говорите, до ещё появления арабского даже населения у вас были пещеры, то другое, то третье, десятое. Вы Ризван Ибрагимову закидываете то, что он там, ше цомгуш волуш, да, гечдойла цунна, хьан боху, пурба ма лой, то, что он сказал там. Таких сказочников у вас пруд-пруди. Но мы же не выкладываем каждого человека, болеющего или так далее и тому подобное. Вот и всё. А карты, документы, это всё, чем можно пользоваться. Вы можете этим пользоваться. Да, конечно, когда вам невыгодно, без разницы, любым нарнийцам невыгодно, вы говорите: «Это кафиры написали. Всё было не так». А что кафиры говорят? Кафиры не говорят, что вот этот народ нам лояльный или этот, который нас ненавидит. Нет. Они указывают расстояние. Это для подписчиков. Кто-то через PayPal ещё задонатил. АллахӀ Дала сагӀа йойла, Дала бухадисинарг эзарнашкахь совдаккхийла. И странно, небольшие два доната пришли через PayPal братьям из-за границы. АллахӀ Дала сагӀа йойла. Вот. Поэтому тут мы ничего не оспариваем. Есть официальные документы, которые нам тоже не нравятся, но должны быть какие-то документы, будь то альтернатива должна быть. Какая альтернатива? Они должны быть грузинские. Грузинские документы показали, и в конце концов получилось что? В грузинских документах оказалось, что Джавахашвили указал, что в 19 веке, ва алейкум ассалам, в 19 веке указывают, что были, в 19 веке написал, что есть описание чеченского народа, которое написано, что нахчий народ существует. И ваши нарнийцы сидят 3 года, изучают документы, не касающиеся их, и пытаются доказать, что нахчи не существовало в 14 веке, в 1310, 1330. Вы говорите, ваши люди сами говорят: мы 3 года, 2 года искали эти документы, чтобы доказать, что нохчи не существовали. Не, конечно, конечно, Фортан. Я тебе зачитал по документам. Это ещё ничего, это ещё не все документы, это карты. Я скоро покажу вам документы, те самые фолианты, о которых любят говорить нарнийцы, на котором написано, там ещё чётко не указано, а там есть указано и аварцев сколько, и кумыков. Есть этот официальный документ, тут по 1833, это первая половина 19 века. Об этом тут не нужно переживать. Конечно же, есть. Конечно, есть. И там указывается территория орстхоевцев, Яндари, вплоть до Несери. Они указывают, что это вся область карабулаков. Орстхой. Ну ладно, я это не буду, они перечисляются как общими, я вам перечислил, они все являются как одни, являются одним чеченским народом, алязин дусля. Я не про это говорю. Документы, факты, когда вам выгодно, они кафирские, когда невыгодно, они кафирские, а когда выгодно, вы берёте Дель Поццо, берёте, Грабовского берёте, Крупнова вы берёте. Ну, мы же тоже умеем читать. И Крупнов что сказал, мы знаем. И уже всех остальных, бедолагу этого Грабовского, тоже крутили, вертели, говорили, что он такой великий, великий. А Грабовский что сказал? Что сказал Грабовский по этой теме? Что вы даже, вы просто настолько вы ленивые, вы указали, что якобы Грабовский сказал, что не чеченцы, не от чеченцев произошли ингушские, а от ингушей произошло чеченские. Но не сказали, почему он это написал. А он указывает, потому что название чеченцы дано не самими этим народом, а пришлыми. А пришлым. Только из-за этого Грабовский это сказал. А у нас до названия чеченцев были, вы прекрасно это знаете, что было название нашего народа Нахчи. И Гарри, фу, да, Гарри Пекин. И Гарри Пекин, этого Гарри Пекина, вы, чтобы доказать, что Гарри Пекин был прав, вы пытаетесь опровергнуть слово «нахчи» или «нахчитан». Чуть ли не указываете, что он находился в Шеки, который находится в Азербайджане. Где находится Шеки, Азербайджан? Где находится Хунзах? Хунзта и Нахчита, они находятся рядом. От того, что ваш Вахрушти ошибся в географии, как ты указываешь, мы, извини меня, вы Джавахашвили, профессора, который на протяжении 300 лет всеми учеными, и Гинко, и Вахрушти, фу, блин, и Гинко, и Джавахашвили, и всем остальными доказали то, что нахчи были с 14 века название, вам не понравилось. Знаете, почему не понравилось? Настолько абсурдно. 200 человек, которые, вы говорите, ошиблись и делали ссылку на 200 человек, значит, были тупыми. А Руслан, который сам говорит у себя: «Я не являюсь историком, я не являюсь лингвистом, я просто исследователь». Да, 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 я разбираюсь очень хорошо в документах, я могу все отшлифовать, я тоже мастер шлифовки. Но ты можешь шлифовать, что хочешь у себя. Конечно, это твое дело, мастер шлифовки. Однако академики Джавахашвили, Гинко и все остальные, они прекрасно знают об истории, об кистинцах знают, о нахчи знают. Вам нужно было 2 года не терять время на этноним нахчи. Вам нужно было терять время на этноним глигвы. Его бы ты искал, где глубоко изучал, ты же, да, шлифовал бы это слово. Ты же шлифовщик у нас. Ну, отшлифовал бы это свое слово. Потеряй 2-3 года, пускай выделят тебе донаты. Я знаю, главное, чтобы не интересуйтесь. О, Вахрушти нормальный человек, Луамару. Красавчик Вахрушти, да? Особенно красавчик, когда он описывал ваших женщин. Да? Луамару, расскажи, что говорил Вахрушти про женщин, замужних женщин. Красавчик Вахрушти что говорил про женщин ваших? Эхь ца хета хьуна. Хьуна эхь да дац, хьан эздел яц, хьан пездел яц, хьан цхьа хӀума яц. Такое он сказал про ваших женщин, и ты все равно говоришь: «Вахрушти красавчик». Цхьа шеко яц. Если тебе он красавчик, пускай тогда знают об этом. Пускай все знают. Я это не буду говорить, но то, что ты говоришь, пардон moi за твои, извини, за твои слова отвечать тебе самому. Вот. Башлам, почему они говорят, что нохчи называли только ингуши, что... Да это фигня. Эту балабольскую сказку мы оставим. Зайдите, Берже, посмотрите, Гюльденштедт, остальные тоже многие, как называют себя чеченцы, тот же Яковлев, многие говорят, сами себя они называют нахчи. Сами себя они называют нахчи. И все. Вот и все. И все. Все, все, все. Да, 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 да. Пхьар мотт буьйцуш со вац, ас цхьаъ сайгара ца догӀу ца даьлла. Это я говорю тем людям, которые пытаются что-то сказать. Вот. Я же не говорю, не указываю, что он сказал. Не указываю вам, правильно ведь? Но я считаю, что было бы правильно и верно заниматься своей историей. Я ни одно слово не искал и не ищу, где бы что-то. Да, и мне 100 с лишним человек скинули, что якобы какой-то чеченец там в Турции заставил сказать, что ингуш является и так далее, является нохчи. Не этот Чекиндез, не тот Чекиндез. Вот столько для меня ничего не стоит. Я не знаю, кто его заставил сказать, я не знаю, кто он сказал. Если он считает себя таким настоящим хуц, не надо было ему и тому, кто поехал туда, и тому, кто поехал туда, и тому, кто этот разговор вёл, обоим стыдно должно быть. Ему не нужно было говорить плохие, хорошие, тот, который поехал туда. А этому меня заставили, хотели меня обмануть. Я сказал: «Ой, ты какой герой». Оказывается, кто-то тебе сказал такое, а ты вот такой герой, что ты сказал: «Нет, мы отдельный народ». Дела дина доккхун. И ваханчуьнга бах ас. И ваханчу не надо. Валлахи, биллахи, таллахи, 99% нохчи не хотят никого насильно заставить, чтобы кто-то изменил своё название и так далее и тому подобное. Пускай каждый занимается своим. Пускай каждый будет своей занимается историей. ГӀалгӀа занимается гӀалгӀа историей, нохчи занимается нохчи историей. Тхан махкахь ас бах шуьга лично. Валлахи, биллахи, таллахи. Нохчи къоман болуш, тайпана гӀалгӀа болуш вежарий бу. Что там находится, мухаджиры, что они заставили, кому-то поехали, приехали, что сказали. Я никогда в жизни этого не сделал. Я в прямом эфире Шемар мухаджиров спросил, как вас называют? Мне ответили, вы через год-два нашли этого парня, бедолагу, через родственников надавили, сказали, а он потом уже начал говорить о каком-то отдельно вайнахстве, отдельно это. Вот что вы сделали. И дара шу дерг. Благо, в Иордании вы не можете заставить нохчи, потому что там 99% Иордании проживают, урдо махкахь проживают нохчи. В Панкисе вы не смогли, потому что там 99%, да, 99% кистинцы это нохчи. Исконно чисто нохчи. А в Аухе у вас пока получается. Я не знаю, что с ауховцами происходит. Там есть некоторые не определившиеся до сих пор. Их оскорбили, назвали пришлыми через доклад, через всё, что угодно. Но они всё равно говорят: «Не, не, не, это не так. Это не так. На самом деле мы же такие». Пожалуйста. Не все, конечно. Многие, ну, процентов 95 ауховцы знают, что они исконно чисто нохчи. Вне всякого сомнения. Я никого не оскорбляю, никого не задеваю, но по карте 1833-го переписки Аух, чеченцы, нохчи. Там не сказано, что ауховцы или акинцы, ингуши же там не сказано. Были бы они ингушами, они бы сказали: «Мы ингуши». Точно так же там не написано ауховцы, там это акинцы, ауховцы это карабулаки, не сказано. Там написано ауховцы. Потому что вот так один народ сплетён. Сегодня некоторые балаболы, которые пытаются название народа нахчи связать с нахчи-махкой, вот этот лобби продвигают. Нет, ещё раз. Название нохчи-махкой, термин, появился в 19 веке. А народ нахчи существует как минимум с 7 по 14. Седьмой — это география 7 века, и нахч, нахчта, нахчи с 1310 года. Вы, конечно, можете не верить, там, можно верить, да, Бузуртанову, другим. И брат Заур задонатил, Заур, Аллах Дала сий дойла, Дала дукха вахавойла. Заур задонатил, АллахӀ Дала сий дойла, бух диснарг эзаршкахь совдаккхийла, везан Дела. Огромное спасибо братьям, которые не забывают донатить, помогать нашему каналу. Иншаллах, всё, что мы собираем, потихоньку мы будем покупать чёткие, мощные делать карты. Я вам буду по картам показывать, где каждый тейп нохчий проживает. Это более сильные карты у нас тоже есть, но по мере возможности печатать до 200 карт. Мы и сделаем их, и остальное диканиг хир ду шуна, иншаллах. Я вам обещаю, интересно ещё впереди. Башлам, не идёт ли речь про эфир от Асланбека, который недавно был в Турции в поисках истоков нашей истории в Урарту? Так он ездил наш несколько... Я не знаю, Изри, я не знаком, как вам сказать, со мной не разговаривал ни Асланбек, со мной не разговаривал Асланбек, я с ним только заочно знаком. Я не знаю, кто поехал, я не знаю, кто этот человек. Джейсус, Ажас, у меня исторический паблик. И исторически он называется через А. Это через А, исторический. Сегодня современным литературным языком он через О звучит. Поэтому, может быть, ты у меня спросишь, почему я так называю? Нохчи, нахчи — это всё одно и то же. Чичен и чечен — это одно и то же. Некоторые же пишут чиченцы через И. Некоторые пишут чеченцы через Е. Это одно и то же. И, как всегда, брат Асланбек задонатил. Вот, огромное спасибо. АллахӀ Дала сагӀа дойла, Асланбек, яйтина йолу донат Дала дукха вахойла. Через PayPal яйтина йолу ши донат соьга пока во время эфира ялур яц. А если хотите, мы сейчас эту часть загрузим. Я перезагружу, мне нужно, потому что я прошу прощения, перезагрузить придётся. Телефон уже накрывается, у меня закончилось почти 90% зарядка, да, я леса. Не держит он у меня, к сожалению, уже срок, как говорится, 3 года моей, этому телефону уже 3, кажется, нет. Да, четвёртый год пошёл уже, третий, четвёртый год, он уже не выдерживает зарядки, батарея держать целая, я уже и менял её, но, к сожалению, он не держит батарею. Поэтому прошу меня, как говорится. О, давно не было Юсупа, и Юсуп тоже задонатил, брат Юсуп, АллахӀ Дала сий дойла, бух диснарг эзаршкахь совдаккхийла. Насчёт ауховцев мы должны знать. Есть понимание. Многие задают. Заур Пачев. Хьакхаьчна, Заур, кхаьчна. Вы должны понимать. Есть понятие, как вайнах за пределами. Если я буду с ингушом где-то в Москве идти, это, если кто-то спросит, мы можем сказать, мы вайнахи, мы один народ. Но если мне мой брат тӀиро, мой брат дишни, мой брат Ӏовхо скажет, хьо вайнех ву, я скажу, вац, со хьо волу нохчи ву, эр ду ас. Вот что я скажу. От того, что какой-то Вася или Петя хочет нас назвать новым народом, там, допустим, меня это никак не интересует. Ещё раз, кто бы ни поехал туда, с кем бы ни говорил бы этот человек, мне это не интересно. Я такие вещи не поддерживаю. Валлахи, биллахи, таллахи, я только за то, чтобы каждый нохчи был нохчи и оставался им всегда. Вот. И задонатил брат Ахмад, Ахмад, Дала сагӀа йойла хьан донат, Дала дукха вахойла, бух диснарг эзаршкахь совдаккхийла. Вот. Мы должны это понять. Пес яц, хӀара сан корта шуна ма хаъара, на 4 сантиметра боккха ма бай. Иза цхьанна кепара пес тӀехь ца лаьцна жима ю суна. Пес цундела къинтӀера довла сан нисъеш валар. Я кӀунзал къайлабоккхуш Ӏаш вара сан. Только вот поэтому, блин, я уже сбиваюсь, что хотел я спросить. Ещё раз. Мухаджиры общую картину не меняют по количеству населения. Вообще ничего не меняет. А то, что они меняют, которые люди, уехавшие, называли определённый период сперва нохчи, потом сейчас, когда начали выезжать к ним, ездить, ингуши, знаешь, поменяли, они сказали, что мы теперь только ингуши. Это мы знаем, об этом уже рассказывали много-много раз. Понимаете? Ни больше, ни меньше. Прежде чем кто-либо с чеченцами, ва алейкум салам, кто-либо с чеченцами начнёт оспаривать слово «вайнах», давайте сделаем так. Сделайте у себя хотя бы 50% того, что сделали нохчи, назвали ансамбль, телевидение, центральное, самое главное телевидение, интернет-провайдер, кафе, рестораны, магазины. У нас вот столько есть названий вайнах. Вы, ярые защитники, указывающие, что вы вайнахи, вы ни черта не сделали. У вас ничего нету вайнахского. И вы нам начинаете садиться на уши и утверждать: мы вайнахи, а вот нохчи-то. Сделайте хотя бы то, что мы сделали. Так вы говорите за вайнахство. А то, что этот термин с точки зрения науки был с 20 века только введён в обиход, так это не наша проблема. Это не мы сделали. Это сделал ваш Заурбек Мальсагов. Это сделал ваш любимый этот Яковлев. Кстати, тот же Яковлев сказал про кюкчельги, что это вы. Не в обиду. Но это не я сказал, это ваш любимый Яковлев. А этот Яковлев как раз-таки взял многие материалы у кого? У вашего Гарипекина. А Гарипекин что сказал? Гарипекин сказал, что, ну, ингуши — это чеченское племя тоже. Как и многие-многие другие, и Берже, и все остальные. Потом, конечно, мы разошлись. Я не буду говорить, что мы не были когда-то одним народом. Это неправда. Да, мы были, когда-то были одним народом. Вай хилла. Но потом мы понемножку разошлись. 28 лет Республика Ингушетия, 28-29 лет, она отдельный парламент, государство, там флаг, республика и всё тому подобное. Вот. Я не знаю, что они, арабские, дукха даш, валлахи, сан бала ма бац. Дика хуьлий гӀалгӀашна, суна хазахетар ду. Но я единственное прошу, не трогайте тӀирой, не трогайте дишни, не трогайте орстхой, не трогайте аьккхий, не трогайте нашу территорию. И ауховцев не трогайте, и кистинцев не трогайте. Всё. Я больше ничего не говорю. По крайней мере, то, что касается нас, не трогайте. То, что вас касается, это ваша личная проблема. Сан ала хӀума йиш яц. Ещё раз, мы утверждаем и говорим. В основном 50 на 50. И орстхой, а аьккхий 90% Нохчийчохь бу. Мохк а, аккхий мохк Нохчийчохь бу. То, что сегодня окинцы выучили плоскостной диалект, потеряли нашу родную речь, ингушскую бохуш, свой маразм, тупизм свой оставьте при себе. Окинцы никогда не говорили на ингушском языке. Они говорили на галанчожском диалекте, как и орстхой, как и остальные многие, кто проживает в Галанчожском районе. И не ваше собачье дело говорить, на каком они говорят и какой диалект они используют. Хватит врать людям и говорить, чеченцы до сих пор не знают, на каком основании сформировался плоскостной диалект. Все знают, все чеченцы знают, что плоскостной литературный диалект сформирован на горских чеченских диалектах, нохчи диалектах. А то, что есть какие-то слова международного в то время бывшего тюркского языка, от того, что чеченцы вели бизнес с соседями, взаимоотношения настраивали, и они знают какие-то слова кумыкские, у них взаимосвязи были хорошие с кумыками. Международный язык был тюркский. И повзаимствовали слова, да, повзаимствовали некоторые слова. Но вы тоже так же, вы говорите, нет, вы чётко, вам, мне интересно, когда говорится речь о тюркском языке, кумыкском тюркском языке, вы говорите, что мы переняли якобы потому, что мы смещались, ассимилировались с кумыками. Вот ваше понимание. А когда вам говорят, у вас же тоже с осетинами, не-не-не, У вас украли осетины. В вашем случае у вас украли осетины, а в нашем случае мы взяли у кумыков. Так, что ли? Да нет, вроде бы не так. Вот столько, вот столечко даже не сделали никаких трудов, которые сделал Халид Ашаев, Таштамир Эльдерханов, Вагапов, знание языкознания. Вы уже дошли до такого маразма, что говорите, мялхи говорят на ингушском языке. Сан дешичо никогда в жизни, мялхи бу, сан прямой дешичо, никогда в жизни шаьш цхьа дош, это диалект, говор. Но ингушский язык не знаю. У них нету этого. То, что вы говорите на орстхоевском диалекте, или галанчожский, иначе говоря, ну, тогда, извините, на этот язык больше претендует орстхой. Потому что даже в середине 19 века орстхой по количеству людей, даже по этим элементарным данным, а это еще не 17 век, орстхой столько же, сколько и галгай, и несерхой вместе взятых. Цхьорой там единственно 1200 человек. Кому они себя относят? Нохчийчохь болу цхьорой шаберш нохчий ба, хилла ба, и мы никогда от них не отказываемся. Ваьппи иштта ба, Ӏовхой махка Ӏаш болу ваьппи нохчий ба. Шеко яц, ов шаберш тха ба, халдехьарой тха ба, майстой тха ба, чӀаьнти тӀирой тха ба. Шу хӀун бала бу? Овш тха хилча, шу хӀун бала бу? Шун беза уьш, моьтту шуна, амма ца беза. Шун церан латта беза, шун церан мохк беза. Кхин хӀума ца беза шуна. Овш тха ба, тхуна оьшуш ба уьш. Оха цкъа дӀатесна бац уьш. Я кистой бац, я орстхой бац, я тӀирой бац, я Ӏовхой бац. Шу хӀумма деш бац. А шарой, шутой, чӀабарлой, Ӏовхой, и тонкхалахь берш, шу юкъ ца гӀоьртуш хӀунда ца дитий? ЧӀабарлой шу бу эли аша? Шарой шу бу эли аша? Шай боцуш берш, шабиг суьйлий хуьлуш бу, а шу берш нормально. Сан тайпа, сан вари дайшкара дуьйна дӀа никогда в жизни мулкъой, цӀесий вежарий бу бохуш дуьйцуш цхьа хӀума дара, но никогда в жизни, оказывается, сан тайпа Эхашбатой, оказывается, гӀалгӀай хилла. Ну, муха? Тхо балхьара оха, тхо бу эр дара, ну тхо бац. Тхо нохчий бу, хиг бу, хилла бу. Иштта ша мел ду тайпанаш ду. Тхайн мохк бу, лаьмнаш ду, юрташ ю. Тхуна юккъе ма гӀерта. Юха а тӀаккха бах, не на тех напоролись. Шайна лаахь гуьржаш юккъе гӀерта, шайна лаахь черкезий юккъе гӀерта, хӀирий юккъе, ну, нохчий Ӏадбита. И всё. Если нохчашна юкъахь гӀалгӀай хила лууш буй, шеко яц, дӀа а бахана, охьаховшачарна, шайна ма луъу хила йиш йолуш бу уьш. Юха тӀаккха бах, турко Хункар махкахь вогӀу ван цхьаммо цхьаъ дина аьлла, ас и нийса дац бах. Я это официально заявляю, я не согласен с этим человеком, который вёл такой разговор, если он вёл его таким. Ну, амма тӀаккха бах ас. Если и аманат долуш аьллехьа, и ши и нийса вац. Даже и аманат доцуш аьллехь, и ши нийса вац. Кхин цигахь баха а дийца, тӀаккха, Серноводская, Энхашка. Энхашка. Вот. Вай дийца хӀума дац цигахь. Валлахи, биллахи, таллахи. Делан цӀерашца дуй ма бу ас. Цхьана къоман новкъа долу хӀума бохуш ма вац. Я гӀалгӀаш ца бах ас, я гуьржиш ца бах ас, черсиш ца бах ас, гӀункиш ца бах, суьйлиш ца бах, цхьана ца бах. Вот. Я сан бах гӀуллакх дац. Если нохчаш юккъе ца гӀерти, вай хӀума бохуш дац. Нохчаш тӀе хьан сехьа бовлу тӀе гӀерти, къамелаш дой, тӀаккха оха жоп лур ду. Так, Башлам, давайте будем во благо народа Нохчи, Ингушетии работать, войш оскорбляться. Валлахи, цӀешка 63. Валлахи, биллахи, таллахи, ма вац со цхьа оскорблять. Именно я говорю только о тех, кто переходит границы. Ас юха тӀаккха бах, хоть 100 лет вы говорите, но мы никогда не откажемся. ТӀирой, мелхий, дишний, орстхой, аккхой, мы не откажемся от них. Никогда не откажемся. Ну, так отказаться дийриг ца хилча, аш имел, вы можете хоть миллиард лет об этом говорить, но не откажемся. Не, уже цигахь уже тхо декъар гӀуллакх хир дац. Мы как таковой уже хорошенько сформировались. Цхьа нохчи тайпа ца дисна, Нохчийчохь тӀом болуш, тӀом ца беш. Болчу хенахь. Я цӀахь бисна нах бац араболчу хенахь. А если ваши люди ведут эту пропаганду, начали везде, оцо цхьаммо аьллера, хьовсийша, какой подлый поступок совершили бохуш, и задонатил кто-то, Аллах да сайл, донат яйтина, сообщение дӀа ца хӀоьттина, просто донат яйтина алар бе. Цул хьалха Ахьмадс яйтинера, ихван Ахьмадина Дела реза хила. Вы, значит, панику подняли, раскидываете в Ютубе, сацӀерш юкъа лан, ша борш верг, ша хечал йолуш, ша борш валахь. Я маӀа саг, я кхалсаг ша ялахь, я анобе яцахь, хьан эфире хьа а волий, хьуна хӀун аьлла хета, ахь хӀун эр дара эцу хӀуманах аьлла, соьга хаттийша? Сан къинош хьа а ца оьшу, сан къинош хьаэцахь, дӀа а йогӀур ю шу, чӀен басахь дӀа а йогӀур ю шу. ТӀаккха сан и къинош эрна тӀе а ца луш, хьа а долий, шайн боршалла ялахь, диканиг олуш далахь, диканиг ала, вониг къастош лууш далахь, дийца лууш далахь, эфире хьа а дуьйлий, хьа дийцийша? Вот и всё. Серноводске тӀерлошкара тӀебахьийта. Эй, Серноводскера вежарий тӀерой бу. Вежарий, Дала сий дойла, Дала дукха дахдойла. ТӀерой, Делан къинхетамца шеко йоцуша, вай цкъа аьлла а доцуш, вайн тӀерой муьлш бу хууш ду. Эцарна ас са ца гатдо, ваша Ахьмадс ма-аллара, за них, баккхийнаш ас юха тӀаккха со Ӏаш волчохь воккха стаг ву, лет под 80 ду цуьнан. Башлам, скажи им, что я не чеченофоб. Джамлайл, Джамлайл задонатил. Джамлайл, о, донат яйтина. Башлам, скажи им, что я не чеченофоб. Хамхоев ву моьтту суна яйтинарг. Хамхоев. Суна хьаьттара хьо ву моьтту суна. Хамхоев Джамлайс яйтина, ша, Башлам, скажи им, что я не чеченофоб. Я всем передаю и говорю, Джамлай не является чеченофобом. Просто Джамлай время от времени не высказывается немножко поспешно и неправильно. Ну, это не самое лучшее характеризующее человека качество, конечно. Его достают, и он взрывается и начинает говорить там и про пословицу и так далее и тому подобное. Ну, как таковой, Джамлай, там, Башлам, походу, они и сами знают, что наши тейпы не захотят быть галгай. Они сделали хороший пиар за счет чеченцев, параллельно делая группы, которые объясняют миру, кто те, которые смеют оскорблять. А кто сказал, что нохчий ваш хир вац? Кавказ мир. Он, Джамлай, я надеюсь, ты меня слышишь. Объясни, напиши людям, как было вот этот случай, хотя бы объясни людям, почему ты сказал это так. Мунис Тальери. Объясни этим людям. Может быть, на самом деле люди поймут тебя. Что я хотел сказать? По Серноводску, по Ассиновке, по этой территории. Мы прекрасно знаем о возникшей проблеме, ситуации, которая была. Многие люди не знали, что была перестрелка, то, что с помощью ОМОНовцев пытались силовым методом, пытались каким-то образом вернуть, как говорится, этот, Серноводскую Ассиновку. Но оказалось, что у чеченцев вооружение намного сильнее, мощнее, и все закончилось так, как закончилось. И брат Тимур задонатил. Тимур, Аллах Дала са йойла, донат Дала дукха вахойла, боху диснарг Дала совдоккхийла. Эзаршка совдоккхийла. Башлам, ты не видел, с кем он стоял и фоткался? А, это, да. Вежарий, давайте сделаем так. По поводу Фотографии по поводу, с кем там Джамлай, это ещё 90-е годы, 93-й год, нохчий 95. Что касается Джамлая, фотографий, его общения, он с многими чиновниками встречается, общается. Я прошу вас не оскорблять, свои претензии высказывать здесь, Джамлай в эфире, на сегодня, на сейчас, по крайней мере. Со Соьлжа-ГӀалара ву, со Нохчийчуьра ву, нохчо ву, иншаллахӀ рахьман. До кончиков настолько нохчо ву, что самому даже страшно. Бусулба ву, так нохчо ву. Много фотографий у Джамлая с разными политическими деятелями. По-разному относятся. Да, конечно, Джамлай, у тебя фотография была с, я не хочу называть фамилию, с некоторыми людьми. Борз Юнайтед, я не знаю, обычно доходит. Я брал у него интервью для крупного издательства проекта. Умаханов был героем этого проекта. Я-то понял это, Джамлай. Ну, как тебе сказать, немножко другие люди не понимают это. Джамлай, чу вала, эфир чу вала. Ты можешь зайти в эфир, Джамлай? Давайте сделаем так, вежарий. Я боюсь, чтобы хорошо. Я сейчас, как раз пока Джамлай заходит, я выйду, перезагружу через минуту все, заходите обратно, потому что у меня телефон садится, вежарий, Дела дуьхьа, ас хӀуьттаренна специально ма ца боху, суна Дела дуьхьа, Дела дуьхьа, нур, телефон батарей тӀеяхна вай. Я боюсь, что сейчас этот эфир не сохранится. Чтобы его сохранить, мне нужно выйти, поставить его на зарядку, иштта дахьа, вай телефон уже тӀеяхна. Да, кстати, вайш Ахьмад вуй, нохчий Амал аьлла. Когда у него стримы, по возможности ему и остальным братьям, которые проводят эфиры, донатьте, помогайте. У брата Ахмада, нохчий Амал, у него тоже проблема с телефоном. И потихоньку, по ниточке, по миру, вай жим-жима собрать дина, иштта хотя бы по, цхьа жимас для эфиров и для работы телефонца вообще. ХӀо накъостал ца дахьа, возможность яц. Наши ребята еле-еле, как говорится, мы выживаем только благодаря вашим заказам по рекламам или по вашим, я знаю, скромным небольшим донатам. Цундела ас и зарядке йиллар ю телефон, юха хьан чу бол, вай кхидӀа эфир йийр яра. Ас и сохранить ца яхьа, просто-напросто пропадёт эфир, и поэтому я не знаю, вещают ли нас по этому YouTube каналу. Я не знаю, показывают ли нас или нет, но прошу не расходиться. Мы сейчас эфир перезагрузим и пообщаемся. Нет, у меня планшета нету, ваша. Я хотел взять, но пока до планшета, возможно, сейчас свой планшет хилит, ваша. Нету планшета. Я не ухожу, мне надо отключиться и поставить потом, отключиться тогда, эфир дӀаер ю сан. Он просто-напросто сейчас выключится, он предупреждает, зарядка ца лаьцна. Не нужно. Вот я целый день держал его на зарядке, ну, вы видите, буквально за какой-то час-полтора уже доели полностью. Не, я не могу, Милора, сейчас я перезагружу, и вы зайдёте, хорошо? А если перезагрузите, она, не теряйтесь. Так. Немножко подождём, пока соберутся остальные. И у нас сообщение через PayPal попросил брат, который задонатил. Вот. Хочу зачитать их, пока есть время. О, даже так. Я даже не знал, что можно так отправлять сообщения. Ассалам алейкум от всех чӀаьнтий одного из нохчий тайпов, аьлла, вот такой донат прислал брат Артур. Артур, Аллах Дала са йойла, донат хьакхаьчча. Это задонатил брат Артур от тайпа чӀаьнтий. Это через PayPal. Брат, второе, прислал, как говорится, брат, сколько могу, столько даю. Это для подписчиков от Борз Юнитед. Братьям донатим нашему брату, он для нас всех старается. Вот такой донат мы получили от Тамерлана. Тамерлан Заурбаев, он задонатил за брата Борз Юнитед. Вот такое сообщение от него. Дала са дойла Борз Юнитед. И анонимно задонатил, как всегда, анонимно: баркал за твой труд, ларамца. Вот так задонатил один брат анонимно. Вот три доната, которые дошли нам через PayPal. Сегодня три доната нам пришли через PayPal, и где-то приблизительно восемь, кажется, пришло через Сбербанк Онлайн. Вот. Иштта ситуаци ю. Ну, сейчас пока ещё не все собрались. Надеюсь, что все соберутся по мере возможности. Когда сейчас все соберутся, и вот мы обязательно продолжим. Так, что у нас ещё? Вопросы, вопросы через... Есть ли вопросы? Нету. Так, через электронную почту пришёл вопрос. Сейчас, подождите. Так, его давай, хаусевай. Так, расскажи немного. Ага. Так, и да, иншалла, вежарий, Дела реза хуьлда. По картам мы ещё будем работать обязательно, по мере возможности. Вот такие вот есть моменты. Вот такое вот небольшое сообщение прислали. Всё зачитать во время эфира мы не можем. Так, сегодня у нас я немножко поменьше закинул материала. Поэтому прошу не сильно обижаться. Но у нас понемножку собираются. И, наверное, Башлам пригласит же. И он сам сказал, что зайдёт. Ва алейкум салам. Он зайдёт, и мы обязательно. Братик Умар подтянулся тоже. Старая гвардия. Старая гвардия. Временную разницу. Ну, мы знаем, да, по временную разницу. Первое, этноним дзурдзуки появился раньше, до нашей эры. Ва алейкум ассалам, Ибрахим. Потом уже позже, где-то с 11-12 века, появилось название кисты, кистинцы. Вот такая вот разница. Название дзурдзуки идёт до нашей эры, нашей истории. После него идёт название кисты. И брат Ахмед задонатил, и сообщение. Джамлай Хамхоев. Задонатил Джамлай Хамхоев. Ой, задонатил брат Ахмед, как всегда. Ассаламу алейкум. Алейкум. Джамлай, надеюсь, связь чуть получше. Джамлай, давай я, цӀахь берш муха бу, могуш Ӏайша берш? Хьан могушалла муха ю, дийна вуй, могуш вуй? Нормально. Альхамдулилля. Джамлай, давай я тебе сразу поставлю ряд вопросов, чтобы ты сразу мог акцентировать. Вежарий, аша цхьа жимма собар дичахьана, я хочу, чтобы сразу было понятно, о чём речь. Джамлай, видать, не все были в том эфире, когда вкратце, я тебя не буду грузить, чтобы и твоё время не отнимать. Про этот ролик, который вот как тебя подвели к этому, то, что ты сказал, не сказал, вот это. И второе, мне многие написали, я думал, при встрече тебе скажу, но никак не доходила у меня возможность. Я видел много фотографий твоих и с Рамзаном Кадыровым видел, и с Русланом Аушевым видел. Если у тебя есть какой-то проект или чем-то там дополнительно ты занимаешься, объясни нашим братьям ауховцам по этой фамилии. Я прошу, фамилии можешь не называть. Почему? Потому что в любом случае тахана депутат ву Государственной Думы чекхваьлла иза. Я боюсь, чтобы кхин цхьанна новкъарло ца яйтийта, нах цхьацца хӀумаш язйича, царна зе ца хилийта. Просто многие люди и так после тех событий, которые происходят у нас в Ауховском районе, немножко недопонимают по этой ситуации. Были два случая, ты помнишь, да, по Сунженскому району, когда ездили отмечать праздник. А потом второе, это когда поехали к ним в горы и там начали: кто против нас, тот не за нас, тот Адидас, тот Фантомас, бохуш, цхьа хӀумаш дара цара лелийна. И вот теперь случай вот с этим проектом, что оно не связано, в каком году эта фотография вообще была сделана. Вот по этим моментам просто-напросто я всем своим подписчикам, конечно же, хочу ещё раз, я не адвокат Хамхоева Джамлая, но с Джамлаем я знаком, у нас есть очень хорошие общие знакомые, с которыми мы, в принципе, общаемся. И, честно сказать, Джамлай мне немножко, я бы сказал даже так, для меня Джамлай не является националистом или чеченофобом. По мне, если вот без обид, для меня Джамлай — это некий проект, который занимается своим делом, ему без разницы. То есть у него нету вот такого, чтобы прямо болеть там за одного или за других. Почему? Потому что по вопросам по земле Джамлай ответил чётко и ясно, как он видит по документам. По книге Аллы Дудаевой «Миллион первый» он точно так же подтвердил, сказал, что на этой книге это есть, и что мы говорили о том, что про беженцев и остальное в начале 90-х годов. Да, по каким-то вопросам мы с Джамлаем расходимся, по ситуации, допустим, некоторых вопросов, но тут ничего плохого нету. Мы и с Ахмадом Барахо, и Ваха Цхьоро, и Руслан Евло, с ними тоже есть некоторые моменты, которые расходятся. Не всё сказано. Поэтому я хочу, чтобы вы ещё раз, я сейчас комментарий отключу, тот, кто хочет донатить, чуть позже может это сделать. Я отключу комментарий, чтобы не было лишних вопросов, имеется в виду лишних, как раз как Джамлай закончит, я уже включу. Ещё раз повторюсь, никаким чеченофобом или дагофобом или ингушефобом Джамлай не является, по моему мнению, по крайней мере. Это вот моё, как бы, мнение. А так человек, ну, как вам сказать, каждый человек ведёт свои проекты. Можно ли назвать, допустим, блогера, как его же звали, известный сейчас, самый лучший в России считается этот, этот, на Ютубе он ведёт со всеми политическими, музыкальными деятелями. Дудь. Дудь, как его? Дудь, Дудь. Дудь. Правильно. Является ли Дудь сегодня нацистом или и так далее? Нет, у него есть свои интересы, он встречается с людьми, которые ему интересны, задает вопросы, хорошие или плохие. Вот, поэтому вот есть некий формат, вот примерно вот в таком формате я не буду как бы пиар делать никому, речь не об этом. Просто объясни вот эти пара моментов, как они были, потому что, честно сказать, Зумлай, ответной реакции многие меня попросили, еще в то время спрашивали, все, как так получается, вайн самый чӀогӀа дуьхьал болх беш верг, и мохк хьа ца болуш верг и ву, а Джамлай вайнех волуш а вогӀу, цуьнца царна сурташ дохуш, аьлла, иштта хаттарш нисделира, Джамлай. Бехк ма билла дукха дийцарна. Расскажи вкратце про эту грёбаную пословицу, которую ты высказался, и по этой фотографии, как, что, к чему. Меня слышно? Да, да, слышно. Короче, у меня вышла книга, самая такая, насколько я понял, скандальная. Я, кстати, я скоро в Грозный приезжаю, в воскресенье приезжаю. Если будет время, я готов с тобой встретиться и передать тебе эту книгу. Или в понедельник на бои приезжаю, в Колизей меня пригласили. До боев могу подарить книгу. Дело в том, что после того, как я сделал анонс книги, на меня в Ютубе, в Инстаграме, на информационную войну против. Ну, тролли, условно говоря, и журналисты. Вот. И после всего этого, то, что я прочитал, то, что я увидел, я высказался. Ну, поспешил. Да, я не буду говорить, что голове, ну, да, вот, я поспешил. Потом это через минут 30 я сразу удалил этот ролик. Вот. То есть, ну, по поводу этого ролика, который там я говорю, что грузины там братья, там, я не сторонник этого, я говорю сразу. Почему? Потому что у меня очень много в Грозном друзей есть, в Нохчи есть, и в Курчалое есть, и в Шали есть, и еще некоторые, всё, в самом Грозном есть. Ну почему ты взял именно самую вот эту нацистскую, я не знаю, самую тупую вот эту, вот, которая... То, что против меня сказали, я просто не знаю, так получилось. Понятно. Я его сразу удалил. 20 минут позже я удалил сразу. Потом на следующий день, в пятницу, я стал знаменитым. Знаменитым стать в интернете очень быстро можно, по мере возможности, конечно. Да. Ладно, понятно. По поводу фотографий, которые я выставил. 2000, вот с Умахановым. Я вещи своими именами называю, я не скрываюсь. По поводу Умаханова. В 2017 году у меня в Дагестане был проект «Деловая элита Дагестана». В рамках этого проекта я брал интервью, ну, со всеми такими политическими тяжеловесами Республики Дагестан. Но я не знал, какую он роль играет, ну, с Ауховским районом. Всё, вчера, позавчера мне объяснили, в чём проблема, и потом я понял, и с этим человеком я, ну, номер удалил, говорю сразу. Иштта хӀумаш ду. А, всё. Если я правильно понял, то ты с ним сделал интервью как силовым непосредственно политиком по силовому блоку через МВД или вот в этой отрасли, правильно? Нет. А, политическим тяжеловесом. Нет, он был политическим тяжеловесом. Именно в тот момент, когда я у него брал интервью, он был министром транспорта, если я не ошибаюсь, там был. Я взял у него интервью, беседа закончилась. Ну, Джамлай, вопрос. Джамлай, вопрос у меня. Вы вообще говорили или он говорил ли по этой проблематике, по Ауховскому, Новолакскому району? Вообще была бы ли у вас речь вообще по этому вопросу? Нет, такого не было. Да. Такого не было. А, всё. Ясно. И, Джамлай, что у тебя там с загрузкой? А, всё, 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 давай, продолжай. Вот я взял интервью, проект закончился, я его завершил, всё, больше я не касался. Когда я график поставил, мне просто весточку прислали и сказали, что, ну, он не очень хорошую роль играет там с этой темой. Ясно. Всё понятно. Так, я думаю, что я сейчас комментарии включу в любом случае. Ещё, Джамлай, а почему ты считаешь, что однозначно является чеченофобом? Почему, с чего ты взял, что вот Также мы, такие чеченцы не могут быть вамры. И что, Жамой, хьан сеть ю хьан, что-то у тебя останавливается видео. Что-то у тебя видео как-то, и понятно, выскочил. Загружается. Кавказ Мир, он сказал, что он негативно относится к этой пословице, он сказал. Негативно относится к этой пословице, он сразу это сказал. Я не придерживаюсь этой пословицы, элира цо. Он сказал. Я не являюсь, ещё раз, я не являюсь адвокатом ни Джамлая, но я хочу, чтобы более, что-то у него с интернетом, да. Ай, салам алейкум. Ва алейкум салам, собар делаша, и ца ша Джамлай чу гӀору. Арвели, арвели, ца вели, интернет дуьцин ца жималца глючит еш. Он загружается вечно. Ассаламу алейкум. Всё, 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 чу ваьлла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Жамалай, хаза хьуна. Да, да, ва алейкум ассалам. Хаттар дара ас, Жамалай. Дела, Гуьржийчух мостагӀа хир вац, Нохчийчух ваша хир вац бохуш, цхьа пословица, цхьа иштта аьллера, вуьшта аьллера аьлла, цхьа иштта атта чекхдели, хьоьга хаттар дара сан по поводу этой пословицы. И шу хьенан чӀогӀа интересно ду-кх суна, нохчо ву со, шу иза гӀалгӀай махкахь хьенан ю ма аьллий ахь иза, факт ю иза. Ты же откуда-то взял, да, эрна олуш ма ца хилий вай баккхийчу наха. Гуьржий мостагӀа хир вац, кхидӀа ас дуьйцур дац, хаьар ду шуна шайна. Ала ма аьллий ахь иза. Ну да, ты говоришь, дӀаяьккхира ас, туда-сюда дуьйцуш ву. Хьажал дукха вахарг, Жамалай. А аьллачун эффект яц, иза разнестись дина по интернету. Кхетий, аьлларг ала ма аьллий, хьо серьёзный стаг ма вуй, политик лелош, къий лелош, лелош стаг ма вуй хьо, известный. Можно сказать, лидер, в этом плане, лидер общественного мнения ма вуй хьо. В этом плане, Джамлай, собар дела цхьа черту. В этом плане, Джамлай, за твоими словами, за моими словами. ДӀахатти там, башла ма хала дац, дац. Со ара волу, просто Жамалай, цо волу интерес дара суна. Жамалай, иза ахьа ала ван аьлла ду иза, а дӀаяьккхинехь, ца яьккхинехь, хьо дика кхеташ ву аса боху. Кхетий? Со простой нохчо ву, со нохчий тӀе ву, простой тӀе ву со. Иза хала аьлла суна. Как оскорбление, чеченец, как моя нохчий, Мозамбик. Как нохчий вуй, нохчийчун санна. Сабар де, аравелла моьтту суна. Загрузки с интернетом у него немножко проблема. Сайн чӀогӀа дагах хетта хатта лаьа шу кхета цуьнга. ТӀаккха Жамалай, хезаш вуй хьуна со? Со хезий хьуна, Жамалай? Чуть-чуть, да, слышно. Иза хьала охьа ю аьлла йолу и пословица яц, иза дона, эца Ингушетехь определённый тайпане ю иза, я шу массерий баккхийчу нехан хилла ю иза, Нохчийчух ваша хир вац бохуш, аша дуьйцуш долу хӀума ду иза. И хаа лаьаш вара со. Кхетий хьо, Жамалай? Эцунах лаций алахь тхуна хӀинца, ахь дисина ду, Умахаев суна вообще бир-бар ву, кхетий хьо. Важа суна бир-бар ву, со вообще цаьрца бала бац. Суна дагах кхеттарг хӀун ду, хӀинццалц жимчохь дуьйна вай цхьа къам ду, цхьа вежарий ду бохуш хьалакхиа ву со. Шу багара тӀаьхьарчу хенахь и хӀумаш хаза волавелла аса. Гуьржий мостагӀа хир вац, нохчий ваша хир вац бохуш. Эрна дийцина ма дац тхан дайша бохуш. Иза муьлхачу дайша дийцина ду, и определённый тайпана дара шу иза, я массерий дара шу иза, массово. Эцунах лаций алахь, Жамалай, хала дацахь. Связь яц ма суна. Связь царин, у него небольшие проблемы. И в прошлый раз дариз. А, о, хеш, Джамлай, хьан вистхила, вистхила. Я сейчас не знаю ответ на этот вопрос. Ты, наверное, скажешь, сколько тип. Вот я не знаю ответ на этот вопрос. И с интернетом у него проблемы совсем. Меня слышно? Да, да, тебя слышно, слышно. Я говорю, если я сейчас скажу, я не знаю ответ на этот вопрос с этим человеком. Поэтому я не знаю ответ на этот вопрос. То есть, кто первый использовал вот эту пословицу, Главное, нам нравится эта пословица. Боя, Главное, и ду, иштта определённый момент хьайна юххе мох ма баьллинехь дуьхьал тухур ду оха шуна и пословица. Вуьшта, но без разницы, откуда появилась, баха, Джамалай. Я уже выше сказал причину того, почему я это сказал. Повторять, я думаю, Не, хьажа, Джамалай, сабар, ты объяснил, да, почему ты сказал это, тебя довели, подвели, там, ты рассказал. Суна интересно и дац. Ладно, там у тебя были какие-то Он имеет в виду, откуда, сабар, корень, корень откуда. Башла, халдаца. Со мотт бийсо шу. Хаза, Джамалай. Хьо дукха вахарг, хьала ваха муха аьлла, аьлла-кх ахь иза. И аьлларг бай иза, и мичара ду те ахь иза? Мичара ду охуш ду иза? Цхьа орам хила ца беза цуьнан? Нохчашна, дукха нохчашна дагах кхетта ду иза, масала, хӀинца, в любом случае это стоит того, чтобы ты эту тему в деталях разъяснил. Какой тейп, у какого тейпа эта пословица была, кхетий, в каком году там расследование этой пословицы, чӀогӀа интересно ду суна, например. ХӀокху чохь дукха нохчашна иштта интересно ду, Аллахь хета суна иза. Мегар со дӀа ара волу, со волуш тинут ца йо моьтту суна цунна. Ца йо. Суна бакъдерг дийцича, ас сразу дӀаэр ду, аравелира Артан черту. Ну ладно. Это я щас как-то попытаюсь, Джамалай. Чертога жоп лур ду. Суна, честно сказать, чертос аьлларг, всё абсолютно, у меня своё мнение по этой пословице. Мне, ну, короче, и Джамалай тоже вышел. Аса мер ду, черто, ас хьоьга бахмани. Я не вместо него отвечаю, а за себя говорю. Ты говоришь, а дукха болчаьрга новкъа деана бах, ай, суна новкъа ца деана. Суна хазахета. Суна хазахета, и аьлла хазахета суна. ХӀунда хета хаьий хьуна? Потому что теперь я знаю, какое у людей мнение. Суна хала ца хета. Хьуна хала хета хир ду, но суна хала ца хета. Абсолютно хала ца хета. Я рад, что я знаю такое мнение. Это моё личное мнение. Соьга хаьттича иштта ду. Я Джамалайна хазийта бах, аса массарна хазийта бах. Я понял ответ Джамалая. Джамалай говорит: «Я не знаю, откуда корень. Я не знаю, кто это первый сказал. Но я говорю, кто бы это ни сказал, я кайфую от того, что вы это сказали. И мне наплевать, что это сказали. Я рад». Почему? Если бы я кому-либо рассказывал об этом у себя в эфире, что так говорили, люди бы не поверили. А теперь люди прекрасно знают, что об этом говорили. Неважно, что это озвучил Джамлей, неважно, что это озвучил Башлам. Значит, говорили всё-таки. Есть такое мнение. Если есть мнение, вот это должно быть понимать. Люди должны понимать. Почему? Потому что в любом случае, вай дӀаолуш дерг, схьаолуш дерг, если этому есть подтверждение, мы должны. Ещё раз, я говорю не за Джамлея, я говорю за себя. Я считаю, то, что сказали, и то, что единственное, есть одна проблема. К Джамлею есть одна проблема, Джамлей. И на будущее. У меня к тебе одна просьба. Джамлей, ты, я, вся наша деятельность, она на сегодняшний день под большой, такая есть большая научная лупа, видел, которую обычно используют географы, используют биологи. Под этим термином мы находимся, под этим взглядом. Поэтому нужно чётко понимать, вай дӀаолуш долу хӀума мы должны взвешивать, чтобы завтра, послезавтра от этого не было никаких проблем. Секунду того, что мы с тобой можем сказать, его фиксируют. Я знаю это и по себе знаю. И перефразируют. Ларвал вес, потому что если ты являешься ломом, лидером общественного мнения, являешься блогером, ты должен знать, что ты будешь под этой большой лупой, и тебя будут рассматривать, тебя будут слушать. Это такова жизнь и такова работа всех блогеров. Поэтому ларвал вес, на эмоции не поддаваться, А то, что ты сказал, я у себя в эфире зачитал. Если ты что-то хочешь сказать, хьан ала лууш верг валахь, хьан вистхила, у нас ещё запросы идут параллельно, они тебе вопросы зададут. Смотри, тут вот я ответил на вопрос, который ты задал. Включай комментарий, честно, я всё читаю. Тут называют меня лицемером 80-го уровня, там, чеченофоб и так далее и тому подобное. Друзья, ну, хорошо, когда я это высказал, я всем объяснил, и нохчи меня поняли. Почему я сейчас, допустим, каждому вот этому, ну, людям, которые меня сейчас тут троллят, каждому должен объяснять, что я не чеченофоб, у меня есть друзья нохчи. Я просто интересно. Нет, ты не должен объяснять всем. Ты должен высказать своё мнение. Я же высказал мнение. Если я был сторонником этой пословицы, которую я когда-то сказал, я причину даже озвучил, то получается, я не должен ни в Грозный ездить, ни с чеченцами общаться, ну и так далее, тому подобное. Мероприятия есть, правильно же, если логически подумать, если пословица. Логически, да. Почему у нас филиал Лубянки? Вопрос им адресую, если они тебе ответят, тоже мне ответь, пожалуйста, по проблемам с интернетом. Иштта хӀумаш ду, башла. Если я был бы не ездил ни в Грозный, не общался с своими друзьями, которые в гости приезжают, правильно? Да, согласен. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. ХӀама дийцийша дай, могий шуна? ХӀама дац. Могуш да. Яра вай хьаша, гӀалгӀа волун дела, из-за уважения хаза иштта. Бохуш дара ас, хьажа сан ваша, цӀе мишта яра? Вицвинарг сан, цӀе мишта яра? Джамла ю хьуна цуьнан, ва алейкум салам. Джамла. Джамалия. Хьоьга хатта дара оза, кху хьалхашка хиннар вуй, цо хатта дара хьоьга. Иза пословица, иза мичара хьаеана, иза малагӀчу тайпан нахо аьннад хьалхашка. Вообще происхождение этой пословицы, нохчашна ваша хир вац яхар, иза, ну, тӀаккха забар яц иза. Цунах и дара хьоьга хатта дара. ТӀаккха из-за интернета ты не расслышал. Я жил в Ингушетии. Это было такое время, когда особо не сдерживались, особо, как бы, шен лог хьаволуш хайркъ. Я лично не слышал никогда. Хотя это такое время было, шен лог хьаволуш хӀума дара иза, но никогда дов даьлла сан цига кхин а хилла, доттагӀий а хилла сан цига, по-разному было, но никогда я не слышал, чтобы гӀалгӀаша в то время, я там 7 лет прожил, чтобы тхан иштта пословица ю аьнна. Я тхан баккхийчара иштта аьнна дара. Единственное, цхьа вара Аслан Хамчиев, дика парень ву иза, я с ним на связи, цо элира, гом бу суна нохчий аьлла. А хӀан бу хьуна уьш гом, а фу даьд цара, элира ас. Хац суна-м, папан бу уьш гом, элира. Хатталахь папайга, фу даьд цига же. Цхьа хан-зама дӀаели, гичи, хатта дара хьуна ас папайга, элира цо. Фу элира цо аьлча, хам хац шена, йохура цо, шен папан бара уьш гом аьлла. Типа того, иштта вот момент хилла, и даже он даже не говорил, что у вас была такая пословица. Мне кажется, что это недавно, за последние пару лет придуманная пословица. Вот взяли, с потолка взяли и придумали. Я не верю в то, что ваши предки, ваши старшие так говорили. Потому что ни в 2000 году, ни в 99-м, ни в 2005 году, ни в ссорах, ни в разборках, никогда, нигде, чтобы гӀалгӀаш, из хилла, из аьлла хир дара. Если бы была бы раньше такая пословица, они бы мне сказали, ни мне, никому. Я думаю, мне кажется, что за последние несколько лет взяли с потолка, как я, конечно, я повторяю сейчас, взяли и решили так, чтобы чисто насолить. Идёт война с двух сторон каких-то людей, да, перепалка какая-то, оскорбление и так далее. И в потоке вот всех этих оскорблений, вот, наверное, решили, что есть, была у вас какая-то такая пословица, давай тем самым, короче, как-то заденем. Я не верю, что была такая пословица. Просто своё мнение высказал и всё. Я уже ещё раз. Ой, если мы вот так будем принимать это всё, было у нас так, да, наши, я сегодня что-то придумаю, скажу, да, у наши предки про ингушей говорили то-то, то-то. Завтра другой подхватит, третий, потом третий подхватит. И уже всё, следующее поколение, они будут говорить, что наши предки так говорили. Так уже заведётся. Я думаю, что на ровном месте вот всякое. Вячеслав, можно я отвечу? Можно я отвечу на этот вопрос? Да. Аз жоп дала мегадарий? Мегаш ду. Мегаш ду. Мер хьан цу тема чу ван ду. Хьан цу вашо яхаш беса пословица, иштта къаьнара аьзначу хьайогӀуш хан хиларе, цхьана запечатлеть ца деш хуьгу. Цу дохча, бах ма била аса, цу дохча яха, цу дохча аьндар аса, цу дохча аьндар аса. Баьд, кӀезиг баьд йиттич, хьа бат гот сон ас. Хьан свет авиа, дик дахьар хьан, хьалгӀат зарядка васо. А, дик ду. Ахмад, Ахмад, Ахмад васо. Ахмад, Ахмад. А, Бархов, а. Яра физа, хьанца нийса алара, цхьана запечатлён, цхьана зафиксировано хила дезаш дара. Тахана, Башлам, ты же претендуешь на научность какую-то, историк, там, кхыдо хӀама аз хьадоаладича, ты же не примешь этого. Нет, если этого нету нигде, конечно, не приму. Да, требуем факт. И если вот из этого исходить, то тут есть очень такой примечательный момент, у Далгата записанный. И Далгат говорит, что с чеченцами у ингушей проблем не было. Единственное, во время имамата Шамиля... Собар дела, Ахмад, собар дела. Виъ бе ца вала шун одновременно эфир чу. Запрос пока моя чу ца ар. ДӀаккха, аш бехк ца буьлли, ас кхеча метте дӀалугу, ас кӀен Ӏадика йолуш шун дӀаккха. Хаза ду, да, эхь боху. Салам. Вот он говорит, с чеченцами, ва алейкум ассалам, с чеченцами проблем не было, йоах цо, у ингушей. Только во время имамата Шамиля, и то из-за того, что ингуши больше были в христианстве, ну, религия фактора. То есть в основном он говорит, проблемы там, Далгат пишет, что проблемы были, там, масала, у галгаев были проблемы с аьхкой, с орстхой там, ну, близлежащим, так обычно бывает в родоплеменном обществе, вот такие факторы. А ввиду отдалённости, вот чеченцы там на равнине, он говорит, с ними они не соприкасались, даже историю ихнюю как бы этого не знают. То есть оттуда это идти не может. Бляха. Единственное, хӀанз укхо яхаш бес, где-то кто-то, может, что-то такое там, кто-то сказал, кто-то придумал, вот так эти, как мифы рождаются. Мифы, они бывают ведь, стихийный миф, который вот он здесь сейчас зарождается и быстро подхватывается ввиду того, что потребность в этом, тем более и интернет, и хӀумаш долуш. Так что это где-то издревле идёт, этого нигде не зафиксировано, яхаш. Ты бы, наверное, сегодня от того, ты же говоришь, я рад этому. Ты, наверное, был бы ещё более рад найти это где-то зафиксировано. Так ведь пошло? Нет, найти зафиксировано нет. Я рад, я говорю и ещё раз повторяюсь, я рад, почему? Лучше сейчас это услышать и этот вопрос решить, чем сидеть где-то в кулуарах, в кафешках, пить чаёк гонять и говорить, что так говорили. Нет. Тут я согласен. Лучше услышать и этот вопрос решить сейчас. А иначе мы никогда не придём к единству. Вот эти разговоры, вот эти разговоры. ХӀинца кху язйина ма ву, кист шишен зурзук вал язйина. Это сказал Идрис Абадиев, и рядом с ним сидели два свидетеля, и никто из них не отрицал, аьлла язйина хьоьга, вистхуьлуш хенахь. А у нас это не принято, где-то есть, нигде, во многих, Нет, примерно. В документах, то, что в документах, в фольклоре, нет, этого нету, я знаю. Приведу другой. Нет, я тебе приведу другой пример. Ты должен понимать, что есть культура общения, и в этой культуре общения не принято кого-то перебивать, тем более на камеру. Это уважение к нему. Я приведу простой пример. У меня на канале этот, я нарезал этот ролик, Бимбулат Багатов с другими там сидит и обсуждают Аушева, там, Хабарыш, Хабарыш, они обсуждают. И там они говорят такое, что вот все три правителя, Евкуров, Зязиков, Аушев, они такие плохие, и Богатырев молчаливо соглашается с этим. Через какое-то время уже Богатырев говорит, из всех этих троих единственный Зязиков хороший, понимаешь, которые там сидят, никто тоже не возражает, молчаливо соглашается. А это не означает, что это их мнение, потому что буквально 5 минут до этого они высказали свое мнение. И это из-за культуры общения. А, то есть ты имеешь в виду, что это этикет общения, не перебивать старшего или... Не то, что старшего, да, возражать там. То есть это он высказывает свое мнение, они сидят, они, может, соглашались, они, может, так же считали. Тут я не буду их оправдывать, я говорю, что это не фактор, это не показатель, это ещё. Мы не дошли до такой... Рамзан. А, салам алейкум. Цхьа хала гӀерташ вара, ва алейкум салам. Оццул, да, конкретно вопрос задать, самой, оцу Ахьмада кхочуш жоп делли цу де, оцу хӀуманна кхетам, цхьана яздина билгалъяц. Я не могу ответить, и эзи вожи бохуш под разным соусом, иза отлаживать деш. Юха, и тахана не имеет значения, не имеет значения, муха ду, цхьа метр холос куйтила, Ӏахайна камера Ӏашка саго, вежарий нохчий, нохчий вежарий хила бац боху. Для нас это очень большое имеет значение. Ну, тахана оцу Ахьмада сан кхочуш, он ответил, да, цхьана яздина гиний шуна, ца гина. Да, иштта хьан аьлча, чекхдаьлла ма дуй, дац аьлла. Я не могу ответить, бац, цхьаммо. А зато он в эфире может это говорить, да, озвучивать от себя. А сейчас он не может на это ответить. Ну, Рамзан, цо объяснить ма даьдий, это другой фактор. Цо хӀинца объяснить, ахь сан цхьаьна дац, и дин дац. Не могу ответить, боху. Цу цхьа хӀуманна уйла хуьлу, масала, хӀинца вопрос этташ хан ду, цхьа хьаьлча. Примерно. И вопрос иштта суга кхетта, кхетта, иштта хьаьлча. Аз, масала, Рамзан, шара уйла, цхьана гуттар а, хоть намёком что-то такое, гуттар а яхаш, и моменташ хинна, и масала. Тахана иза кхечу къомо цхьа аьлча, примерно, именно гӀалгӀачо аьлча чӀогӀа Ӏотталой, кхета, нохчичо аьлла гӀалгӀачунна Ӏотталой. Вай тӀаккха иза ма дуй, там цхьана бурят вай аьллар бехийтар ма дацаре. Да, вай. Кхета. Ну, это есть показатель, вай некъе вошал дӀаден, да? ТӀаккха и ду-кх. И далийта лууш дац, лично со мац и вошал дӀадалийта лууш. Ну, оттараш санна, оттараш санна. По вашей логике, если я говорю, что я рад, что это услышал, то есть, получается, я против нашего братства, так что ли? Нет. Нет. Вот вы красавчики. Опять, и эта сторона молодцы, и те сторона молодцы. Вы все хорошие, один я плохой. Не, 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 не. Нет, молодцы. Хорошо, хорошо. Ну, конкретно не говорит никто ничего. И сейчас, говорю, даже Ахмад вроде бы правильные вещи говорит, и тут же он с одной стороны пытается оправдать этого Абадиева, как бы. Нет, я сабр, сабр, он не Абадиева оправдывает, он говорит вообще, этикет. Я говорю, что это мнение, это его мнение, и те, которые рядом с ним сидят, это тоже может быть их мнение. Я не хочу их оправдать и говорить, что они так не считают. Нет, ты сегодня можешь посмотреть, они, может, тоже, можно к тебе точно так далее, там, пошла, чакварту. Рамзан Халилович, они точно так же могут это сказать. Но я говорю, что даже если кто-то по-иному считал, вот ты подойдешь, ну, а я бы нохчий вежарий бы аьлча, даже тот же Идрис это тебе скажет, потому что он просто передает это там не как, что вы вежарий, да, он наоборот там этот, вот эту пресс-конференцию преподносил как бы нохчий кхалхарбах валсо яхаш, правду открыть глаза яхаш. И он это преподносил как бы древности. Лучше бы он молчал. Ахмад, здесь сейчас не об этом. Я хочу сказать, Рамзан, что даже если кто-то там был бы не согласен, его мало кто возразил бы ему, потому что я привел пример конкретный. Вот привел конкретный пример, где люди сидят, обсуждают буквально троих вот этих наших глав, президентов, как их там назвать, и высказывается о них негативно. И после этого буквально через 5 минут там как бы ведущий, известный среди них, скажем, вокруг кого, которые все эти собрались, он когда это высказал, что Зязиков, вы единственный, никто ему не возразил, яхаш. Хотя они и Зязиков, и другие не любят, но не возразили. Это говорит, что до конца ещё общество не созрело к диалогу, к дискуссии. Это показатель этого. Теперь можно я скажу? Я всё-таки являюсь среди вас единственным тот, кто... Цугам хала олит хьуна аз башлам. Валла, аша вопрос повторить. У меня вопрос к тебе, Ахмад, конкретно. Раз ты взялся говорить. Значит, моя очередь придёт, да? Очередь твоя теперь отвечать. У меня вопрос к тебе, раз ты знаток и по этике, и культуре ведения дебатов и высказываний. Это сарказм. Подожди, это сарказм. Хорошо, я буду. Да, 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 надо было указать кавычками. Дела хьан сарказм, лац цо сан конкретно отвечать деш, кезна бон. Собар де. Церан хӀун тептар да ваха? Башлами йоккха архиве мацанца. Ахмад, гуш вуй? Ахмад, видно? Это фронтальное отражение, это перевёрнутая буква. Сарказм Ахмад аьлла. Он каждый раз, когда я буду говорить сарказм, я буду поднимать этот трафарет. Ладно, вопрос. Ахмад, аравели? Эх, жаль, хотел ему задать вопрос. Так он слушает, наверное, в эфире. Так, ладно. И по вопросу, конечно же, было б... Башлам, если там соьга шу хаттам дац, я со да, если есть что спросить. Хаттам дац. Ладно, давай, да. О, муджахид, всё. О, так, всё с тобой ясно. Джамлай, в принципе, у меня к тебе... Джамлай. Так, короче, из всех разговоров, которые были, я так понял, что все хорошие, молодцы, а я один плохой. Ладно, это полбеды. У меня вопрос как раз-таки было к Башлам, спроси, что хотел. Ахмад, чу вер ву? Да что ж такое? Чу вер ву, Мониго? Алло. Ахмад, а вы? Вы, вы, вы. Так, собар. Связь чё, мишан, чё? Ага. У тебя нормальный интернет, а не селия? Перезагрузить меня, я вроде. Ага. Ладно, у меня был вопрос как раз-таки по отношению. Я вот серьёзно, вот у меня сейчас нет такого понимания, чтобы стебаться или подкрутить, ты прекрасно знаешь моё мнение по этим разговорам. У меня вот по твоей речи, предыдущей речи, я хочу задать тебе вопрос. Вот ты говоришь, если даже они соглашаются или не соглашаются, они, хотя и услышали, вот со встречи Бимбулата Богатырёва высказался по этому мнению, или Катя? Да, да, да. Абадиева, высказывание Абадиева. А как ты считаешь, моё личное мнение к тебе, как представителю ингушского народа, у меня вопрос к тебе. А заседание, сидят представители, ну, всего ингушского народа на совете старейшин, и один человек оскорбляет весь народ. Братский, соседский народ. И остальные все должны молчать из-за уважения к этому человеку и подвергать полуторамиллионное население к оскорблению. Или же они всё-таки должны высказать, сказать, собар де. Вист а хилийтина, должны высказать. Хьажал, иштта ма ала, и нийса ду, я нийса дац. Или же из-за уважения и солидарности к его седой бороде, длинной папахе, сверх разуму они должны промолчать и согласиться. Как ты думаешь, знак... Ты про это, мягче, вот про это, наверное, да? Да. Вот это, ну, это оскорбление всего народа. Вот это я тебе так скажу. Я тебе так скажу. Там, я думаю, может, ему возразили там. Допускаю такое. Я почему говорю, я тебе скажу. Потому что этот человек, он говорит не про нохчи в целом, в контексте людей, которые Бузуртанову там ролик нарезают. И он про них как бы, нохчи бац, он няхчи бац. То есть это тот термин, который цӀена нохчи, чеченоговорящий, цӀена нохчи бац. Среди ингушей. То есть ты находишь даже этим людям в данной ситуации оправдание, да? Это не оправдание, это не оправдание. Это говорит о том, что это с двух сторон именно вот этим фигурируется. Когда люди сидят, аз бувцарш гӀалгӀай бац аьлла, и говорят, там, митингующие, кхыдараш, ну, такие называют. То есть, подожди, подожди. То есть ты считаешь, что они няхчи олар тха дас, то есть его дед, которого сейчас не существует, и Бузуртанова ещё в проекте не было. Сан дас, он ему самому 80 лет, Ахмад, ему 80 лет, он говорит, его отец сказал, уьш нехчи бац, уьш нехчи бу, какой Бузуртанов? Ну вот я тебе говорю, уьш нохчи, сам смысл пойми, уьш нохчи бац, это не чеченцы, это другие чеченцы, я сама, если дословно это вывести, то уьш нохчи бац, уьш нехчи бу. То есть цӀена нохчи бац яхар санна, ма долу. Это То есть это получается буквально ему лет 70-80, его отцу было ещё там лет 70-80. Своё отношение, если ты хочешь знать моё отношение, своё отношение я этому выразил в ролике, который «Что не так с советом тейпов», я хожу, три части я сделал, и в этой третьей части я выражаю своё мнение насчёт этого. Своё мнение я выразил. Я тебе сейчас не своё мнение говорю, а то есть, я тебе задал конкретный вопрос. То, что там я тебе сказал, то, что, должны ли то, что я тебе здесь говорю, я тебе отвечаю на вопрос, Башлам. То, что я тебе здесь говорю, я в том ролике так это не сказал. Я не пытался их оправдать. Просто я сейчас говорю, что если сейчас вот постоянно на этом культивировать, то можно, конечно же, это донести. Если хочешь, можем поехать к Не, не, Ахмад, послушай, ты не понял. Я тебе задал конкретный вопрос. Я тебе сказал, каково должно быть отношение людей, сидящих в таком заведении, когда один говорит, неважно, про Бузуртанов, противники Бузуртанова, нет. Он указывает, что даже его отец говорил про хороших или нехороших чеченцев. Причём тут хорошие, неплохие? Чистый, нечистый, яхар. Хороший, яхар, чистый, нечистый. Ладно, тогда скажем так. Этот человек должен был, когда Малсик Ужахов встаёт и говорит, что когда-нибудь мы даже должны объединиться, чеченцы, ингуши, мы должны объединиться, когда он говорит, это именно в период митингов идёт. Он должен был встать и возразить ему. Он должен был встать и возразить. Подожди. То есть вот это высказывание «нехчи, нохчи», ты думаешь, что это было во время митингов, что ли? Нет. Я говорю, что во время митингов, так, то есть после митингов сразу практически Малсик Ужахов, который сейчас арестован, будучи председателем Совета тейпов, он сделал там обращение к Рамзану. И в этом обращении он там говорит, в последующем мы должны даже стать единым, как бы объединиться, стать единым, яхаш. На что ему там многие возражения выразили, ты, мол, хочешь объединить республики, яхаш. Но Да, я помню это, я это помню, слышал. Но то, что он как бы единый этнос, я говорю, он там сомнения этому не придаёт даже. Потом Зурабов Муса там чётко стоит, выступает с докладом с трибуны и говорит, что у меня, по сути, по генеалогии там чеченцы даже ближе, чем некоторые ингуши, что мы практически один народ, но в разных республиках. То есть этот человек, который нехчи говорил, он должен был встать ему возразить, яхаш. То есть из контекста всего этого это вытекает, что там речь шла тех, послушай, которые вот эти Я ещё соьга запрос хьа ца яьна, дукха даш, соьга запрос хьаяьна яра, ас принять йийр яра. Ахмад, ты вот говоришь обо всём. Ты рассказал мне про всю встречу, то, что там говорили другие, не другие. Да. Я тебе задал конкретный вопрос. Мой вопрос заключается в том, неважно, что там Малсаг Усагов сказал, или Долгиев сказал, или там, я не знаю, пускай там был даже Билл Клинтон. Я тебе не про это говорю. Я тебе задал вопрос. Из контекста, который были заданы старейшины, стоило, вот у тебя всё упирается во что? То есть ты объясняешь, что и хорошие моменты были, и их не перебивали. Нет, я не говорю, не, я тебе не говорю, почему ты их не упоминаешь. Я тебе, Башлам, здесь просто говорю, этот человек, который вот этот негативно отозвался о нохчи, как ты говоришь, о целом народе, он должен был встать там и возразить, сказать: «Нет, я так не считаю». Он должен был там сказать, возразить. Я тебе говорю, кто-нибудь из этих, за этого общего заседания должны были возразить ему? Вот я тебе и говорю, до этого заседания были... Смотри, вот ответь мне тоже так же. Твоим же вопросом я тебе задаю вопрос. Давай. Потому что это было до этого заседания. Если было после, я бы ответил вначале на твой, а потом Ой, задал. То есть до этого заседания было не один, а два или три заседания, на которых чётко старейшины, которые там, будь то Зурабов Муса, будь то Малсаг Ужахов, они стоят и говорят, что мы один народ, как бы, с чеченцами. Я понял это, да. Этот человек, который негативно, как ты говоришь, отозвался о всех чеченцах, он должен был встать и возразить им. Да, да, если он не считает, он должен был возразить. Да, вот он не стал, вот он не стал и возразил. Это что, о чём говорит тогда? О том, что он согласен с тем человеком, который выступает оратором. Так? Да, потому что ему там противоставить, по сути, ничего нет. Подожди, послушай. Речь хорошая и плохая отличается в чём? То, что сказал, хӀун яра цуьнан фамилия? Малсага яра цуьнан фамилия, хӀун ю бара? Ужахов. Ужахов. То, что говорит Ужахов, это объединяющий фактор. И за это плохого ничего люди не скажут. За объединение, за единство. За это, за хорошие слова. Сказали, сказали, сказали. Хьадис, Ахмад, то есть, если сравнить то, что ты говоришь, если хорошее скажет, нужно ли будет? Я тебе говорю, если ты хорошее говоришь, мир состоит на хорошем. Если хорошее говорят, люди должны поддерживать. А если на плохом говорят, люди не должны поддерживать. То, что сказал Ужахов, масала, Ужахов или Аушев, разница, его люди должны поддерживать и сказать: да, мы согласны, или нет, мы не согласны, если у них таковое мнение. А если человек говорит на заседании, который является неким фактором, который высказывает глас народа, и высказывать каждый имеет право. Если он сказал негативное что-то, то люди, сидящие в этом заведении, в моём понимании, если мы демократическое, равноправное общество, как мы говорим всегда, являемся, они должны ответить, сказать: собар де, воша, ага, вала, валька, не перебивать его. Его нужно было сказать: мы не согласны или согласны с тобой. Если промолчали, значит, они согласны. А если согласны, значит, все эти представители, получается, что говорят и думают об этом. Твоё мнение в этом ролике, который я тебе говорю, буквально сразу же после вот этого ихнего вот этого, мягче, совещания, как они сказали, вот это совещание, да, буквально сразу же практически записать, а ролик есть. Я там своё мнение высказал. То, что я сейчас говорю, я там не говорил. То есть я не оправдывал, я наоборот сказал, что в Совете тейпов такие вещи не должны говориться. Всё, и аьлча хьо ваьлла, я у тебя просто задал вопрос. Я тебе говорю, я это сказал год назад, даже когда ты у меня, даже вот сейчас ты у меня спрашиваешь, а сухаться, я это сказал, я тебе говорю. Ну, просто я тебе говорю. Ну, насихат деш ву со, как бы. Ну, амр нахьи дийш ву, я ж могу тебе совет как брат дать. Нет, я тебе этот вопрос задал только в одном контексте, потому что был до этого, сейчас был разговор. Думает ли он там про грязных нохчий, или же про плохих, или про хороших, или про всех? В Совете тейпов такие вещи говорить нельзя. Потому что ты, как чеченец, имеешь право обидеться и сказать: «Сох дош дер я». Это на каждом. Нет, я, честно сказать, не обижусь. Я буду делать адекватные. Ну, я имею в виду, вот эта негативность, она оправдывается. Я говорю, этим негативность оправдывается. Да. Но ты и я, которые люди говорим, что мы как-то братство тут что-то хотим, мы что, устаканить эту ситуацию, более-менее как-то к истине прийти. Я ещё раз говорю, если исходить из этого момента, вот мы с тобой в эфире, вот просто встретились бы за чашкой чая, и начали бы эту тему обсуждать. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Тут бийцараш бариг нохчий бацар хьуна, башламян. Если хочешь, пойдём спросим у него. И если что, он скажет, что так, значит, я не прав, и я соответственно. Но я убеждён, что он не про всех нохчий это говорил. Я тебе говорю, именно исходя из контекста всего этого. А можно вопрос, Ахмад? Последний, завершая вот этот разговор, как бы дальше мы не будем продолжать. У меня вопрос к тебе. Швак яц, вот, мила? Цхьа борш йоцу йолчух тера доху чу яьлла. Собар делаш. Башламец, Ахмаде цхьа хаттар дара сан. Ахмад. Ахмад, чу а вуй? Волуш ву, волуш ву. Ахмад, вот у меня, иця вопрос. У меня такой вот вопрос по поводу того, что мы сказали, чтобы завершить вот этот весь разговор. Проблема не в том, что кто сказал, что сказал. И является элементарно один простой вопрос. Вай хоьттуш дерг, если какое-либо право, кто может, имею ли я как сосед, как брат, сват, реза яц, разница яц, имею ли я говорить, есть хорошие ингуши, есть плохие ингуши. Не забывай, что речь идёт не о простом балаболе, как сейчас зашёл какой-то оно, не имеющий ни рода, ни пола. Потому что и яц шайна цхьа виррина ма яц цунна, цуьнан дас-нанас, и борш йоцим харсун. Но у меня вопрос. Какое вот имеет право тот же совет, ты говоришь, я могу сказать, что эти люди говорили не обо всех чеченцах. Какое эти люди право, говоря о прошлом, даже прошлом, речь не идёт о современном, даже в то время говорит, о таких людях мой отец или мой дедушка сказал, что уьш нехчи бу. Как ты считаешь, хорошие, плохие чеченцы, имеет ли право совет, который состоит из людей взрослых, разумных, умных, говорить? Не молодёжь. Вопрос будет, я поэтому зашёл. Вот, не молодёжь, не средний возраст, именно старейшины. Имеют ли они право говорить о хороших или плохих чеченцах, снова же говорю, о чеченцах, в таком формате? Это вот последний. Башлам, я отвечаю, я тебе отвечаю. Дело не в том, что хороший, плохой. Там подразумевается, ребят, там подразумевается чистый, нечистый. Вот это вообще категорически не допускается, я, потому что гӀалгӀай тахана, е цӀена нохчи бу, е беха нохчи бу, яхар дуьйцу гӀуллакх дац, точно так же, как чеченцы говорить про ингушей, ерш цӀена гӀалгӀай бу, ерш цӀена нохчи, ингушаш бу, ерш цӀена ингушаш бац яхар. То есть это не допускается. Сами ингуши могут между собой говорить, сами чеченцы могут между собой говорить. Это у нас принято это говорить. У нас это уже с древности идёт. Даже цхьана тайпана берш, начиная, ерш цӀена бий, ерш хьатӀабаьхка бий. Ну, это внутренние войны. Да, да, да. Сразу же модар, модар, вот кто-то что-то плохое сделал, цӀена гӀалгӀачо-м дер дацара, цӀена нохчочо-м дер дацара. Это у нас принято. Вот из этого это исходит, яхар. Но говорить ингуши, чтоб про чеченцев так говорили, это недопустимо. Тем более в таком органе, как Совет тейпов. Я думаю, я доходчиво ответил на вопрос. Всё, даже резюмируя то, что ты сказал, даже резюмируя, потому что плохой нохчи, хороший нохчи, ала ещё как хороший, ала доагӀаш да, мы должны это разделять. Но говорить цӀена нохчи бий, цӀена нохчи бац, цӀена гӀалгӀай бий, цӀена гӀалгӀай бац, это недопустимо. Всё, Дела реза хила, из хаттарна сразу а жоп дели. Это вот, по моему мнению, если мы являемся единым народом, и нохчи, и гӀалгӀай являются одним народом, тогда можно было бы эти выступления делать. Но мы, не являясь единым народом, являясь отдельными субъектами федерации, мы не имеем права. Тем более, тем более, таханлерчу дийнахь хьо, Ваха, цхьа Руслан, Евло, кхиберш тахана вежаралла лоьхуш, мелла наладить яхаш лелаш бу. Вроде бы молодые ребята, которые должны быть прямо энергичные и газовать, как говорится. Не как этот средний род ХЧЛ, который сейчас зашёл там, а вот как достойные братья. А получается, у нас как-то вот поменялось, видать. Что-то в культуре нашего народа поменялось. Бехк ма билла. Нет, не поменялось. Впервые чу веана, оцу хаттар де, тӀаккха. Мисал. Аша-м и тема затронуть йина, хьахарийна, уже обсудить йина аша, Ахьмаде цхьа хаттар дара сан. ХӀинца, Башлам, хьан эфире хьоьжуш дикка хан ю со, канал YouTube яьхчачо в основном. Суна цкъа нохчаш, гӀалгӀай цӀена буй, цӀена баций, суна цкъа хезна дац. Шун хӀун, гӀалгӀаш суна Дала мукъ лахь, сан вежарий хета, ну, шун хӀун бакъо ю тхуна и баха, аша шайна юкъахь и бохуш волу стаг саца хӀунда ца во аша? Шуна хӀун хаьа, цӀена нохчи мила ву, цӀена нохчи мила вац? Вайн юкъахь галбевлларш бу, галбовларш берш бу. Иштта къамел деш хилча, шун вежарий тхо кхеташ делахь, вай цхьа къам хета суна таханлерчу дийнахь, нохчий, гӀалгӀай. Кхеташ хилча, аша шайна юкъара и нах совца хӀунда ца бо аьлла, иштта хаттар дара сан. Хьан цӀе мишта яра ваша? А? ЦӀе хӀун ю хьан, бахцу, цӀе хӀун ю? Ӏаднан ю сан цӀе. Хьасан, цхьа къам хет, цхьа къам хет, Адлан. Цхьа къам хет а яхаш хилча, тӀаккха хьуга доккху аса хатта, хьуга алиш волуш ву со. Цу царна хьа а веана, хьа уллу этта, да а даха, цхьаьна совцабе бу уьш нах. Цхьа къам хет а яхаш хилча, тӀаккха хьан дакъа доккху со, понимаешь? Хьан дакъа доккху со. Дика денца, даху ответ лур да аса хьуна. ЦӀена гӀалгӀай бай, цӀена гӀалгӀай бац, Аллахь, дукха бу, интернет даже, масала, дукха кхайсат аса Азаматаца, Азамат ву хьуна. Ераш цӀена гӀалгӀай бай, ер гӀалгӀай тайпа мара дац, ераш иштта мара бац, понимаешь? Тахана со гӀалгӀай кхаккхаллер ву, со Джамалей санна кхаккхаллер ву. Ну, масала, со жайрхо валаре. Со цӀена гӀалгӀа вац яхар, фу яхар да аьлла, со эгӀаз ваха везаш вара, хьан цхьа сога а иштта предъявлять деш санна, со а вара иштта аьлла. Ер тахана. Нет, ну, Адлан, ас дӀаяхча дӀакхийттале. ЦӀена гӀалгӀай бац яхаш дуцаш ду хьуна ас тахана. Ераш цӀена гӀалгӀай бай, ераш цӀена гӀалгӀай бац, ераш жайхой бай, ераш нохчий бай, ераш дишни бай, ераш кхыбараш бай яхаш дуцаш лаьцна ду. Масала яха, со жайрхо ву хьуна тахана. Ах, со жайрхо хилча, аз яхорг фу гӀуллакх да, со цӀена гӀалгӀа вац яхаш ву нохчичун фу гӀуллакх да иза ала, ответ лел. Ахьмад, по-твоему, если нохчи валахь, цӀена гӀалгӀа вац хуьлу? Собар де. А? Хьажал, Ахьмад. Цхьа хӀума, цхьа хаттар до аса. И дуьххьара, и гӀуллакх цӀена нохчи буй, цӀена нохчи баций, плебеи, кхидерг, кхидерг, и дӀадолийнарг, вай ма-дарра дийцича, цу агӀо ма дай и дерг дӀадолийнарг. И дӀадоладеллачул тӀаьхьа бен. Ма ал, ма ал, ма ал. Мичара дулдан, Адлан, ма ал. ХӀанз сина тӀе тӀежа дуцуш да аз. Вот на что ты ссылаешься, говоря, что однозначно оара, именно цӀена баций яхар дохьан аз дуцуш. Именно из момент дохьан аз дуцуш. Дитна дац и тӀе, нохчи, гӀалгӀай вай Дала мукъалахь цхьаъ ду. Ас бохург ду, нохчаша книгаш ца язйина, гӀалгӀаша. Адлан, Ӏа йийша хӀуггӀяц. Да, цу тайпа язъяь яц, но ераш цӀена гӀалгӀай бай, ераш цӀена гӀалгӀай бац, цу тайпа книжкаш язъяй хьуна. Суна хаьа. Собар, собар, ате. ЦӀе яккха иза, книжкаш цӀе яккха. Хьац навскидку сога хӀокху олу дац, но в 90-х годах уже даже в газетах статья же. Хотя автор цӀе яккха. Тот же Ахмадов. Какой Ахмадов? Яуз Ахмадов? Или Шахрудин Ахмадов? Шахрудин, кажется. Мне надо проверить, точно навскидку сога олу дац, но я тебе могу проверить и скинуть. Хорошо, статья же, книжка же должен. Статьи однозначно есть. Хорошо. То есть, что там есть, ты говоришь? Там написано, что есть чистые ингуши и нечистые ингуши, правильно? Ну что да, галгаевцы это вот эти, а джайрхо это не галгаевцы, я вот такого. Ну, я тебе только что зачитал. Здесь вот есть карта официально 1833 года. На нём говорится... Мы сейчас говорим не о картах, не о русских, понимаешь? Мы говорим о нашем личном восприятии. Сегодня, масала, я тебе из позиции джайрхой говорю. Со джайрхо, вот какое ты имеешь право мне говорить, что цӀена гӀалгӀа вай, я цӀена гӀалгӀа вац? Мы же из этого. Да, да. Мы же из этого исходим. А дуцара точно так же. Не, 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 не. Собар де, башлам, башлам. А дуцара точно так же. Собар де, цхьа минута, собар де. А дуцара точно так же. Я тебе могу ссылаться на долга. Дальше я так, с тобой, в твоём понимании цӀена ву я вац ты сравниваешь. ЦӀена ву вац, когда ты смешиваешь с какими-то неавтохтонными, с какими-то пришлыми, с какими-то инородными, это одно дело, которое вы называете нас, причём расово, монголоидной расой, это одно. А то, что ты говоришь, цӀена бу бац, для тебя понимание цӀена бу бац, если гӀалгӀа смешаны с чеченцами, ты на каком основании къамел деш ву? То, что если мы говорим джайрхой или дишни царна связан бу, и цӀена бац бохург ма дац, это родственность говорит, а не оскорбляет. А вы конкретно, в твоём случае, ты сейчас, я просто молчал до определённого, ты сейчас конкретно оскорбляешь и говоришь, что у вас есть не мы, а с 2018 года лично ас дӀабахуьйту, ас Къуръан тӀе куьг дина дуй бу хьуна. С 2000-х годов, даже не 90-х, с 2000-х годов книги печатаете именно ваши, старейшины говорят именно ваши, выступления делают от старшего до младшего ваши. И только с 2018 года, и ты прекрасно знаешь, что здесь была война, и ты знаешь, что эти ситуации, нохчи не было никогда до этого возможности отвечать. Почему? Потому что всё равно верили в братство. Но для меня сейчас непонятно, о каком мнимом братстве ты говоришь, если для тебя оскорбление то, что говорит Дишни Азамат. Дишни Азамат говорил только о единстве народа и происхождении одного корня. А ты сейчас сравниваешь его, эс Адлану, когда вы в 2004 году, вы в твоём случае, вы хулони, потому что ты себя ассоциируешь с отдельным народом. В 2004 году боьдуш тӀом болуш, Нохчийчохь, это вы пишете происхождение чеченского, книгу полностью о чеченцах, происхождение чеченского этноса. В 2005 году вы вот такую пезделовскую книгу, вот такой толщины, выпускают ваши историки, неважно, Кодзоев это, не Кодзоев. Вас спрашивают, и единственный, хьо ву, я согласен, ты выступаешь против этой книги. Хьоьга доьналла тоьъна, Аздиев вари, хӀу яра цуьнан фамилия? Ну, короче, Азиев. Эцо аьлла, дукха болу вежарий аьлла, шеко яц цу тӀехь. Но мы говорим, сегодня она уже считается экстремистской. И дац вай бохуш дерг. Ахьмад, ты определись с приоритетами. Для нас не оскорбительно то, что джайрхой — это часть нохчи народа, цхьорой — это часть нохчи народа, гӀалгӀа — это часть нохчи народа. Это не оскорбление. Это говорит о том, что мы едины корнем. Для нас оскорбительно, если бы я, являясь башламом, или Адлан, являясь башламом, сказал бы: «Ты, Ахьмад, появился от осетинов, а вот Цхьоро появился от армян, а вот этот появился от, там, любого другого человека». Вот это было бы оскорбление. А вай вовше появиться дина боху, и оскорбление яц хьуна. Тхуна яц хьуна и оскорбление. ХӀунда аьлча тхо санна бусалба ду шу, тхан вежарий ду, тхан цӀий цхьаъ ду бохуш лелаш ду тхо. Ты немножко свои приоритеты исправь, потому что иначе, если я неправильно это пойму, а я, поверь мне, уже здесь 3 года воюю, тебя другие точно не поймут. Для нас не оскорбление, что гӀалгӀа наши братья. И мы этим гордимся. Юха тӀаккха. А вот ты говоришь, я жду твои книги, я обязательно по этим книгам Ахмадова. Ахмадов был моим преподавателем на историческом факультете. Это раз. Далхан Хажаева называли, я проверил, он ничего не писал. Лаудаев, он не историк, не исследователь. Само собой, я не говорил никогда, что он хороший. Он и про нас, и про вас плохое писал. Мне интересно, в 90-х годах, ты же говоришь, раз ты убеждённо ты говоришь, что оскорбляли, именно начали чеченцы баха. Мне это очень интересно. В 90-х годах, я тебе говорю, есть Мустафа Эдельбиев, который призывал с экстремистами, осетинами, против ингушей надо выступить, яхаш. Мустафа Эдельбиев, гулам, председатель. А он был кто? А можно узнать, он историк? Аз гайта гё, Музай книги чур, гайта гё. Не, не, смотри, я понял. Ты можешь мне сказать, он историк или политический деятель, или кто он? Политический деятель, партия Гулам у него, или общественная организация Гулам, который по телевидению выступал, Мустафа И он написал книгу о том, что... Он выступал с лозунгами, это написал Тимур Музаев. Тимур Музаев, и журналист, северокавказский корреспондент ханул. У него есть книга. Тимур Музаев сам по национальности кто? Чеченец. Чеченец. И он написал книгу, вот, а ссылка ма скину тебе, я проверю, просто-напросто я хочу. Да, ты только что говорил, что это тебе было задан вопрос конкретно. Это сделал кто? Учёный, исследователь. Не политический, потому что есть сейчас политический. Он учёный, исследователь, он литератор, что ли, в этом роде, что-то такое у него. Мустафа Эдельбиев яхаш. Мустафа Эдельбиев. Хорошо, я обязательно разберу. Да, ты, Гулам, Хаусер дома, если он является... Когда ты говоришь, вай цхьа къам да яхаш хана, Башлам, я много раз говорил, что меня это не задевает, как бы ты мне равный, равный яхаш. Но ты должен понимать, что меня это не задевает в плане того, что у меня нету какого-то фанатизма и какой-то, может, ну, если исходить из понимания, вот как бы люди в большинстве своём воспринимают, по сути, это означает прийти и сказать: хьан даьна шен мала хацар хьуна, хьан ворхӀе даьна шен мала хацар хьуна. Тахана хьо цара яй йолчу ошибка исправить де дезаш ву. Шу гӀалгӀай дац, шу нохчий ду аьлла, понимаешь? Хьан даьна, хьан ворхӀе даьна хацар шайн нохчий болг яхаш. Не, не, не. А нохчий ву аьлла. Не, не. Так, так, ответ у вас. Дай мне продолжить. Я, когда ты говорил, я сидел тихо, эмоционально тоже даже. Понимаю, что тебя где-то это задело, хочу как-то объясниться. После этого Идрис кинишка яха. Идрис яздаь долчу кинишка, аз категорически своё мнение дӀааьннарг ховна. То есть ни в коей мере оправдывать, да. Цига яздаь долчу смешались яхар, укх чу да, да, а нохчий шоаш ма олу иза яхар, совсем кхыдола хӀама да. Бусулба болуш, имамат, тӀом беш болуш, дий хьуна, Мухьаджираш тӀеэцаре, мухьаджираш тӀеэцаре, и потеряв эздел, с другими смешались яхар, это совсем две разные вещи. Я объясню. Потеряв эздел яхар, это на момент, когда ингуши, значит, были язычники. Вот я ингуш, я пишу это. И я говорю, то есть, вот кто это писал, у него, может, этого понимания и нету. Но если глубоко так подумать, для чеченцев это должно выглядеть вот так. Я пишу, мы были язычниками, и можно понять, какая культура, какой эздел должен был быть у язычников, которые арабахаш цӀена юховш хан бац, хӀунда дали, бусул дину. Да, я понял, о чём ты, времена джахилии. Да. И ещё потерять этот эздел и смешаться с кем-то, это очень оскорбительная вещь. Потеряв эздел, с кем-то смешались аларе, и во время имамата много кого-то принимали аларе, ввиду мухаджиров, уже имамат, как бы на основе религии. Это совсем разные вещи. В этом понимании, Ахмад, он не говорит смешались. Он не говорит смешались, он говорит, что это племя. Смешались, это позже период. Он говорит, как народ, это не народ, это ногайцы бах цо. Причём тут смешались именно? Да, да, да. Аслан, смешались, вот. Этноним, он говорит, этноним получили от ногой, вот. А вот я забыл сейчас. В плане того, что ты сейчас говоришь, цӀена нохчий, цӀена нохчий бац. Опять-таки, как ты мне сейчас сказал, вот я могу это карты привести. Я тебе точно так же привожу вот это Далгата. Я же тебе сейчас привел, что там говорят цӀена нохчий, не цӀена нохчий. Эти термины есть. А это сами же нохчи называют там как бы других общества, другое общество. Ераш цӀена нохчи бац яхаш. То есть вот эти моменты, это каждый может искать и находить их. Ахмад, сегодня Далгат вита, Чингачгук вита, ас Далгат витани дега. А карты ж энда, вон карта есть, а энда я хас. А выступление мое, я с тобой сейчас говорю. Я не говорю о том, что Башлам, я тебе говорю, когда я сказал, что жайрхой, гӀалгӀай ба аз аьлча, что галгайцы, они нечистые, галгайцы, али шат аьлча, вон же карты есть, аьлар. Я тебе говорю, точно так же карты, а я хочу, что на этих же картах точно так же будет, потому что не все там нохчи написано. И сами же нохчи так говорили, я уже примерно Далгата можно привести, другого можно привести. Это копаться в научном, это можно обсуждать на научном уровне. Ты, но ты вот чуть-чуть так в другую сторону говоришь, Ахмад. Я не в другую сторону, это тебе кажется. Смотри, я тебе говорю. Нет, я тебе объясняю, я тебя попросил, оставь по картам, адите, оставь Далгата, оставь, других оставь. Всё, я тебе сказал, вашмо ючек и сторона яц. Мы тебе, Адлан задал вопрос. Именно насчет того, что смешались, не смешались, бохуш дерг, мы то, что говорили, разговоры. Ты назвал Азамата, ты назвал остальных. Я тебя попросил сказать. Азамат, насколько я знаю, никогда в жизни, я не защитник, не адвокат Азамата. И Азамата со мной рядом нету. И ты тоже не защитник его. Азамат никогда не говорил о том, что ингуши это там примесь каких-то других народов. Нет. У Азамата идея фикс, он говорит, мы один народ. То есть, как были в 15 веке, 14 веке и так далее и тому подобное. Речь не об этом. Речь не об этом. Я тебе говорю, почему ты, когда трактуешь, для тебя оскорбление то, что они говорят, что мы единый народ, а то, что мы тебе говорим, мы тебе не говорим, а если бы были сторонники там нохчи, гӀалгӀа, Руслан, я сказал, что мне оскорбляют. Я тебе сказал, когда говорят, так МДЛЧ. Для меня, лично для меня, я сказал тебе, это нормально. Почему ты говоришь, что это для меня оскорбление? Ну, ты же только что об этом говорил, Ахмад. Ты, я тебе говорю, ты не понял. Сознание людей, в большинстве сознания людей это именно так. Для меня лично это нет, я говорю. Меня это насколько не комплексует, насколько не утруждает, потому что я знаю свои гӀалгӀа, а кхуза дегӀан со, нохчи, Ахмад, я не изменюсь. Ахмад, я примерно говорю, ты меня обвинил, ты сказал мне. Башлам, хьажал, со вари дешкара дуьйна дац со жайрхо ву баха. Масла бац. А ты говоришь, что нохчи ву. Во-первых, жайрхо это не национальность. И я даже тебе говорю, жайрхой считают себя гӀалгӀай. Я тебе говорю, жайрхой считают себя гӀалгӀай. Я знаю это. Считайте, это ваше право. Я не пытаюсь переубедить тебя в этом. Но если бы я сказал, каково было бы, если бы я сказал, что жайрхо это примесь, или другие это примесь, это оскорбление было бы. Если я говорю жайрхой, хамхой, гӀалгӀай, мы когда-то были одно единое целое, это не оскорбление. И если ты говоришь Мустафаев или Гайрбеков, разница, ты говоришь, что эти люди сказали, оскорбили и сказали, что гӀалгӀай это там примесь, аьлла, ю бах ахь цигахь? Примесь, аьнна дехар цара. Мустафа Эдельбий ву, я имею в виду, ненависть к ингушам была, он говорил, надо объединиться с экстремистами, осетинами, я тебе говорю. Для чего? Против ингушей. Для чего? 92-й дер хьади. Чтобы сделать то, что Почему? Почему он это сказал? А это у него спросить надо. Не, ну ты же читал эту книгу. Человек много глупостей написал. Там у него с Дудаевым, когда он обсуждение, там где-то пошли, там Хузия, Цакалсик, он там кого-то спас. Человек, да, самомнение. А может, он не того был, у него куку, может? После этого он это написал, да, он не того. Но на тот момент этот человек был, который вхож был в элитные круги, можно сказать. Не такой, как там, да, председателя ОКЧН или же там организатора. Но он все-таки входил в этот ОКЧН, так сказать, ОКЧН, его партия, она организация Гулам. Ладно, человек, который выступал. Я просто хотел, Амон, Азла, я просто-напросто хочу понять, и даже те, которые здесь люди. А и цок чуа вай бено ун ацон чуан кыца. Ош уйок чуа. О, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. И царь хатта, что это было, царь дала. Я единственное, что хочу сказать, Амон. Когда мы говорим такие вещи, я не хочу слышать мнение тысячи людей. Для меня лидер общественного мнения от ингушей, хьо джайрхо вала, хьо бӀархо, орстхо, мне важно твое мнение. Если бы не было бы твое мнение мне важно, а чу я не ош хаздаца, и мудак сан, и чу я не ош сан, я бы не стал бы церемониться. Я тебя слушаю, са хьоьца ларам бу, хьо суна ваша ву. В следующий раз, когда ты отвечаешь или говоришь, не говори за других. Я хочу услышать твое мнение. Потому что именно основываясь на твоем мнении, на моем мнении, люди будут строить братские отношения. А братские отношения строятся только не когда мы с кем-то, мы идем вопреки. Ты же сам идешь вопреки всем этим нарнийским сказкам. Можно я тебя здесь поправлю? Этот вопрос задал вот этот брат, который зашел от вас. Да. Он сказал, что он вай цхьа къам хет хьанза ян. Здесь он с тобой разнится. Здесь ты говоришь, мы сегодня два народа яхи. Да, геополитически, да, ментально. Вот здесь он с тобой разнится. Поэтому я ему сказал, он цхьа къам хети, хьавол цо цани, хьавол эти, нах бол, да, вот, ну, так хети, что къамаьл де дуй. Потому что точно так же, как меня это касается, точно так же, как он мне, точно так же, как он мне задает вопрос и говорит, шугар, и в этот же момент он говорит, вай цхьа къам да, значит, цуьнгара ма дий, здесь цхьа къам да яхи. Это и точно так же его. Или же он должен сказать, вай ши къам да, тогда он может мне задать, как ты сейчас это задаешь вопрос. А если же это вопрос, так, пошла. Вопрос это задал он, я ему это поэтому ответил и начал вот это. А ты сейчас то, что спросил, уже ты должен был сам резюмировать свой вопрос. Я то, что спрашивал, я от себя спрашивал, не столько, но это был его вопрос, Саха. Ладно, и чё был вежарий хватит твой, я услышал тебя, чё, Бено, хьо вуй чё виснаг? А, равун ца хаттар, Ахмадиг дара, хьаьнга дара, хаттар диян? Ахмадиг дара са хаттар, насчёт Совет тайпов аьлла. Совет тайпов Ингушетии, му баро, цӀен нохчий буй, цӀен нохчий баций, у Советов тайпа, допустим, нет своих внутренних проблем, чтобы обсуждать. Нохчий цӀен буй, нохчий цӀен баций. Ответ дан ас, ваша хьан цӀе мишта яра, ваша хьан цӀе мишта яра? Со Хьамзат ву. Хьамзат, харцлуй нагахь санна, если я доходчиво не ответил, пошла меня поправить. Вот цу вопроса доходчиво ответить я так. Каждый раз отвечать, я, нагахь санна хьуна, я чӀогӀа хьуна дезим, аз ответ лур ду хьуна. Но ты можешь спокойно пересмотреть этот ролик, паргӀат, ответ доходчиво даже может. Аз хьанца аддуацар виц ванна уже, кӀаьд ванна. Тем более доходчиво, пошла мы дукха время уделить дерцан, еще раз, еще раз переспросить здесь же. Ну, пошла доходчиво ответил. Да, просто люди, ты, Амад, вообще, я просто говорю, Хамзат, а пересмотреть, вопрос, ответ дан. Просто дяху дуй, дяху дуй, интервала. Кхин мила вара хатта кхача, мила вара? Ахьмад воцург, Бено воцург. Следующий мила ву хатта Ахьмадиг? Артур, хьо вуй? Четвёртый век чохь мила ву шу? Ӏаьржа окнош хӀиттина суна мила ву ца, ас чуьра араваккхале вистхила ца. Цо хӀун элира, Башлан, со кхета ма ца кхийтара. Хьамзат. Хьамзат, цо цул хьалха жоп делира по этому вопросу. Шена уьш абсолютно нийса ца хета, церан бакъо яц, проблемаш ю цара, шайн вопрос решить дан бакъо яц, элира цо. Он поэтому юха повториться дийр дац аса, элира цо. Кхийтар, кхийтар. Не, не то, что повториться, да. Даже, может, то, что я сейчас не скажу по забывчивости, там вошла более, будучи настойчивым, да, много времени. Подробно момент разобрать. Ахмад, Ахмад. Башлам у тебя спрашивал насчёт цо аьлла долу, нехчи, не нехчи аьлла. И нагӀвас ца цо везарий цунна, короче, хӀума ала дезарий, опровергнуть дан дезарий иза аьлла. Те, которые сидели в тот момент в этом помещении, боху вай. И аьллачу хенахь, ты как-то уклонялся от ответа, и хӀун дара хьан? Я ни в коей мере не уклонялся. Я тебе ещё раз говорю. В контексте, в моём понимании, хьал, аз ответить дер дуккха хьан, Хьамзат. Но нагахь санна хьо аз гӀалгӀай аьлла дувцаш хан, хьо со кхеташ веций, сразу мне скажи. Со кхета хьуна. Кхета хьуна. Кхетий хьан? Тур а хаьттина да яра, тур хьан хаьттина. Ну, дика да хьан. Аз хьоьга яха хьажал. Именно цара къамел дечу хана, сай мнение, ролик ю хьуна YouTube канал, а чу веана, YouTube чу корайогӀу ю хьуна, что не так с советом тейпами, а третья часть ю хьуна, цига чу аз изложить ду сай мнение. Но аз хьанца, аз цуьнга ала ца дезаш, Башламо ала ца дезаш, шу хьалха ян латташ ду. Буквально цара запись еш, ши-кхо де долу жахьи, я три части уделил, это именно выступление цига ваха-ваха, я йолчу выступление. Да, хо, я тебе отвечаю. Но я всё-таки допускаю, я допускаю, и вероятность этому большая, что там имелось в виду люди, которые против там этого Бузуртанова выступают, его ролики обрезают, и именно в этом контексте это и было. Да, 200 роликов я кайсун, там, да, охуш, из ди вашта долац, из ди вашта долац. И он встаёт, говорит, тхо дас олуш санна, нохчий бац хьуна, нехчий бу хьуна, то есть тхан нохчий бац хьуна, типа, не обращай на них внимания, короче, хьай болх хьабе яхаш санна, ему это как бы поддержку. И я тебе из-за чего это говорю? Нагахь санна хьо точно ха вали, всегда да убедиться, ты ж, Аллах, хьанца Ахмад, хьо харц вар хьуна, ну, я приму это от тебя. Но в моём понимании это было так. Эти багӀачара в контексте, а вот в контексте разговора, я хасу, того, что там было, люди это могли тоже так воспринять, и они бы не возразили бы, даже если он по-другому, может, сказал бы, потому что культура общения, я хожу, из момента хаю аляяс, культура общения. И более того, я тебе скажу, этот человек, я тебе задаю вопрос, это человек, который, как ты говоришь, назвал всех нохчий няхчием, то есть он вообще нохчий, дошхайт жуат уже, любой нохчий чо, хьадуцу чо. Сога тавач вукъ, любой нохчичинга юхьдохьал да аддолж вукъ, хьанца ахьа яхаш бес, няхчи ана, но я имею в виду, он настолько ненавидит этих людей, аляхат. Может, да цу оалаш, эмек сагу, потому что ответ кумы, но тигж даме ан дийцус, получается, аддолж вукъ. Этот человек должен был хоть как-то возразить председателю Совета тейпов Малсагу Ужахову, когда он стоит практически и говорит в письме обращения Рамзану Кадырову, он говорит там, что впоследствии мы даже, вот именно вот этот момент, который усложнит ситуацию, который в будущем мы, у нас нету пути развития юахцу, кроме как объединиться. Ал? Смысл, хьам юахцу. Потом Зурабов Муса возьмём. Зурабов Муса говорит там конкретно, что мне по ДНК ближе многие чеченцы юахцу, чем большинство ингушей. Что мы, по сути, являемся одним народом, живём в разных республиках. ХӀанз аз Башламази оалаш, оалаш бес, ши къам да вай даже оалаш, цхьа къам да вай оалаш. Ал? Цунна возразить де дезаш вар из. И таких там примеров много, я хас. Дика хан ю-кх. Хьамзат, Алла дегӀан ца мотт аз дийцачо. Башлам. Ау, Джамай, хьан вистхилан, хьан валаш? Салам. Башлам, вот тут с Ахмедом мы обсуждали книги, которые писали чеченские историки 90-х против ингушей, если я не ошибаюсь. Тема такая была. Была такая тема? Какая тема? Да, да, да. Джамай. Ну, раннее издание книг, что. Вот обсуждали книги. Ага. Смотри, ты слышал такого Юсуп Нохчуа Эльмурзаев? Юсуп Нохчо Эльмурзаев? Да. Я слышал. В 90-х годах он написал такую книгу. Как называется книга? «Страницы истории чеченского народа». Как, как? Страницы истории чеченского народа. Так. Значит, он историк, баха, но он не историк, сразу. И я слушаю, что он написал? Говорит, что ингуши это не народ. А кто? Тайп? Да. Далее. Салман Даудов. Стоп, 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 подожди. Он говорит, что это чеченский тайп, да? Да. А, подожди, то есть, по твоему мнению, вот хӀинца мы вернулись опять? Нет, я зачитываю просто. У меня справка есть. Смотри, Салман Дауев есть такой. Есть. Его я знаю. Чечня. Коварные таинства истории. Так. Ингушей объединяет евреями, потомками маздакитов и хазарского каганата. Так. И он что говорит? Что он говорит? Ингуши, так, евреи, потомки хазарского каганата. Так. И вот Джемирзаев ещё есть. Древняя история нохчий. Джемирзаев? Древняя история нахских племён. Да. Первое тысячелетие до нашей эры. ХӀара книга. ХӀара книга. Хьадийцал хӀун ду цу тӀехь яздина? Я тебе зачитаю потом. А бохург муха ду хьовсур ду вай. Вот мне скинули. Да, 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 я знаю, что тебе скидывали. Я знаю, как тебе скидывали. И что говорит Джамирзаев? Вайнах обозначает городская стража. И? Вот. То есть, собар дал, а теперь я отвечу тебе. По всем книгам, которые ты сказал, про маздакитов и хазарский каганат, вот эти байки, конечно, я отвечать, само собой, это чушь собачья, это одно и то же, что есть среди чеченцев, есть такое мнение, что хазария — это Хазария, это наше слово, боху, что он вот из такого рода ду. Ну, это раз, и во-вторых, а? Это Италия, это Итлам. Это... Да, да, это вот из такого рода, так что это мы вообще... Не, ну это к ней было написано, Башлам. Стоп, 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 стоп. Не, ответ это было. Я просто встречал эти моменты, ну, первоисточник у меня. Ещё раз, если мы говорим об авторитетных, хороших историках, пускай это будет такой, как Дахкильгов будет, я не знаю, будет как Чахкиев Джабраил Юрьевич, который по архитектуре, пускай это будет Гапуров, там, более или менее именитые, хотя бы маломальски значимые, авторитетные историки чеченской стороны, если это оскорбляют. Или же, я объясню тебе, почему я говорю. Кодзоев Нурдин не является, понимаешь, простым рядовым Абадиевым Идрисом. И раз. Во-вторых, что касается научно-исследовательского института, который занимается вопросами ингушского народа, в Чечне нету. И не пишут книги. Ну да ладно, отвечу по твоим книгам, которые ты скинул, Джамалай. Про Джамирзаева, эта книга у меня есть. Там, то, что тебе написано, там говорится в основе своем о единстве корней, о том, что у нас одни корни. Цхьаъ ду боху, что тебя вайнахи называют, нахи, там даже не нахчи, а нахи именно указывается. Здесь ни одного слова. И плюс ко всему, Джамирзаеву не может быть никаких претензий. Знаешь почему? Если бы доктор исторических наук Джамирзаев был неправ, я тебе хочу зачитать. Джамлай, хьаверзал, дукха хьаверзал. Видишь, вот здесь я тебе перечислю. Меликашвили, доктор исторических наук, Георгадзе, доктор исторических наук, Пхицхалаури, доктор исторических наук, член-корреспондент Академии наук Грузии, доктор исторических наук Гасвиани, доктор филологических... Вай вежарий яздаьна книжка ду, Джамалей. Собар дал? Хьовсал, да. Доктор филологических наук Чхрелашвили, доктор исторических наук, член-корреспондент Артёнов, доктор исторических наук Тер-Петросян, доктор исторических наук С. Чешко и потом доктор исторических наук Джамирзаев. Все фамилии, которые я перечислил, самые авторитетные, самые известные в Грузии работники науки, дали рецензию на эту книгу. То бишь они подтвердили, что у нас одни корни. Понимаешь, тут ничего плохого. Здесь дальше цигахь аланы, он, зурзуки термин, он. Здесь нету ни одного слова оскорбления. Здесь как раз таки говорится о том, что это до нашей эры. Но эту книгу можешь убрать. Что касается других книг. Я эти книги не читал. Нет, я тебе говорю, нет, ну, если ты говоришь, ты мне называешь, будь любезен, знаешь, как можно нарнийцев опровергнуть. Любую новость, которую закидывают нарнийцы, зайди, прочитай любую полностью статью, и ты сразу поймешь, что это фикция и фейк. Башламб, про маздакитов скажи нам, эта книга написана была реально? Я про маздакитов, я не видел эту книгу. Валлахи, не видел. Никогда не видел ее. Честно. Вот и Салман... Джамалей, Ӏа фу ала деза цо? А? Джамалей, Ӏа фу ала деза цо? Джамалей, я спрашиваю. Книжки яздаь да, что там источник, первый источник упоминается. Вот. Я сейчас тебе, я эту книгу не видел, я говорю сразу, я врать не буду. Я знаю, как скинули тебе. Тебе скинули ссылки якобы там, где оскорбляют ингушей чеченцами. Не ахь, не ахь, ахь ца боху, Джамалей. Ещё раз повторюсь. Если для вас, Ахмад, хьуна хазийта, Джамалейна хазийта боху ас, если для вас считается оскорблением то, что гӀалгӀа является чеченским тейпом или гӀалгӀа является чеченским тукхумом, если это вы считаете оскорблением, я вам говорю, таких книг уйма. Вот столько. И тут Я тебе говорю, Башламб, мне нужно твоё мнение, общее мнение. Я тебе говорю, общее мнение, оно считается оскорблением, я хас. Смотри, я тебе объясняю, почему, я тебе объясняю, почему, Башламб, я тебе объясняю просто человеческое понимание. Не надо, оставь исторически. И Джамлея, оставим других, хорошо, Ахмад, оставим других. Для тебя и Джамлея является ли нохчи, гӀалгӀа тайп ду я тукхам ду аьлча, цхьана къоман юккъахь буллахь бу аьлча, оскорбление ю хьуна? Яц. Ю, яц. Яц. Тогда ты эти книги не можешь использовать. В этих книгах указано, что максимум, что может указано, что вет... Суна оскорбление ца хилар, это моё восприятие должно быть. Это моё мнение. Но когда человек заходит конкретный, вот смотри, когда мы говорим, цхьа къам да, что там в прошлом, это для исторический дискурс, были мы нохчи или не были мы нохчи, это исторический дискурс. Но когда человек начинает, а, шо-м тахана нохчо дар, шо-м иштта дар аьлча, это уже, мягко говоря, выглядит по-другому. Цхьа къам да алар, это тоже как-то оскорбление яц цига вообще, по сути. Потому что а разве это не одно и то же? Да, логически, да. Но опять-таки я исхожу из того, что цхьа къам да алар даже, тахана ца аьлча дика да, хьанна меньше проблем у нас будет. Мы будем меньше проблем, ши къам да, всё, на этом порешали. Ахмад, Балдик, Алан. Да, Аликлам, Башлам, да, я скажу. Но когда человек конкретно начинает говорить, если разобрать эту суть, это получается, са даьна хин дац ши малу. Я понял, о чём ты говоришь. Я понял. Понимаешь? А для нас, если взять, это очень оскорбительные вещи. Но не такие, как смещались, я согласен. Но по сути, в 17 веке ты джайраховец был, ты галгаем? А? В 17 веке ты джайраховец, как ты представитель джайрхой, ты был галгаем? Я сказал, я, нет, Ну, разница яц, кхайкхало или там. Они считались галгаевцами? В 17 веке? Конечно. Не считались. Не считались. Как кхайкхало не считались? Ни кхайкхало нет. Там каждое общество считалось по отдельности. Ты же это всё прекрасно знаешь. Что я тебе говорю, что кхайкхало и есть. Кхайкхало и есть гӀалгӀай. Нет, ас хьоьга вообще бах. Джайраховцы, кхайкхалойцы, глигвы, кхиберш, кхиберш, все же общества по-разному назывались, так ведь? Да, я уверен, исхожу из того, что и тӀерлой, и аьккхий не считали себя точно так же нохчи. Каждый себя тӀерлой называл, тӀерлой, аьккхий, аьккхий, шотой, шотой, гӀалгӀай, гӀалгӀай, джайрхой, джайрхой. Вот так исходили. Когда ты это Я из этого мнения исхожу. Добавлять, что нохчи это не тейп, нохчи это народ, тӀерой тейп, кхайкхалой тейп, джайрхой тейп, масала бах ас хьоьга. Это не народы. Это не народы. Нохчи Башлам, мы сейчас ушли от темы, давай отдельно поговорим, отдельно ролик. Хорошо. Ушли от темы. Я тебе говорю. Для тебя и для Джамалея, скажите мне вот, я вот дех дӀа ма волахь суна, что твои предки считали, мои предки считали, иш Ӏадбитар бу вашему. Скажи мне, для тебя, и Джамалей, тебя я тоже прошу послушать минуту. У меня вопрос. Здесь написали, Салман Дауев написал больше о чеченцах плохого, даже чем об ингушах, предатель вара аьлла язъян дуьйцуш була. Но это я не про это говорю. Вот у меня вопрос к вам обоим. Вы считаете, вот весы, если я скажу, положим на эти весы, если я скажу, ингуши, галгайцы, назрановцы, джайраховцы, это всё чеченские общество чеченского народа, положили весы. Вот это? Или если я скажу, джайраховцы, назрановцы, вы потомки армян, это, оно соизмеримо, одинаково оно? Что для вас более оскорбительно, нежели чем положительно? Я реально задаю этот вопрос, не в обиду. Я хочу, чтобы ваше осознание, вы понимали. Тут ответ ясен, не надо задавать дальше, продолжай, ответ ясен. Хорошо. Продолжай. Джамлай, вот тебе, то есть, я почему это задаю, хама, хай? То есть я хочу, чтобы вы понимали, когда мы говорим, я прошу не ставить, Ахьмад бах, не обобщай. Для кого-то это оскорбление, бах цо, считать себя чеченцем. И бах цо, фактически получается так. Нет, не считать себя чеченцем, а сказать, что твои отцы не знали, что они были чеченцами. Давай вопрос формулировать правильно. Он говорит, что если, допустим, мой четвертый дед, допустим, какие-то документы пишет, что он ингуш, как он может быть чеченцем? Он что, не знал, что он чеченец? У меня есть кое-какие документы, я их недавно нашел. Там... Не-не-не, Джамал, это я понял. Ага, это Ахмад Вой, чувак. Я это понял. Я асугот аккабахшун. Я не противник того, чтобы были или четвертый, или даже седьмой отец говорил. Речь не об этом говорит. Я вам задал вопрос. Является ли оскорблением считать себя чеченцем или же считать себя, там, допустим, ну, другим людям? Башлам. Да. Кстати, мы доклад там, первый раздел закончили. Ага. Давай я уйду от этой темы. Ладно, хорошо тогда, я понял. Ахмад, учуран, вистла, Ахмад. Армин вар, Ахмад, у меня. Башлам. Можно один вопрос? Вот мне просто вот очень интересно. Да. Я, ну, когда натыкаюсь на группы, ну, назову патриотов, условно говоря, ваших некоторых патриотов, они в комментариях, в постах постоянно пишут: 250 лет назад вы кому-то продались и до сих пор вы кому-то служите. Что, ну, Apple должен, что это означает? Смысл? Смысл? Ну, элементарный смысл. Я могу тебе обосновать. Я пойму, почему так пишут, ба? Тут речь идет как? Речь не идет, если бы зашли бы, нарушали, нет. Речь идет о выступлении конкретно старейшин, людей, которые говорят 250 лет, тех выступающих на митинге. Собр де, я отвечу тебе, Амад. Исходя из этих роликов, 250 лет вы приняли, стали подданными Российской империи. И с тех пор вы и ваши старейшины, говорят, никогда не выступали против Российской империи. Всегда были за нее. Ну. Не нарушали договор. Да, не нарушали договор. А мы хоть временами, хоть как-то сопротивлялись этому, были какие-то разные моменты, и боху ду цига. Там, я еще раз говорю, вот эти вот разговоры, если ты начнешь говорить, я сказал, я об этом до тебя сказал. Нет, Башлам, смотри, это не провокационный вопрос. Мне вот просто вот интересно, постоянно про 250 лет. Хорошо. Возьмем этот договор, подписан первый этап 1770 год, второй этап 1850 год, правильно? Да. Ушла царская, Российская империя. Ну, считай, да, да. Российская империя провалилась. Потом Советский Союз. И нохчи были в составе Советского Союза, да, и Советского Союза. Теперь Российская Федерация. В чем 250 лет предательства? Не просто интересно. Не, нет, ты не понимаешь. Можно я отвечу? Башлам, Башлам, можно я отвечу? Ладно, ответь, хорошо, хорошо. Можно я отвечу? Да. Мы, бакъдар аьлча, где это было написано? Я сейчас забыл. Там было написано, что мы являемся проводниками идей Кремля на Кавказе. Да. То есть вопрос, къам дац вай дувцаш дар. Именно возьмем этот вопрос элита, эциг Жамалей латташ. Ты понимаешь, что 1810 год Аяхаш хан были люди, которые противились этому. А они непростые люди были. Если в документах упоминаются старшины, это люди, которых царская власть признала старшинами, и они писались, то есть историю писать, документ писали. Но среди людей мы должны понимать, что были также другие авторитетные люди. Это я к чему говорю? Примерно в 1836 году или 37 году есть документы, где около 200-300 человек собираются назрановцев против крещения. мы должны также понимать, что когда мы говорим крещение, да, Батака-Юрт, юрташ, гӀалгӀай баьхнарг хӀума хой, Джамалей, что там жили христиане. Христиане, ингуши жили там, их примерно насчитывалось около 7-8 тысяч человек. А назрановцы не были. Назрановцев насильственно ещё хотели христианизировать. То есть практически четверть, треть народа уже были христианами. И вот назрановцев христианизировав, практически это снимало вопрос. Но вот эти назрановцы именно, они поднимали вот это возмущение своё и говорили, доходило до того, что уйдём в горы или в Чечню яхаш. И это была элита. То есть элита яхар, они люди мнения, которые яхаш без, это были люди мнения. Люди мнения были, которые писали письмо Шамилю, приди к нам яхаш хан. 1858 точно так. То есть мы про эти элиты забыли. Дальше переходим, Жамалей, к этому. Советский Союз, я говорю. Советский Союз, Башлам, дарит вас. Советский Союз, вай олуш хана, единственное, из кого мы знаем, из всей элиты, которая противостояла царской России, не скажу, то есть временному правительству она не противостояла, она была за федерацию, как бы, но когда временное правительство свергли, они пошли против и Деникина, и против коммунистов. Единственное, кого мы знаем, это Джабагиев. Всех остальных элит мы забыли, но мы знаем всех, которые полностью, и мы гордимся этим, что мы всецело, монотонно, Орджоникидзе, как про нас пишет, уже поддержали коммунистов. Если взять же чеченцев, то у чеченцев были те, которые... Хотя надо заметить, что у Деникина было несколько генералов-ингушей. Вот этот момент для меня тоже очень интересный. Вот это тоже мы элиту тоже забыли. Она тоже, можно сказать, как-то считается элитой, но она тоже забылась. Джамалай, Беслан, собар де, ваша. Ты мне объясни, ва алейкум салам. Джамалай, вот ты задал этот вопрос про 250 лет и подписание договора. Что конкретно ты хотел по этому вопросу? Почему так говорят или что? Почему об этом постоянно говорят? 250 лет вы уже... А говорят, потому что все ролики, Джамалай, все ролики, которые якобы так сильно пытаются нас рассорить, кичатся и гордятся вот этим договором, на митинге об этом договоре, ролики об этом договоре, даже из-за стен, когда в КПЗ содержат, опять же говорят об этом договоре, что никогда не нарушали, никогда не стреляли в эту сторону. А это дуьйцуш хилча всё время повторяют, и тебе задаются вопросы. Никто, дини, ца дини, ма дац. И поскольку вы сами трактуете это, вот и результат этого. Я не говорю, хорошо ли плохо. Ты спросил, я тебе ответил. Бехк ма билла, Джамалай, сейчас и тебя, в общем, Беслан, хьо хӀун ала шу, ваша? Да я чуть-чуть от темы отойдём. Ахмад, я у тебя давно, ещё уже полгода назад хотел спросить, никак не попадалось, тут я попал к вам в эфир. Башхи мотт бийца вай, вайбар бийца вай, да, бийла дац. Да. Хьо, Азамат, вар эфире. Как-то вы были в эфире, и там зашло вот это. Ас дӀадехьа доху шу тема яц, аш юьйлуш 250, 300 лет, это ерунда всё. Короче, у вас там разговор пошёл, и ты сказал, вот L3 появились 1500 лет назад здесь, на Кавказе. Я не сказал. Перебивать. Я говорю, да, слушай, да, ты сказал, это видеозапись есть. Она у Азамата есть. Мне, Азам Хамдатов, это я не об этом. Если я 1500 буду знать, что мои предки здесь появились, это, общий предок становится 1500 у всех L3, которые сегодня, валлахи, нохчий, нет, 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 не общий предок. Появились, да, канал. Подожди, Амад, дослушай. Подожди, дослушай, дослушай, дослушай. Ответь. Потом где-то цхьа-ши кӀира делар моццу суна, Хьасан чу велар доху, Питерера, я то ли Ахриев он, то ли Чахкиев, я не помню фамилию, но чуть-чуть младше меня, лет на 5, наверное. Я с ним переписывался как-то было. Но я не стал ему так, думаю, в Питере я часто бываю, задам как-нибудь. Ваша хит, мир очень узок. Потом он заходит с Азаматом, и опять эта тема поднимается, и Хасан говорит, 900 лет. Эфире, собар дай, вала волчу, по очереди, и Хасан говорит, 900 лет. Принять вина, Ахмад, откуда эти сведения? 1500 лет, 900 лет назад, что здесь появились, или вообще что? Беслан, Беслан. Азул Беслан, 1500 лет назад появились, аз аьнна дале, аз харц аьнна, но надо это пересмотреть. цо гӀалат яьхна, хӀун чӀогӀа конкретно. Не, не, ты мне хоть намёк дай, где это написано, я хоть поковырял. 1500 лет, я мог сказать в контексте, что общий предок 1500 лет становится у L3. L3 1500 лет происходит от одного человека, яхар. Но в моём понимании, когда ас цига дуьйцуш ханна, я хотел сказать, что я считаю, что это Вабус, который описывает... Нет, общий предки события. Там именно разговор шёл о чём, что именно здесь появились. А там то, что там эта генеалогия, она мне до лампочки. Да, я не мог сказать, когда появились, потому что ас утвердительно аьнна дале, со ма воккха историк хила везаш ма вий, что я это доказать. Нет. Потом заходит Хасан, и тут 900 лет появляется. Откуда вы это вообще берёте? Нет, этого нет. Я тебе говорю, общий предок. Чтобы я анализ провёл. Хьажал, 1500 лет назад я общий предок. Я точно так же говорю, у моей генеалогии тоже 1500 лет назад. Но это же не означает, что G2 молодая ветка ю хьуна, как у шатойцев. Но это же не означает, что 1500 лет назад только мы сюда появились. Я говорил, что 1500 лет общий предок становится у L3, и точно так же полторы... Эти J2, там, L3, там всякие эти расходятся, получается, да? Нет, у G2 молодой ветки, которая 1500 лет, и L3 молодая ветка, не молодая, а L3 1500 лет. И есть предание, я говорил, что в горах, смотри, они были среди алан и поднялись в горы, это моё мнение. Это Шато, Акко и этот, ГӀалгӀа. И вот они вот так поднялись в горы 1500 лет назад, у них один, у каждого становится общий предок, то есть от одного человека они идут. А, ну, это, получается, это каста. Это в период расцвета аланства, я сказал. И что в 14-13 веке, после нашествия Тамерлана, они поднялись в горы. Иза ас аьнна хила дезаш дара, точнее. Ну, особо убедительно, я чем шек ялар, но А, ты имеешь в виду по истории, что они были здесь на равнине, а потом ушли в горы, когда монголы сюда пришли, да? Я считаю, что Леонтий Марвели описывал, Леонтий Марвели когда описывал 11 век. События? Он 11 век, но он писал про события ещё 1000, 2000 лет до этого хана. И он там называет царь Вабас. Ассаламу алейкум. Это есть. Я там считал, Беслан, что это, то есть говорил там, может, не сказал, но это моё мнение, что это Вабас может и есть вероятность всего L3. А, то есть ты не ссылок, ничего нету, просто это твои как бы мысли. Да, да, я тебе говорю, если я не мог сказать точно в это время, 1500, я этого не мог сказать однозначно. Аьнна дале харц аьнна. Всё, дерес, Беслан. Давай, шу Ӏадика йойла. Дала барт цхьаъ бойла. ДӀара. Хьавестала, Чарту. Башлам, ара ваьккхи, ай, мила ву, Жамалай. Жамалай, ара ца ваьккхира соьга. По очереди, чуьра ара ма кхоьссина, ас кел-келлинг чу воккхуш ву соьга, подряд шаберш ца бало принять. Ас нохчийн амал иттуза принять вина, ас и вист ца хилла, вист хилуш вац. Чу ца валой. Вист хилуш вац. Со вара хаттар дийр долуш, аш бехк ца деш, дац, цо ву нохчо. Чу Жамалай вуй? Собар дела. Ва, Жамалай. Салам алейкум. Ва алейкум салам. ХӀун деш ду шу, валлахӀи, хала ма вай. Ахьмаду, Ахьмаду. ВаллахӀи биллахӀи. Шу цхьа жима свет гайти, шаьш мила ву не хаийтахьара шух чохь. Ма шу вал Ӏадат, Ӏадат ву. Ӏадат вуй? Загружаться деш ву мила ву? И ву Ӏадат. Хаийтара. Чарту хаттар хӀоттачура пока. Жоп дала лаьаш вара со дона, а со чӀогӀа там провокационный дуй, кего дона, дала вопрос дара цо, делла, дуй, кхийтар моьттуш вац со. Почему у нас, то есть, чеченцы в составе СССР были, ингуши были в составе СССР, теперь в России, в России мы, хьажа, эцинге, Жамалай хаттар дара са. Почему сегодня ингуши, которые являются уже 250 лет с Россией, упрекают чеченцев, что мы сегодня с Россией? Почему нас упрекают Кадыровым, например? Мы часто видим, мы можем тысячи комментариев ингушей показать вам, Жамалай, это тысячи, где де он хьадуьйцуш ди, шу Кадыровс тоӀадедда бохуш, кхетий, шу Кадыровс хачеш йохуш ю, шун Кадыровс хеш ма вон со, вуй? Чарто мудус тулариш хан, ци тайп. Сабар де, сабар де, Джамале, Джамале, ци тайп яндали. Сабар де, сабар де, сабар де, сабар де, Ахмад. Со югума олуш вац, со Джамале, Джамале галаш вар. Цу хаттан долу, хаттан байсам. Упрекать хӀунда боху цо? Упрекать вац, жоп ло. Жоп ло. Тхуна Кадыров дуьхьал ма вет, Кадыров тхан паччахь ву, примеру, байсам. Шу Российца дуй, шу Российн дохк дилли, хӀун яздинарг дуй бохуш дуй, массово, массово. Тхуна нагахь санна, тхуна нагахь санна, шайна аьлча халахетар дуй, тхуна ма баха. Шу 250 лет ду уже, тхо хӀинца бен дац олу оха дуьхьал. Тхо харц хета шуна. Шу 250 лет долчу Российца тхо хӀинца Росси, сабар де, Ахмад. Сабар де, Ахмад, цхьа хӀума жоп ло суна, тӀаккха хьуна харц хетахь. 250 лет Российца дуй шу? Ду. Тхо дуьхьал цхьа хан йолуш, тхо Российца хилла, юха дӀадевлла, арадевлла, имамат хилла, тӀом бина, аша дуьхьал эца тӀемашка дохкуш, тахана в конце концов дуьхьал референдум йина, эца Российца ду тхо аьлла, соьций тхо. Соьцуш дуьхьал шу дохк делли, шу дуьхьал хӀун яздинарг дуй, вуй пехотай, вуй хӀун яздинарг бохуш, тхуна и къамелаш дар нийса хетий хьуна, Ахмад? Хета. А ца хетахь, тӀаккха тхайна и аьлча, жоп дала бакъо юй тхан? Тхайна иштта хӀума дуьйцуш хилча, хӀокху аьлла, аса ала дезий оха. Бакъо йий яхара, бакъо хьажал, бакъо вай олуш хан, бакъо тайп-тайп хуьлу, бакъо тайп-тайп хуьлу. ХӀара тобанна ший бакъо ю, шийна хеташ ю, ший язъян низам ду, масала. Бакъо я, бусалба динца яхьа. Нийса дац. Упрёком на упрёк, нийса дац, бусалба. Сабар де, бусалба дин ма дийцалахь, Делан да ма дийцалахь. А кхамала фу дуьйцу деза? Ас вай чохь бусалба дин къуьйсуш ма дац, вай вайна юкъа дерг. Вайна юкъа дерг. Древний мила ву, древний мила вац къуьйсуш ма дуй, вай ма ду. А, из, фу де бусалба дин? Ахмад, ахь элира цхьа интересно хӀума элира, ахь дас Делан да дика ду суна хӀинца, ас хьоьга хаттар дара, Ахмад, хьо хьекъал долуш кӀант ву кхио. Ахь элира-кх дуьхьал, тхо упрекать до дуьхьал, тхуна юкъенаш упрекать бо дуьхьал, например, жайрхой упрекать бо, цӀена гӀалгӀай бац бохуш. То есть сабар де, цӀена хила, жайрхо цӀена хила гӀалгӀа хила везаш ву ахь дийцарехь. А, цунах ма ца кхийтира со. А, аьлла долу хӀуманах. Жайрхо, жайрхо гӀалгӀа веций? Сабар де, хӀин жайрхо цӀена хила дац, гӀалгӀа хила везаш ву, гӀалгӀа ца цӀена хуьлуш вац, примеру, вац. Да, вахи, хьан жайрхо волчу, хьан цу жайрхо вац, хьан цу жайрхо хилча, а цул дӀадаккха. Ну, например, жайрхо ма хилийта иза, жайрхо ма хилийта иза. ДӀахуьлуьйтур вай иза, дуьхьал, цхьоро хуьлуьйтур вай иза. Йиъ шахьар ма яра шу, жайрхой шахьар. Хьажал, ну, масала, Ахмад, дуьхьал. Ахмад. ЦӀена гӀалгӀа вац, а цуьнга сабар де, сабар де, минута, сабар де, сабар де. Хьажа, жайрхой шахьар, гӀалгӀай шахьар, фаьппи шахьар, хамхой шахьар ю шу вовшах кхеттарг. Хьайна ма хаьа, уже официально шу фольклор тӀехь долуш дерг ма ду, дуй? Да, да. То есть, эца яа шахьарах, например, гӀалгӀай ца хилахь, вукху важа шахьар яц, цӀена хуьлуш яцара кхерий, гӀалгӀаш шех кхетта, цӀена елла и шахьар, цунах гӀалгӀай хетта царна? А? ГӀалгӀай олу цара шайга, цара олу шайга гӀалгӀай. Ну, цара аларам цхьаъ ма дуй, Ахмад? Цара алар цхьаъ ду, ала тахана мега да, да. ЦӀена нохчий, цӀена нохчий бац аьлча харц дий? А? ЦӀена нохчий бу, цӀена нохчий бац аьлча харц дий? ЦӀена нохчий, хьара цӀе яккха я, оша. Аз йоккха яц аз, но нийса дий, иштта ала, любой чу цӀераш йохуш дуьйцу ма ву, яккха хӀунда ца йоккху? А, бе дац, аьккхий олий, тӀерлой олий, шатой олий, бе дац. Нохчий, цӀена нохчий бац аьлча харц дий? А, нохчаш сабар де, сабар де, хӀинца цхьа хӀума алта, сабар де, Башлам, цхьа хӀума алта, сабар де. Харц дий, харц дий. Дика ду хьажал, харц ду де, хӀунда ду хаьий харц? Ас хьуна сабар де, нохчий махкой тукхум, тӀерлой тукхум, шатой тукхум яхаш деци да? Сабар де, сабар де, цхьа, хьо дика кхета вай аса. Тукхумаш тхо исс ду. Тхо исс ду. Хьажал, тхо исс тукхум ду, почти 200 тайпа ду. ХӀинца уже гаранаш дӀасадоху тайпанаш ду. Но тхуна юкъахь цхьаллиг цхьа тайпа дац, нохчо тайпа. Кхетий хьо? Нохчо бохуш долу тайпа. Нохчо кхелой бу. Хьар кхелой бу. Нохчо бохуш долу, нохчо боху аса вай, нохчо долу. Тера долу дошнаш ма дийци вай, тера долу дош. Сходный дешнаш ма дийци вай. Нохчо тайпа дац тхуна юкъахь. Нохчо бохуш долу тайпа да дац. И нохчо ГӀалгӀа яхаш тайпа тхуна юкъе дац бохур аьлча. Эр йохо, хьан. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Ислам, со хоза жуй? Хьо хезаш ву? И шиъ хезаш вац? Значит, не у меня. Ас хӀума ца дина шуна, сразу боху шуна, жёстче гоккха лу шуна. Что тяжело. Ахьмад, хезаш ву хьо? ХӀинца хезаш ву хьо? Хезаш ву хьо, хезаш ву. Делахь, кхин саг чу ма вахалахь, хӀу чу са пока свободнее. ХӀун деш, хӀума дуй? Чу ваьккхале бац, тахана хьуна хула, перезагрузка ца йира? Ой, нах маситтаза перезагрузка йина кху чу волуш я замыкать деш ю кхин. Дика ду, Делахь, хьан шу пурбанца. Иза ша дерг, короче, да, дихкина суна вегӀаш, как всегда, ас Ахьмадс бакъдийча, кху чу саг вистхила ца вита, дикан ванна, просто ша лийчахьана, кху чу саг вистхила вича вац цу саго. Дац, валлахӀи, вац, доккха ду иза. Цхьа жима эздел хила мега ма дара. Цхьа хаттар, ши хаттар дара сан, первый хаттар окху Ахьмаде дара, Ахьмаде тхойшиъ, цхьа жима хи вовшах вацахь, мелла а иштта нагахь гина а ву. Ахьмад, ахьа баханца, давай отбросим тӀерлой нохчий баций, шотой нохчий баций аларе. Вай массо а, ас хьоьга хьалха а аьлла, вай цхьа нохчий ду, хилла а ду, тахана шена ловш верг отдельно ву, я из тех людей, которые абсолютно не волнует там то, что говорит, ас хӀунда ма дара бахун. ХӀунда цхьаммо яра аьлли, нохчех вежарий хуг баций, хуг бацехь, хуг бац, дан хӀума дац, короче. Берш вежарий бу, боцучарна дан хӀума дац. Цхьа хаттар ду сан, Ӏаба, оцу чохь хьалхайна вехаш хенахь, оцу мила яра, оцу воккха саго, во-первых, оцу воккха саго шен да а ца элира, цхьа воккха саг вара Сипсо-гӀала тӀе вахаш. Цо олура, короче, Дала геч дойла цунна, дика саг вара бах чӀогӀа. Уьш нохчий бацара, уьш нехчий бара. ТӀаккха цо аьлларг, ты, как всегда, вот этой казуистикой занимаешься, цхьа изворотливость яц, вот в доказательстве вот этой лжи. Цо аьлларг муха аьлла вайн массарна хезаш ду. Ахьмад, аз хьан цхьа перебить. Собар де, аз чекхваьлла, цо хьадийца ду. Чам болуш вац, Ахьмад, хьан цхьа дуьйцуш ду къамел. Ну, чам болуш вац боху ду. Ай, бац, ну, иза ду, хьажа, ду, хьажа, собар де, собар де. Марилги, а вот ты же, вот это и есть твоя вот эта каверза. Мала вожрал ду хьан деза. Ху ду хьан деза. Нет, хьажа, собар де, ду. Хьажа, хьажа. Эздел къамел дац, эздел дац. Эздел, хьажа, эздел хила иза, а хӀу чу саг вистхила, вичча ца хилча, эздел ма яц, а саг вистхила. А волавелча саг чекх ца валийта, дукха. А волавелча саг чекх ца валийта. А яхар ду хьан. Ахьмад, а хӀунда? Саг волчу вай шиъ дӀагӀутту хьуна. Саг волчу вай шиъ дӀагӀутту хьуна. Иза олу аш, шу каждыйчун, хьажал мел интересный политик ю. Каждыйчунна неӀарг их веш ву, кхуьнан хьо эца, да, я кхо иза аьллера, юста аьллера. Хьуна хьажал, Ахьмад, Дела, ас чекхвалийта, боккъала а дац хӀинца, да, волавелча, я понимаю, что... Нет, хьажа, юха, юха, ты вот опять начинаешь. Смысла нету тебя, смысла нету тебя вообще здесь слушать, каждый раз твою воду. Это? Каждый раз хьадича долу хи дуй, кху чу цуьнга слушать ма ца долу нахе. Хьажи, ну, собар де. Смотри, ал, вай шинне ваш кхийта дийцад из къамел. Вода яха. Зачем ты зашёл сюда, это в эфире всем сказать? Я, во-первых, хьажа, я зашёл. Бухтеш дуцур, куклац, а дуцур, да. Не, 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 логистикой занимаешься. Хьави аз логистик дуц али доказать де суна яха. Хьай дуц, бух болуш къамел хьо долуш вали. Хьажал бух, бух, ас хьоьга хӀунца гуш ду кхеран массарна. Йоу, йоу, собар деш са. Хьан чу веан де, хьо изворачиваться деш вали, хьо иштта деш вали яхаш. Фу къамел деза, Ахьмад? Собар де, мах ца беш, собар де, за хӀума хаттитан соьга. Ша кхача гӀерташ къамел деза, дигаш. Дика ваш, вовша кхетаг ву, собар де, собар де, собар де. Всё, хьан даккхал тем. Да, хьажал, хьажа, башла мик сайн безам болчун хот ду асам, хат чу ваьлла ус, хьажим собар де. А просто кху чу ши сахьт ха ю хьоьга, шуьга массаьрга ладегӀаш веха. Хьажим собаре хила аьлла долийнера ас иза хьо, хьо. Собаре дац, а дуцур, Ахьмад, ас хьо долуш бес, а дуцур собаре дац, а дуцур хьайе, декча суцани йолуш ю мостагӀал йий, хьай оттарижи, перебивать иш вали. А дуцур къамел перебивать ди марикум хила дух чам барц. Башламаз дуцур. Ахьмад, сам, ала дуцун цани, давал ца, усал къамел ма дайт вошни, давал чам буй баци. Собар де, хьайга дӀадийча, Ахьмад, ладугӀу. Хьо номер йолуш ю? Дела, хьан сан номер хьоьга а ю, хьоьга кху чу а ваьлла. Хьо кхин нах ма бу, хьан номер йолуш, хьоьца къамел деш кху чу, собар де, дукха. Давай, ваша. Чекхвалийта со. Со оцу воккхачу саго аьлларг дийца гӀерта со. Вай шинна юкъера это отношение, в общем, къасто ду. Хьо оцу воккхачу саго аьлларг дийца гӀерта со хьоьга. Цу воккхачу саго аьлларг вайн массарна хезна. Цул тӀаьхьа дехьа лаьтташ волу воккхачу саго бах, вайн массарна ма хой бах, 90-м году нохчий малаш бара, вай малаш дара. Цо дийцарг просто суна интересно дара, хӀун 90 оха тхан дай, вежарий, тӀаме болу хан ю иза. Я цо бохург дуккха къамел ду-кх цу чу хилла. Ас хьоьга бохург хӀун ду хаьий, Ахьмад? И къамел, я бы понял, иза кхузара цхьаммо дан а дина, а соьга ас хетча, ас делахь, и къамел лартӀахь дац, иза хаза дац. Хьаьнга хьамо дича, воккхачу стаге, тем более товш дац. Кхетий, некрасиво. Ну ты сидишь, делахь, иштта дина, вуьшта дина. Я сказал, хьажал, Ахьмад, хьо перебить ца дича валлуц цо. Хьан третий раз яхар. Иза къамел де догӀуш дацара яхар. Иза къамел чам боцуш къамел ду. Ну, он, не, тем не менее, ты говоришь, что он не так сказал. Ну, я говорю, ну, иштта ала тарлора цо яхар. Вай чай молуш дагӀаш далара яхар, башлам, ас хьуга аддар ду иза яхар. Ну, сай ахайн аз я южу эфире яхар, хьанца аз дуцар цига тӀен дац хьуна яхар. Я их не хочу оправдывать яхар. Цига ала догӀуш дацара яхар, Ахьмад. Кху фу деза хьуна? Я просто говорю, что может быть, может быть, цинга дӀаваха, дӀахаьттича, цо ала тарло хьуна яхар. Хьал даже, может, он беза цу нохчий. Вот беза бац, ну, цо хьаэтта тахан аьлча, ай, берриг нохчий бац аз бийцарш, да, масала, де, гӀалгӀай гом бараш ба аз дуцарш тик аьлча, дехьа цинга ала хӀама яхар. Дела, хӀама хӀун аг ду цуьнга, ас цуьнга дехьа яхар, дехьа цо ца беза аьлча, ва тысячу раз ма беза, летта ма безийла хьуна уьш. Тхан да цӀа вогӀийла кашара хьуна уьш безалц аг ду ас цуьнга. Хьажахь, со просто, алхьамдулиллах, из дукха культивировать деш, из культивировать деш, постоянно из культивировать. Хьажало, Ахьмад, Ахьмад, аша ма до культивировать. Тхуна 200, хӀунца хьажал Джамалайл бохуш ву и кӀантона. Цо бах, 250 лет аьлла бохуш, иза тӀех деттачарна бах. Вот действительно, чартос нис бах, тӀех детта ду дера шу площади хьала, Ахьмад, ас хьо юха, эсал къамел деш ма вай су, хьал эсал къамел деш, Баслам, эсал къамел деш ву ца аьлла, да вана, гӀолла ца еш. Преувеличивать ца деш, ца аьлла, ма я гӀо. Ас юха я хьажла. Башламаг хаттар дац кхошташ, башлам кугметтан ответ дал вулван вар хьун со яхаш. 250 этого. Ну, изам, да, мы тему прошли. О, Джамалайли дарса бадиш хаттар, кху вац из, вац из. Ахьмад, хьуна туцаха неприязнь. Ну, хӀума ма дац, хьажа, Ахьмад, это эфир. Смотри, если ты хочешь, чтобы я тебя выслушивал, вообще, смотри. Собар дай сан минута. Как будто ты до конца дослушиваешь кого-то. Собар дай сан минута. Нет, я тебя послушаю, дай мне высказаться. Сан минута, собар дай. Демагогию ты выслушиваешь, что ли? Собар дай сан минута. Демагоги полностью, Ахьмад. Мега Ахьмад къинтӀера вала сон, сугар хьун гӀалат ян дали къинтӀера вала. Ну, вай тарлуц вай къамел. КъинтӀера вала дегчар яхуна. А безам боли, хьан я, хьан хетар хьалиш ву, сог. Ну, не, не, ма, хетар ма ал, вай жӀалеш дац, хӀума дац, собар де. Ахьмад, Ахьмад, собар де, хӀума дац, вай жӀалеш дац, хетар бахи, дӀай-хьай бахи, вай жӀалеш дац, действительно. Со сихвелла, со сихвелла, со сихвелла, он задичун ладугӀа айк. Со сихвелла, действительно, товш дац. Товш дац, товш дац, дела, бакъала, нис ба, ишт товш дац къамел, действительно, нис ба, къинтӀера вала, иштта сих алан. Ну, просто дела, иштта на эмоции, хила кховна ма нисло из. Кхичан нисло. Ас хӀу юха я. Цу роликагӀа нахчий алар доагӀаш дац. После этого башламца определить. Он определил вопрос, формулировал вопрос, точнее, ещё более детально. Вообще, цӀена нохчий бий, баций, дувца доагӀаш, цо мо бараш, дика бараш аьнна, а я ему резюмировал, то есть ремарку делал. ЦӀена нохчий бий, цӀена нохчий баций, гӀуллакх дац гӀалгӀайчун из дувца. Это не дело ингушей говорить, ераш цӀена нохчий бий, ераш цӀена нохчий баций. Да, масала, туркхой, цхьа кхыду тайпаш, туркхой хьабаьнна, иштта хьабаьнна, гӀуллакх дац из дувца. Нохчий шоаш из дувце даже. Шоаш из дувце, гӀалгӀайчун из дувца гӀуллакх дац. Точно так же нохчичун дац, башлам оалаш. Дац, дац, такой. Всё, из ду ван гӀуллакх да яна. Кхоачам болаш дар из, Ахьмад, ну, благодаря чему связь. Да, дам дар из, кхоачам, кхоачам, Ахьмад, дукха. Кхоачам бар цун, шун кхоачам бу цун, да. Да, не постарался. Со эфир связь яц, лартӀа связь яц, Ахьмад, лартӀа. Связь яц, ты, наверное, не слышал, это я хас. Ты не слышишь? Юха цхьа хӀума ала лер суна, Ахьмад, иштта. Не вопрос, это просто я хочу озвучить конкретно одну вещь. Цхьа учёныш бийца, Джамалаилс хьахаг цхьа накъост, нохчий, хӀуй, гӀалгӀай, маздакийча бу аьлли, хӀун аьлла, язйина ю аьлла. Он нашёл эту статью, ну, книгу, вернее, где-то в закромах своих. Цу чу из карина, цун карина, он карина, я не знаю. Ну, это потом ты меня поправишь. Просто я хочу сказать одно. Оха цу тӀе гӀалгӀай африканча бу аьлла, хьаммо, нохчий там, китайча бу аьлла, мы это не культивировали внутри своего народа. Самый главный дерг иза ду, тхан къоман юкъа хилла дац и хӀума цӀанца, кхетий? Вплоть до 18-го года были отдельные моменты, люди там, дуьхьал здоровый шуткаш олу цунах, юмор насчёт гӀалгӀай, насчёт нохчий. И ты это прекрасно знаешь. ЦӀанца и хӀума хьаэцна гӀалгӀай, иштта буй, иштта хьабойлий бохуш, и хӀума культивировать дина дац оха тхайн юкъе. Я не знаю, тахана оцу хӀуманна тӀе а тойжина, сопоставлять это с тем, что говорит Абадиев, Мехкел там и так далее, Бузуртанов, ну, это по-детски. Оха цӀанца дина дац и хӀума. Я тебе это могу доказать в любое время. Ну, после 18-го года, конечно, всё это началось. Здесь хьадула дина яра бах, и самый главный вопрос заключается в том, вопрос каков? Яра дола хьадина аьлла тӀекхача хеташ ду шу. Ас бах, яра дола делла, конкретно яра дола делла, с 2018 года ду, Ахьмад. И мы с тобой это знаем. Ахьмад, я, Ахьмад, ас дукхаза дийцад, это началось здесь, здесь это должно закончиться, 2018 а яхпес. Да, я это не отрицаю. Но товр ас дийцара, башламца дийцара, имеется в виду, было много форумов, со сайта яхкин вац, Ахьмад. Со 2018 года марга историю увлекаться де вулун вац, я был далёк от этого вообще всего. Жу цацюз, да, как это назвали? Адлан ханы, мышт ханы, какие-то форумы были там. Были форумы, люди там обсуждали, ДНК кхайсайца, кадар кхайсаца. То есть это был научный дискурс, али шо. На таких уровнях оно и будет. Это нам невозможно остановить точно так же, как, да, бусул дина вали то, да, ер мегды, ер мегдачи, масхабы же, кадар. Это невозможно остановить. Шайн ца ховш дара, вот именно то, что ты говоришь, массы, которые подхватили и начинают культивировать, шайн ца ховш, ца ховчара, ца дуцари, эггар дикадар дара. Я объясню, Ахмад хан. Кинишки алара. С кинишки мне эти цитаты скидывали, то есть статья есть, здесь, здесь, здесь написано, я. Но первый источник, сайн хаккуртич, а вообще хвадя, да, там метрички. То есть первоисточник мне нужен, чтобы убедиться, что такое есть даже книга, что она вообще в природе существует. То есть, эс киниш гамалейка, ас хаьттача, цу шин дай дац яла киниш. Башлама хатта, Башлам тоже говорит, нету. То есть вопрос, а яла что? А яла ря, потом, пока книга, если будет, найдётся. Если нет, для меня это уже как бы не вообще довод. Дальше, вот это смешанный бы яхары. Тут проблема даже в том, что мы сами не понимаем, гӀалгӀай бу хьуна, уже сами не понимаем, о чём мы говорим. Когда мы говорим, что 80%, ас дуккха ю хьуна дуцуш латта же. Я не понимаю, как... Насчёт генетики, бахе? Да, насчёт генетики, когда мы говорим, что 80%, 90% у нас G2, нохчий махкой би, который мы вот это сегодня с 2018, вот эта вся вот эта агрессия как бы нацелена, вот эти именно нохчий махкой, у них там тоже практически 80-70% это G2. G2, G2, да. Я тебе говорю. Я говорю, те же самые. Да. А вот если взять именно вот этих дальние кисти, которых мы говорим, это наши кисти, дальние кисти, или же взять именно орстхоевские, это среди них в большей степени G1 и L3 и другие, то есть, которые мы говорим родные, наоборот, это они и есть, как бы, получается, генетически разные преобладающие. Ахмад, я в курсе, я в курсе, хейтер. Я говорю, вот именно вот обоснованно у нас это проблема. Ахмад, смотри, есть, вот ты говоришь, действительно, вот, ца ховр, ца дийцар доккха хӀума ду. Вот сегодня я, ас оху чуьра эггара хьалха, оху чу тӀебазбелла болу, оху чу вайга хьовш болу вежаршка, йижаршка, бакъвала сайн къинтӀера довлар деха, чӀогӀа иштта не по-чеченски я себя повёл сперва, и мохь беттар, гӀовгӀа яр вайца догӀуш дац, действительно, хаза дац иза. КъинтӀера довла, йижар, вежарий. Башлам хьо, Ахмад хьо, къинтӀера довла суна. Хьо, къинтӀера вала. Ца хӀума дац. Но я продолжу сейчас этот момент обсуждать. С Джамалайлига, Джамалайла медийной личностью, может, он, я не знаю, я не знаком с его деятельностью. Цхьа книга язйина бах цо насчёт Зелимхана. Но он и мне сегодня скинули в директ ролик, где он говорит, хӀунда аьлча вайн ховг ду, вай дайша аьлла, оцу кицан тӀе, Мы почему, Ахмад, вот я сейчас сразу тебе скажу, почему мы эти острые моменты обсуждаем. Потому что если мы их не будем обсуждать, всё равно уж не дагчуаю. Это вай вошал дийцар пайда бац, вай вовшах гӀиллакх лелорг ду, гӀуллакх лелорг ду. Но если у нас друг у друга, как тебе сказать, есть осадок, дехьар-сияр, то от этого вошал у нас не получится, по крайней мере, полноценного. Так он говорит, ше, ясно, я понимаю, из-за политкорректности он взял сейчас, удалил, короче, там, ше там момент, чем и говорит, что так и так. Смотри, вот это неправильно. Но смотри, и санна, и поговорка, пословица, и къамел ду шай бохуш, вехаш ма вуй цхьа накъост, гонахь нах ховшийна, баккхий нах ховшийна. Иза ю цхьа момент. Так, к чему я это всё веду? Оха, Ахмад, никогда, насколько я себя помню, тхан къам нахана юкъе мелла балха тӀе, тека тӀе дешаш вай массо а лелла-кх вай. У нас не было такого. Соьца цхьана университете гӀалгӀай а хилла хьуна, директора школ гӀалгӀай а хилла хьуна, поза хӀунза, это, техникум директораш гӀалгӀай а хилла хьуна, самые лучшие места занимали. И никогда в жизни, Дела, яра гӀалгӀа вара-кх, яра хӀун яздинарг вара-кх аьлла, иза тхуна даже у нас в сознании такого не было, у простых людей. А вот, извини меня, у гӀалгӀай это есть, это было. Иза факт ю. Цундела и момент, че мы не должны сегодня друг друга именно в этой плоскости обвинять. Если мы хотим решать проблему конкретно, цу нахана тӀе болх бан беза, вай вовшах кхечу хенахь и къамел дан а дира, Дела, иштта, иштта дара вайна юкъе барт бийцар вай, кхидерг дийцар вай. Но опять же, вай барт хиг бац, если мы будем просто встречаться и чуьрг шай-шай мнениши, хӀоранийн шех букъ ма берзина, цхьаьна шайгара латта лачкъийна мотт боху цхьаммо. А вукхара шаьш ца лачкъийна боху. Это и вопрос в лоб можно задавать. Тахана. Это? Эс, Ахьмад, ответ дан мегий? Мегаш ду, давай. Ахьмад, важный тема йира еци, хьан ма аларе, чӀогӀа хала тема йира. Дела, я просто, смотри, я просто, я щас сай ала мел гӀертарг а хьуна бакъдерг деза. Валлахи, дӀа диц ма делла суна, чу ваьлча. Валлахи, делла. Дисло хьуна, любой чин дисло хьуна, это не только у тебя, это бывает. Башлам, дас. Со это шу синци Ӏалуьлуш ду, шу ваьлла. Я молчу. А вот Павел, и тема, а сун хочу, а то, шу сразу ворх веч, шу даха хьо, я. Со шуьга ала, шу ца Ӏалдар. Башлам, цхьана де, ца веч, собар дина, дукха, собар дина, дика вар. Базар яц. Хаза гӀиллакхехь. Шу вовшийн дистхилча дика ду, булахь язйеш йолу комментариша, суна я Ахьмадин лайта ца лаьа, я вукху Ахьмадин лайта ца лаьа. Хаза дистхуьлуш делахь, вай базарахь а дац, вай зударий а дац, олуш хаза дац а. ТӀаккха вай цхьа хаза оьзда. Не, я сразу не догнал, вот он, связь прерывается. Здесь он не всё мог услышать, связь прерывается. Башлам. Башлам, он не всё мог услышать, на эмоциях, да, связь прерывается. Я не про него говорю, я про весь этот разговор говорю. Причём тут он или ты, или я? Мы должны хотя бы... Притом. Со связь яцар кху чу, я не слышал ничего, аж отрывками, со чу ваьлча. Башлам, са бехк бу, са бехк бу, общий. Вашта дали къентар вал тхун, Башлам. Проблема. Шу дукха да, хӀара площадка, хӀара площадка. Вай вовшийн дистхилийта, вай вовшийн йолу накипеть йина йолу проблемаш дистхилийта йийна йолу. Ара ваккхий, чу ваккхий, хӀун яди, хӀара дай, важа дай. Хьовсийша, хӀокху чохь оьзда нормально вистхуьлуш хилахь. Единственное, суна ладогӀа лаьа, Ахьмад шу боху ладогӀа лаьа суна, сан ваша, сан цӀийнан ваша, тӀера вай. Вукху ваша Ахьмад бӀаьрхоша вистхилийта лаьа. Ну, и оьзда хила деза вай. Ас йотӀа шуьш оьзда вац боху дац. Ас чу мел вогӀучуьнга бахи. Черто валахь цуьнга бах, Джамайга бах. Мохь ца хьекхалушший, задет еш волу, подколаш ца ялушший вац со. Соьга шадерг далуш ду. Но вай бохуш дерг хӀун ду? Вайга хьовса эзар нах бу. Кхин эзар нах хьовсур бу. Делахь шу хӀун дийца гӀерташ ду? Шу хӀун барт бан гӀерташ ду? Шу даже вовшийн ларам бацахь аьлла, нехан и хӀуттар ду хаттар. Нах бела ма бала. Алхьамдулиллах, самое главное дар фатхойн. Хоза къамелаш дуьйцуш, да, яхаш, букъ тӀехьаш кхадар дуьйцуш дац. Алхьамдулиллах, это искренность накипеть, алхьамдулиллах, хӀунда дали, ваши къаьстта Дала хайнт. Алхьамдулиллах. Но это же не повод, чтобы мы здесь сейчас друг друга... Не повод, не повод, но несовершенные люди. Грешны, каюсь. Башлам, иза ас массаьрга цӀа дӀа аьлла, действительно, я иногда с рельсов съезжаю, суна, ас оха чуьра эггара хьалха подписчикаш, оха чу тӀебазбелла, вай хьовш болу баккхий нах хиг бу, кху чу зударий а хиг бу, вай шина къомах вежарий, йижарий а хиг бу, цундела и амал хаза яц Нохчийчуьнга, действительно, суна къинтӀера довла, соьгара жима ледарло яьлла, ну, опять же, я осознал это, но вопросы, и тем не менее, вопросы остаются в силе, Ахьмад, хьоьга делла долу вопросы остаются. Ответить не волос, ас кхечаьрга-м уьш луга а дац цунна, кхечаьрга ас уьш луга дац цунна, я понимаю, дукха скудоумный нах бу вайн юкъе, дехьара бу, сехьара бу, дӀахаьттича хӀуманна, цхьа однобоко отвечать ца деш бу, ну, хьоьга бан ас цундела. То, Ахьмад, так, логика мишта ю хой хьуна? Хьуджа яхаш хӀума ду вайн. АллахӀа шен Къуръан чохь хьаоттадаьлла латташ хӀума ду иза, бусалба динца. Хьуджа дӀаоттадаь марга бехказло стаггара ехаг яц ян. То есть АллахӀ волги, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар волги, стага хьуджа дӀаоттадаьчул тӀаьхьа марга, иман хьамдулла дац ян цуьнга. То есть масал ду иза вайн. То есть тахана хьуджа дӀаотта яхаш моменты. Ну как вот это хьуджа яхар довод, донести этот довод. А возьмём вот это нехчи, хьан иза ву цитр дулдан ма дийс. Я говорю, что цо всё-таки гӀалгӀа ву, сай уз безам ца бича ваг вац, ты должен это понимать, просто даже как. Вац, вац, там, гуш, гуш, да, шен дукха де, хӀунда дале, уз безам нохчашка бе бу, и это нормально, потому что хьо, наоборот, гӀалгӀашка уз безам бе нохчашка. А так, хьажа, собарни, Ахьмад, а хӀунца бусалба дин дийча ву хьо, и говоришь, что уз безам, харцо, уз безам, не, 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 уз безам, это вайн чу дело, хьамда, бусалба динца хӀума ди. Но имеется в виду, там, где ты не захочешь оправдать, то есть найти оправдание, лахме андивай оправдание, къахетам, къахетам. То есть ты хьай цӀагӀарчарца дукха къахетам хӀума, чем валхачунца. Это лучше хӀамаш ду, это никто не должен. Это факт, это факт. Уз мар дяхаца ас. Я не говорю уз безам, что специально. Нет. То есть къахетам хилар, да, наоборот, хьайгара гӀалат ца далийта гӀертар де, да. Я имею в виду, цу сагага, да, тахана цу аьннарг нийса дац, хоза дац, иза факт, это разговор, иза хоза ди, иза уза аьнна латташ да. Но я говорю, ну, чтобы говорить, что он сказал на весь народ, я говорю, для меня нужно подтверждение, что он сказал. Мне кажется, я, опять же, я говорю, моё мнение, оправдать его, кто-то может принять, не принять, но аз я в контексте вот этого разговора оно было вот так. Ну, в 90-м году малыш бы, малыш хайндер яхаш ханна, это тоже момент там присутствует. Это тоже некрасиво. Проблема ж йоккхий яхас. Иш проблема, ва алейкум салам. Иш проблема ж решить ди, конкретно вопрос. ХьаоттӀа я ребром ди, дик ди. Ахьмадиг вопрос дара сан, Башлам, иза ваучу. Ну, Ахьмадиг. Бархо. Ва алейкум салам. Ахьмад, вай шумо, я говорю. Я и так уже все лимиты превысил, так что сейчас хатчник, всех хатца уже подряд. Ахьмад, ладно, вай шине дуьйцу ду да. Вай шумо, тӀехь къамел дерг ду вай шумо. Буьйса декъала йогӀал массайра, Давай, Петр, вала, юха цӀехла, Ахьмад. Тамам. Хат, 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 Ахьмад, хат, хат, хат. Земельный вопрос дара сан цуьнга. ХӀинца хьуджа бохуш, къамел ма дира аьлла Дала Къуръан чохь, дийцо иза важа бохуш. Именно хӀинца. И земельный вопрос, захват шайгара латта даьккхина, ца даьккхина аьлла. Цунна тӀехь ойла муха ю? Цу тӀехь хьан доклада царна болх беш дохку волуш. Хьодаьдра. Доклад и я. Хьажал, хӀинца бехк ма билла, сакхтас перебить ван. ЦӀа муштар хьан, цӀа муштар хьан. Арби вон со. Арби, хьажал, да, алиттук хьан. Доклад. Я хала дале, хьажал, хӀинца доклад ца дуьйцу ас, доклад, со знакомый вац цунца. Ну, хӀинца Даудове видео. Даудове видео гина суна, я так понимаю, полностью доказательство. Дина цо и доказательство, а принимать цо я ца до. Цуьнга йоцуш доказательство ю стаг яха. Арби. Ау. Арби, йоцуш доказательство ю. Со хьо кхетаво ба ас, если и последний по этому доклад ю, и доклад по границам ю. По границам и доклад. Эцуьнца собар де, Джамлай, собар де, виъ стаг ву эфирехь, собар де. И доклад дана, оша не согласны берш, шаркъе шей спор шош, дебат шош бу. По этому вопросу шаьш кечъеш ю боху цо. Заранее до этого суда, до этого претензий, которые у них есть к этому докладу, которые как раз-таки по этой пограничной теме ше и дуьйцийла дац боху цо, кхетийта бахьана со. Кхетий, Ӏарби? Всё, всё, по этой границе, по этой границе роликаш йолуш ю хьуна цу канал чу Ӏачу веана, там по этой тематике ролики есть, мнение цига хаийш волуш ю. Кхетта, всё, договорились. Башхалам, конкретно вопрос, да. Массарна хила. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Башхалам, сон хоза. Хаза ю, Ахьмад. ХӀинца хоза. Хьажа, хьажа. Башхалам, я не слышу его. Я тоже не слышу, там загрузка у него стоит. Аслан вистхуьлуш, схьа вац, вежарий, ас принять винарг, ас шаьвиг вистхуьлуьйту, по очереди шу шадерш принять ван гӀерташ лелаш ву со. Я не знаю. Ахьмад. А. Кто вышел? Кто-то вышел, да? Ваша хьачувеанар вара. Ну, ладно, ладно, сон эццо хир вопрос. Ой, сложный тема йолу де. Хьачувеана вара со бахьана ялча. Со бахьана, хӀинца чувеанчера массарна жоп дала хьажа. Хезий? Хеза. ХӀара вай йоьдуш вара, между собойчик яц хӀара, уже кхо шо кхаьчна, диъолгӀа шо ма дай хӀара, ма дарра аьлча. Вай дерриге а чу, именно оцу митингахь дуьйла ду. И митинг античеченский хилли, это уже не обсуждается. И даже сам, по-моему, дӀа чуваллина Ӏаш верг вац. И мила ву церан, и воккха стаг ву олу цара. Барахоев. Цо ша даже И тут опять мы потеряли. Цо мича олу хьо, митинг античеченский яц. Цунна ца хезна, Ахьмад? На самом интересном. У него опять загрузка. О, зато донат яйти цхьаммо боккха шу хуьттарен. Так, Кис Дурзук вышел, следующих добавляем. Цунца мел добавить волу. Ахаха. Цхьаъ чу велина? Ва со чу ваьккхина, Башхалам. Ва хьаятина чу ваьккхина? Суна ийца ма елира. ХӀунда чу ваьлча хаттар ду ас, дац, Ахьмаде хаттарчу вара со. Ахьмад. Хаза ву со. Бусулба дин, бусулба дин аьлла, иштта дагадогӀу вайшинна юьхьанца. Бусулба дин дуьйцуш вац вайша, элира ас. ХӀинца бусулба динехь хӀоттар дара, сайн кхетам болуш бусулба динехь. Дала бусулба динехь вайга декъа ма ло боху. Объединяйтесь боху Дала. Йо. ТӀаккха. И вайн объединение мешать деш дерг ма-дарра дуьйцур ду вай. КӀе, кӀад деш, цхьа политкорректность, и хӀуманаш деш да дац. Ассаламу алейкум, Башла. Ва алейкум салам. Собар де, ваша, аш болитла хаттарш дина по очереди дийр ду вай. Бусулба дино вайга барт бе боху. Цхьаьна хила боху. ТӀаккха вай цхьаьна хилар новкъарло еш долу хӀума дац, дӀадаккха дезаш дуй вай, Ахьмад? Дера ду. ТӀаккха и цхьаьна хилар вай новкъарло еш дерг, вайна хьагуш суьртехь, нохчий, гӀалгӀай бохуш йолу ши цӀе ю-кх. Хьаний? И шина цӀарах цхьана цӀарца совца дезаш ма дуй вай барт хуьлуш, да, цхьа къам болуш? Аллахо йоху. Аллахо йоху. Именно гӀалгӀай нохчашка йоху цо объединять или бусулба мел волчуьнга йоху? Бусулба нахе боху, бусулба нахе. Да, бусулба нахе мала цӀарца дӀатахка деза вай, дерриг бусулба нах. Бусулба нах хила деза-кх вай. Кхочун бийца? Сабар де, дукха вахарг. Бусулба нах, хӀинца цхьа масал дуьйцур ду вайга. ХӀинца хӀо аренца, ахь Ӏаьрбошца къамел деш, ахь дуьйна туркошца къамел деш, боснийчашца къамел деш, хийла къамел хуьлу сан. Ахь къамел дечу хенахь, иштта хьо мила ву аьлла хаьттича, иштта ахь шишан ву аьлча, дац, о, машааллах, машааллах олу. Ас именно цаьрга олу дела, ас хаьттинера. И хӀунда олу аша, иштта ма олу аша аьлла. Кхетий хьо? ТӀаккха цара суна и цу хӀуманна объяснение муха йира хаьий хьуна? Нохчийчохь и бусулба дин дика сохранить ца дина, эца Ӏаьрбашкахьчул а, эца Ӏаьрбочо ша дийцина догӀу хьуна лаьий нагахь санна, Ахьмад. Вай шиъ директ связе а ваьлла, ас хьоьца Ӏаьрбошка къамел дайтар догӀу. Кхетий хьо? Хьоьца хьан французский переводчик ва имам вуй, машаАллах, олуш волу. И сайн къамел дина волу. Цуьнца къамел дайтар ду вайга. Со тен тӀе вагӀийта? Со нохчий цхьа избранный, цхьа кхечу къаьмнашал цхьа айба гӀерташ вац со. Амма бакъ ду цхьа хӀума. И Делах тешарий, и Делаца йолу юкъаметтиг нохчаша даимна а лелийна. Кхетий хьо? Даиман оха тхан къомо лелийна иза. Кхетий, бусулба дин тӀеэцчахьана дуьйна. Ткъа цуьнан боху ас. ХӀинца, масала, 2 миллион нохчий ву вовшахтоьхча. 500 тысяч гӀалгӀа ву. ТӀаккха Дала вайга барт бе боху. Бусулба нах ма ду вай. 2 миллион вовшахтоьхча кхоччуш мичу? Вай хӀинца 1 миллион хайтахь тхо. Ах миллион ду-кх тхо хӀинца, например, и ах миллион ду тхо, но боршам ду тхо, кхетий, Ахьмад. И ма дац цигахь важный дерг, 2 миллион мича дуй. Со валгӀечу гӀадва, ас хӀун боху? Тахана дуьйхьна, хьайн лулахь волчу, хьайн мотт буьйцуш волу тхоьца дуьйхьна барт ца беш, ваха а вон Ӏаьрбаш барт бан воллу хьо. Вай бусулба нахе ма боху аьлла, нах де а, дарже а, Ахьмад. Уггар хьалха хьайна юххехь волчуьнца барт бан ца беза хьан? Уггар хьалха, уггар хьалха хьайн лулахочуьнца барт бан безаш ву хьо. ТӀаккха хьан лулахо нохчо ву. Эца нохчочуьнца цхьа мотт буьйцуш ву хьо, цхьа мотт бу вай буьйцуш. Кхетий хьо? Дуккха гӀиллакхаш цхьатера ду вай. Дуккха гӀиллакхаш цхьатера ду вай, хӀа. ТӀаккха вай барт хуьлуш ца хилча, дисина долу къаьмнаший, вайна юххехь долчу къаьмнаший, вайца барт хир буй? Валлахи, биллахи, чарту, ас хьуна дӀаяха, вай нохчий аьлла, или гӀалгӀай аьлла, де дац, цхьа цӀе хьаийца, цхьана хӀуманна цӀе даьхна, вай дӀаэттича, ХӀа, бе ду, бе ду, Ахьмад, бе ду, хӀунда ду хаьий хьуна? Хьажал, Ахьмад, ас хьан кхета хьо. Бе ду, бе хӀунда ду хаьий хьуна? Нагахь санна. Ответ долмаш деза, а уверенно, яхаш. Да, со цхьана хӀуманна тӀе, цхьана хӀуманна ара мо, тӀаккха ас сайна хетарг олуш вай со, дац, Ахьмад. Бе ду, хӀунда ду хаьий хьуна, бе? Нохчий бохуш долу дашна кӀелахь, эца дашна кӀелахь, чеченец бохуш байракх кӀелахь, дуккха синош дӀадаьлла къам ду хӀара. Дуккха синош дӀаделла эзарнашкахь. Кхетий хьо? Имам Шамил, имам Шамил вина, имамат йина, эца имамат тӀехь дийцам буьйцур ду тахана дехьара, сехьара, шаьш къаьхьа дина, шаьш къаьхьа дина. Амма бакъ ду цхьа хӀума, 80% населения терять йинарг нохчийн къам ду. Кхетий хьо? 70% ярташ дуй, шозза-кхузза яга а еш, и нохчийн къам ду. Шиа столица Нохчийчохь хилла ю имамат. Со вала гӀерта хьуна? Дуккха хӀума дайна къам ду эца цӀарбухахь. Кху дуьнен чохь миччанхьа вахча эца цӀарбухахь дойуш ду вай. Ас хьо къестош вац хьуна сайх дӀа. Вай ду дойуш. Тахана кху Европехь шаьш довзийта, шайна кехат даккха шаьш довзийта, шаьш нохчий ду олуш ду гӀалгӀаш. ХӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа да цхьацца группаш еш, кхин еш, хьала охьа тхоьца таса ма галлий шу, уже нахала ма даьллий. ХӀинца тӀаккха эца нохчашца, оццул хӀинццалц дуьйхьна шайна аьлларг дуьтуш боцуш болчу нохчашца царний тасабелларш муьлш бу техьа аьлла вопрос кхолладелларш бац, царна уьш муьлш бу объяснять деш группаш йина аша, ну, аша аьлча гӀалгӀаш. Кхетий хьо, Францехь йина, Германехь йина, Италехь йина, массо а меттехь йина, кхетий хьо. Ахьмад. Есть политический ответ дала мегий? Хьан нах ма дац, гӀалита суй. ХӀан тӀе яхаш хана, цу заманчо имам Шамил волуш хана, гӀалгӀай хан бац 20 тысяч. 20 тысяч, цхьа юрт, да, или чу цхьа юрт хала мар бац. 20 тысяч бац. Хан дац, 25 тысяч максимум. Это конец Кавказской войны, 25 тысяч там. Кавказская война дӀабаьлча. То есть 25 тысяч, цхьа юрт Ӏайилла мар нах бац. Юрт, не город, юрт. Тахана йолуш ю, Экажево хила иза тахана, я не знаю, та, Шали хила иза. Цу тайпа юрт Ӏайилла мар нах бац. 50 тысяч. Иза мессал кӀезиг болуш бу нах, тахана масала ди хьуна. Шайна хьадийнаш ду гӀазкхи Ӏаьдал, тӀелатташ бу Ӏаьдал, да. То есть эцу хенахь 20 тысяч, Ахьмад, 20 дехка ма билла. 20 тысяч долчу хенахь, 25 тысяч долчу хенахь, къам ду шу, я общество ю шу эцу хенахь чохь? Къам ду. Къам ду, дуй? То есть уже народ 25-тысячный, да? Не нация, народ. До этого были общество, да. Потом уже народ, да. 20 тысяч мара доцуш ду, иза мисал шайна дехьа, гӀазкхий дехьа, герга, Владикавказ герга йолуш. Ерриг Кавказский война, я дерриг Владикавказский проход бахьанте, Дарьяльский проход бахьанте дедалг хов вай. Масала. Дарьяльский проход, айла, иза мисал шайна, Базорхин, ну, Кайсар мохчи, христианин хало хӀинца. Хабараш дуккха хӀуманца заман чохь дехьа. Христиан, Ӏадал, цу гӀазкхашца цхьаьна элит ю уже на тот момент. Ну, эцу хенахь бусулба ма ца хилли, христианство хьатӀе, бусулба хилар да, аса дуьйцур. Бусулба мишта хан первый тахан, селхан язычник хан ву, тахан иман дилла. Цунна тахан ла илаха иллаллах алли, Иисус Христос воскресе алли, разница яц. И мисал благаш цунна хьалуш хожу. Ама тахан ю тӀаккха, тахан ю разница. Дали тасу, дали тасу, черт. Ас перебивать ву олар, но Ама. ХӀанз статья къамел деш хан стату хьажар хьо. Ахьмад, кайфовать дой ай? Мегар ду. Архо. ЧӀогӀа ду, Башлам, чӀогӀа ду, хьан тӀо. Хьо кхета ма, кхета, хьо кхета. Хьала, Ахьмад, хьала, хьала, надолго фусо. Ну, хьо ведущий вы, у тебя роль такая. Мегар ду. И из месал ди хьона, шайн из благаш а даккху, и динан рузкъ ди, и динан рузкъан дуьхьа ди хьона. Иштта ху ду шу, эпсараш ху ду шу, кхадар ху ду шу, лаьтташ ху ду шу, нер ху ду шу, яхаш хана. Имдулла, хьал имдулла. Имдулла, да, эттар хьета. То есть, из христианство хьаэца, царна из хьаца эца, цхьа бахьана бар гоц, и мирской дар, и хьанза, и дуцуш дар, мирской дар. Ничего там не видно, яхар, масала. Да, из хьаийца долуш ду, валлахӀи, нохчий, там, масала, Элисхьайт хьашта ийца ди хьона, цун верт хьама ийца ди, дукха дар, цигиш дӀачӀогӀа бампаш, дукха бар. Но факт в том, что из бусул дукха шу. Из месал ди хьона, нохчаш тани шай вошал дезаш хан нах бу хьона, практически получается. Ну, хьо уз вали сон гац, аз дуцуш хана. Нохчий буй, Ахьмад. 1836 году назрановцы шайн христианизация тӀелотташ хана. Ну, и хаьаш ма ду вайн, Ахьмад, и хаьаш ма ду вайн. И хаьаш ду, хаьаш дерг ма дийци вай. Ахьмад, ан тахан хьажал, бусул ма дуй шу, вошал хан цар яхаш нохчий боцуш. Из вошал хан цар, масала, нохчий боцуш. Тахан дуцуш, предали, подписали. Имдулла дабахаб иш нах яха. Имдулла дохк согӀат дий. Сене чокх дохк согӀат дий. Вот тахана ма бу гӀалгӀай дона, дикка часть дона. По существу вопрос задать дина вер вари, со кхаша вой чуян хаттеш, сих валиш, та дахца деш, эцвал хан яц вай. Со хатта долуш. Не, название я говорю, брат, дисхил сом хьо, со юртар вуй, берккалар вуй, дӀахоуьйтуш, вистхила дагахь, чу ваьллера. Хасар ваша хир со сразу. Шо дистхила цхьа проблема яц, ахи. Дистхила шен аппарат. Ахьмад, со ма валай, тахана бусул ма дуй вай, тахана бусул дин ма эций, аш эций. Тахана бусул дукх, хьалха бусул ца хилла, хӀинца тахана бусул ду, масала. ТӀаккха бусул дин тӀеэцчул тӀаьхьа тагга дуьйхьна, ша дуьйхьна жахӀил волчу хенахь хилла долу хӀума дуй, и Ӏадит дезаш дуй, тоьхна дӀахадо дезаш дуй, я дац? Динца догӀу долуш, жахӀил долуш бахьана. Ну, аса боху ду, ахь хӀинца вайшимма къамел дечу хенахь а элира, цхьана хан чохь бусул дин ца хилла, цхьа дин ца хилла, юха керста дин эца, юха бусул дин эца, аьлла, иштта элира-кх ахь. Со хӀун ала гӀерташ ву? Тахана бусул ма дуй шу, Делан къинхетамца. Шу тахана бусул хилча, шаьш бусул доцучу хенахь хилла долу хӀума дац, и тоьхна дӀахадо дезаш дуй шу? Мала дара ду, мала дара? Вай, масала дуьйхьна, суна хац, хьалоцур вай дуьйхьна, курхарш, примерно, байса. Хьалоцур вай фаллас, бузуртановс юьйцу. Я хьалоцур вай дуьйхьна, аша дуьйхьна, хьуна хаа ма хаьа, Ахьмад, хьо эца воккха стаг царний хи Ӏаш волчу хенахь, к сожалению, бахарий цо, хучий вара, мила вара, к сожалению, дуьйхьна, национальная идея ингушей — это противопоставление себя чеченцам, элира-кх цо. Вот и яра-кх, аша бусулба дин эцале хьалха хилла йолу идея ма ю иза. Я. Я. Бусулба дин эцчул тӀаьхьа хилла шу идея. Бусулба дин эцчул. Ва шу тхоьца хӀун гамо ю тӀаккха, со кхеташ ма вац, оха хӀун дина шуна? Гамо, гамо ю хилар, да? Равняться дер хӀун деза? Равняться дара? Ну да. Хьанигара эциг ю ваха, хьаниг царна нийслу ду тхо. Ва шу равняться, сабар де, Ахмад, откуда такая навязчивая идея равняться с нами? Вы себя считаете неравными с нами? Кхетий, цунах ма ца кхета. Нет, там имеется в виду, как народ противопоставляет, то есть кхыбараш гуш бу, хатар бац. А оза, товр яхаш бес дехьа, цхьа мотт болуш, адаташ долуш дехьа. Ага. Так что нохчо да яхаш хьатӀалатта, и тут вырабатывается. А, вы как брат-близнец, да? Как бы вы себя... Да, это вырабатывается. Вот такое. Сейчас, короче, вот мы брат-близнец чеченца. Именно, да, ага. Да, чеченцы знают, нас не знают, мы должны что-то сделать. Именно здесь у нас национальная идея вырабатывается, аляха. В других вопросах это почему-то утихает, эта национальная идея. Вообще нет. Например, да, уходим в родоплеменное. Да, всё, этот вопрос закрытый, поняли, это остальное на продолжение. Второй, сих хӀокху беш до очереди хӀиттинарш бу, бистрош, шу шиъ суна это коротко аьлча, шу шиъ, да, прими меня, бохуш. Не, я постарался коротко, Башлам, я постарался коротко. Я понял, по очереди, везри, но, да, но уже, я, к сожалению, всех не могу. Да. Ахьмаде хаттар дан лууш веш. Ваша, хьан вистхила хӀун ала гӀерташ вара? Ой, Башлам. Ай. ХӀун деш ду, могаш Ӏай? Да, что, альхамдулиллах. Семья муха ю? Живут, живые. Альхамдулиллах. Дала могаш дойла. Дела реза хуьлда, сийда. ЦӀабеш муха бу? Альхамдулиллах. Кхузахь дика Ӏаш ду, Делан къинхетамца. Альхамдулиллах, Делан къинхетам бу иза. Со Францехь Ӏаш ву, Орлеан олуш гӀалахь Ӏаш ву со. Хьан юьртара ваша ву со. Хаьа, хаьа суна, хаьа. ХӀара иштта цхьа къамел деш, хӀокху чу гора со, хӀара хӀумаш дац. Ах, Дела, иштта, ах, хьо беркъал ву, аз хьан задать деш, хеза чӀогӀа хазахийти суна хьо хӀокху чу гина. Дела реза хуьлда. Юьртара ваша ву хаза хьекъалца къамел до, альхамдулиллах, иштта бусалба вежарий хилара доккха ду тахана. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Хьо вовза лууш, тӀаккха кхузахь вай дуй хоуьйтуш, любое время вай кху бухахь долуш ду хьуна, тӀевеанчу. Дела реза хуьлда, АллахӀ Дала сий дойла. Дела реза хуьлда, ваша. ХӀинца вай дуьйцуш долу чу цхьа къамел, тайпанаш, например, со тайпанца хьора ву, Беркъалара ву со. Сан никогда в жизни, тахана я цхьа да къестош, вай къаьста де дац, ахь хьо къестош воций хаьа суна, чӀогӀа хаза хета суна иштта долуш ду. Вай тахана цхьа бусалба вежарий ду, йижарий ду. Цхьаберш лууш хир бу кху юкъе, вай къастам хила лаьаш берш бу, тӀаккха тешам боцуш берш бу, разный адамаш ду тахана дуй. Вай тахана цхьа вежарий хилча, цул доккха хӀума дац. Сан виъ деда, Беркъал биссина бу уьш. Цигахь чӀираш хилла церан, цхьацца девнаш хилла, иштта охьабаьхкина аьлла хаза суна тхан дас дуьйцу иза. Галашка лам тӀехь Ӏийна, тхо Галашка Ӏийна, цигара охьабаьхкина. Вай юьртахь хой, кей, цхьорой, вай юьртахь цу агӀор мержой, мушхой, дуккха буй хаьа ма хьуна. Даже тайпана гӀалгӀа берш а бу вай юьртахь. Бу. Со хӀун ала волу тахана гӀалгӀа вайх дӀакъаста гӀертар, суна, например, суна вай нохчи хилча, цхьа къам хилча, вай тахана ницкъ бар вайгахь тахана. Вай тахана къаьстамаш бича ницкъ дӀаболу хӀинца цхьа дийцар ду кхузахь, цхьа пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаа тунах лаьцна, цӀийи, Ӏаьржий, кӀаййи. ТӀаьхьара иша муха биъна а цу юкъе питана тесна, хьо Ӏаьржачо хьуна хӀара боху, хӀокхо хӀара хьуна боху бохуш, оцу юкъе лелаш цхьа третья сторона хир ю, зулам дан дуй, мотт эладитанаш деш ший специально. Хьоьга хьо муьлхачу къомах ву бохуш, хоьттуш боху уже. Вуй. Со Дала мукъ лахь, ас, иншааллах, дӀабоху, со нохчи ву, хира ву, волуш хаза а хета, Аллаху акбар. Аллаху акбар. Дана, окху меттахь ас цхьа хӀума до суна, ГӀалгӀай махкара баьхкина первый тӀом болу хан ю иза. Со нефтяникехь Ӏаш вара цунах, Старопромысловскехь. Цига баьхкина, цигахь тӀам юкъахь дакъа лаьцна Хадзиев Мурад дӀакхелхина, иза вочу ву и кӀант, соьца армехь хилла вара и. Цигахь тхоша вовшах цхьаьна кхетта, 31-го, царна юкъахь бевлла дика къонахой кӀентий бу, яхь йолуш, тешаме. Ахьмад, хезаш ма ду хьуна, дуй? Тахана суна яхьа. Тахана и Хадзиев Мурад, окху цхьацца болчарна хууш хир ду иза, цхьана Осетехь цига ваханчохь цхьа перестрелкахь вийра иза. Нохчийчохь тӀам тӀехь хилла, ГӀазотехь дакъа лаьцна кӀант ву ГӀарчӀал. Тахана къаьстамаш бара. Амин. Къаьстамаш бара, чӀогӀа хаза дац и хӀумаш дуй, суна чӀогӀа ца деза и национализм яц, и цул сий доцуш долуш ун дац и. ЧӀогӀа боьха ун ду иза. Тешам боцу ун ду и. Тахана со воккхаве, валлахӀи, вай тахана вежарий хила лууш, накъостий хилар, тешаме хилар, уггар хьалха, уггар лекхара вай сий яхь ю вай нохчий тахана. Вай сий яхь йолуш ца хилча, дан хӀума дан а дац. Тахана кху арашкахь болуш вац, гӀалгӀай бу, дика кӀентий а бу, ледарнаш а бу, нохчашна юкъахь бу, ледарнаш а бу, диканаш а бу. Массо а къоман юкъахь ву дика а, гӀо а дуй. ТӀаккха нагахь санна со гӀо хилча, сан цӀе а яьккхина, делахь Шамил, хьо хӀара-хӀара а ву, аса юьхь лачкъийр яц, хьан-дех со вега, аса дӀа а гойтур ву. Соьца, например, къаьстам болуш хӀума дерг, со кху меттехь арлеана Ӏаш а ву, йоккхачу гӀалахь. Со массарна вевза а вевза кхузахь. Хьо беркалхо волу дера вевза? Иншаллах. Вай дӀадаханчохь цхьа гӀурт бой бе вай дозеш. Вай тахана вовшах дезар, дашар ду уггар коьрта хӀума дуй. Да, валлахь, да, валлахь. Дезар, дашар ду вай. Тахана оццула тешаме болуш кӀентий царна юкъара а бойла. Тахана хорошо, къам ду бахи, къам хуьлуьйту вай. Со тайпанца хьора ву. Суна эхь ца хета, со уггар хьалха тайпана бусалба ву, шолгӀа хьора ву со. Вай цхьа къам ду вовшах. Тахана цхьаболчу наха о юкъе питанаш туьйсур ду башла. Цхьаболчу наха провокационный хӀумаш лелор ду кху юкъе дуй. Эцаьрга ладегӀа мегар дац оцу нахега, иш дуй, царна эс цхьаболчарна ответить ца дичи, хӀума эхь дац иш нахах. Хьайна къомах. Шамил, если бы цара дуьйцуш дерг цхьа уза дийцина вай, Ӏад дуьтий, вай питане дайш буй хаьа вайн, и хаьа. Оскорбление нельзя оставлять без ответа. Если вай цара постоянно, Шамил, говорим, постоянно, постоянно, юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, уже как мантра, кхо шо дӀа ма даьлла. 2018 год дӀадоладелар, 2018 год дӀадаьллачул тӀаьхьа уже кхо шо даьлла. Пока в открытую не начали оскорблять, мы молчали. Это надо просто. Вай боху ду, вай ца бах, мы не говорим о целом народе никогда. Кхидерг ца бах вай. Но провокаторов, кто бы он ни был, какой бы он национальности ни был, вы, ну, вы про Баргъу, нет, мы не про Баргъу. Провокаторов нужно остановить. Если просто вай проблема ма ю хьан, бӀаьрхо кху чохь ву, Шамил. Вай муха ду хьан, кица, хьан кица тӀе даьллуш ду хьан, гӀазкхи кица ду-кх, капля камень точит бохуш. Мы хотим равняться на вас, аьлла, гучувелира. Ахьмад. Всё, Шамил, вай телефон вахе. А на кого нам равняться, яхара, хьаницани? А зачем вам равняться, отдельный народ хила? А мы не можем цхьа къам хила дӀадала? Нас же 3 миллиона. Иштта хилча гӀолехь хир дацара, Ахьмад? Хьажал, не можем, можем, яхаш, хьан можем, аз аьлча, ну, бакъ дац. Вот сегодня это нереально. Не, а я из реальности исходить. Я тебе сейчас скажу, почему это нереально. ХӀунда аьлча, и вот эта пятая колонна, которая рулит среди вас, вот с 19 века, почему это? С 19 века рулит, она и сегодня среди вас рулит, кхетий. Шайн по наследству передавать еш от отца к сыну. Вежарий, а сразу дӀабаха, нагахь санна, вот видишь, вот уже, уже провокационный къамел ду хьуна, а лично суна новкъа ду къамел. Между собой шикяхтар, хошо ма дай хӀара, йоьчу, уже четвёртый год, хӀара цхьа бух ма бай хӀокхуьнан. Я сейчас не полезу там, ДНК, историю, глубину. А с 19 века хьан чу ян йолу империя, ну, левое, правое крыло йикъа Северный Кавказ. На левое крыло пошли, оцу меттехь шайна дуьхьал база создать йина Назрань чохь. Ас хьан гулбина нах, на самом деле уьш предательш бу. Шуна хала хетахь, ца хетахь, уьш предательш бу. 1000 человек назрановской милиции олуш. Они даже могли дуьхьал доходить до Ичкерии. В 1877 году Алибек Алдамовы восстание подавлять дечу хенахь, цигахь дуьхьал участие еш, шайн орденаш йохуш, денежные призыш луш, дӀа а яздина, оцу 100 километров сов дӀа а буьйцуш, тӀом ма бина цара, кхетий хьо. Церан потомкаш хӀинца болуш бу. Ай, цу заманчохь 1877 году чеченский милиция хинна, точно так же ингушский милиция. А, юту так, хьажа, хьажа, а 2000 годехь, 2000 годехь чеченский милиция и гӀуллакх дӀадерзош. Оцу хенахь дерриг дӀадерзош хилла цу хенахь, хӀунда аьлча гена даьллачу хенахь цо тупике доьди. А и тупике тхан хӀунда доьди? Потому что мы такие наивные, против империи прём одни, кхетий хьо. Но мы больше эту ошибку не допустим. И хаа дезаш ду шуна. Аша цхьа третья война буьйцу, третий бер бац, Ахьмад. Вежарий, если телефон дӀаяьлла хӀума хилахь, если эфир Ахьмадагара хаза дийна хьуна цу тайпа хӀума. Ну, тамашийна хӀума ду. Ай, ну, дах, со ца йоккхуш, ала хьа иза, ваша, ваша. Хорошо, дехар дара цо. Ай, ала деза, шуна, хьажа, народ бакъахь равняться де лаьа, народ. А, народ лаьа яхац аз, равняться де лаьа яхац аз, а кого яхац? Ахьмад, хьажа. Народ хилча, любой народ шен пачхьалкх хила еш ма ю. Шамил, вайша аравале. Башлам, ца мишта дийцина? Вайша аравале, вайша беллиш аравале. Башлам, ца мишта дийцина веши? Башлам. Полноценный народ ю. Нохчий къам полноценный народ ю. Нохчий къам полноценный народ ю. И как полноценный народ мы хотим своё государство, кхетий хьо. Будь оно в союзе с Россией или где он. Ахьмад, Аслан аьлла дӀаяздина вай. Алло. Алло. Хезий шуна, Ахьмад? БӀаьрхо. Да, да, да. Да, Аслан аьлла дӀаяздина вай, вежарий, шу шиъ дӀаволла, сразу дӀабах. Если отключиться дой, шу новкъа ма дай, дика ду, дика ду, дика ду. Ахьмад, ас боху, сон позици хаийта гӀерташ ву хӀара тахана, хӀара йоьдуш йолу позици ю вай оцу чохь дегӀан. А, империно цхьа нах хьагулбина, цхьа нах хьагулбина. На самом деле предателаш бу уьш. Царна 50 лет ерг преференцеш дӀалуш, военные чины, деньги, земли дӀалуш дегӀана, царах юха дегӀана назрановцы аьлла базбина ма бу уьш. Вот ты посмотри все документы и тексты, я вот на моей странице я закину. Назрановцы, Аслан, Назран, хьо нохчийн махкахь вий, цӀа вий хьо? А? ЦӀа вий хьо, ты дома? Вац со, ну, со нохчи ву-кх со, хӀун бен ду цӀахь хилча ца гӀайла? Не, нохчи волга ма хой со, цӀа ву, цӀа вац со. ЦӀахь ву-кх со по телефону, цӀахь. ХӀинца а дуьйцучо ву, обсудить, хӀинца а лел да, 5 минут назад я об этом говорил, и дог эцна бигаш боцуш. Вот ты не слушал, значит. Или же сразу хьачуяно, или же аз дуцар кхетта дуца. Не, я ещё раз, я ещё раз, я ещё раз говорю. Хьажал, Аслан, аз юха я, а буцаш бу, а буцаш бу, предателаш би, иш предателаш хила, хьажал, Аслан, Аслан, 1810 год, цу договоре чу никаких мечетей, принимаем христианство, латта договор. Почему масса людей, хьал, аз буц, загрузки. Давайте, предатели. Барт, барт бе ба, а. Дела везалур бе бац, а, Аслан, барт ца тайпа. Из дӀакхетта дезар вай. Предатель волчун предатель ала, ну, ерриг масса людей, ай, миска нах баьхар ца кхетташ ду шу. Тахан нохчий мел вар тӀом беш хиннав, масала. Но это дакъа цу нохчий къаман ду, потому что тӀом баьб, они несли эту ношу за собой. И вот эти люди, они не приняли вот это христианство, которое элита им навязывала. Они приняли ношу, а их точно так же выселяли. Близ Владикавказа, не давать им земель, переселить их в Малую Чечню, я рапорты жи кхетий. Нохчий шу дӀахозал, дӀакхеталлам да и къамел, бакъдар аьлча. Каждый слышит только то, что он хочет слышать. Иштта слушать. Да, из мара кхы хӀама дац, опять и по новой, по новой вот это идёт. Спокойно ала далар, предатели, подонки, давайте всех, бех цӀераш йохийта вай. Масала яхар. Цу ворхӀе да цига хилча, дукха нах хӀама бен би, с одного человека сколько людей? И они, люди не понимают, что это касается не просто там каких-то чиновников, это там простой нах, это их будет касаться. И эти люди, у них будет вырабатываться именно отторжение. Отторжение чем? Они будут уже оправдывать это твоё вот это, предки жаю уже предательство ваше, яхаш, если люди начнут это оправдывать. Вот чего вы добиваетесь тем самым. И, Ахьмад, вац хьуна, чу уже араваьлла хьуна, Ахьмад. Кхолссун вацар, ну, хӀета дӀахоза ма дийцина, юха ладогӀа ма дийцина, иншаллах. Ну, наха оалаш хана, да, там подписали договор, хотели, но бусалба болаш бу нах, что они не приняли. Шайн Назране баьха миска нах бу, тахана таро йоацаш, кхыдар доацаш, та слабо хул саг дегӀан, дезал боацаш хул, дукха хӀама дац дӀаиллича. Эти люди не приняли христианство, эти люди, Доккхий нохчашкара лаьтташ санна, тӀамаш лаьтта дечи, но хӀунда аьлча тахана бусулба хан дӀаэттад. Есть вероятность, что малсаг ужахо яхаш беса, кхоана ден в каком-то будущем объединимся. Но тахана ас ца хилийта къахьегарш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Цхьа къам дан яхарш ма бу, цхьа къам ду вай, не, иштта мара хила йиш йолуш дац. Почему? Потому что это вызывает отторжение, это надо понимать. Люди должны принять реальность, какой она есть. Тахана ден, от того, что я хочу масло кушать, но если от меня, от него как бы отторжение идёт, с даар пайда мичад ди, печень лазаш хьан халча ден. Короче, къинтӀера довлаш, я вкратце и быстро хотел изложить мысль, что Башла. Башла. Хьан хӀоттар дара, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Могушалла, массанхьа могушалла. Баш ду, алхьамдулиллахӀ. Тайпанаш, гӀалгӀайшна юкъахь, нохчашна юкъахь массанна тайпанаш цхьатера ду вай. ТӀаккха хӀинца хӀокхо дуьйцучуьнга хӀинца тӀаьхьа чу ваьлла со, цхьа хьалха керста хилла, хӀинца бусалба дин тӀеэцна бохуш, тӀаккха амираш ду, тӀаккха. Цхьаберш тайпанаш цхьатера хилча уьш керста муха хилла те юха? Не, времена джахилии бохуш ду цо, исторические времена джахилии хилла йолчу хенахь. Бусалба хилла, керста хилла. Просто это зависимости от географического расположения ю цигахь. Цундела цхьаберш бусалба цигахь харц дац. Никто, почему-то никто. Кхуза соьца, кхуза Ӏаш а, кхуза соьца Ӏийна а царна. Цхьацца бераш дара гӀалгӀай хӀинца, цхьацца Ӏайса бахана, Германи деса яха. Царна уьш шайн дайшкара дуьйна бусалба ду шаьш, царна Нохчийчуьра, царна лам чуьра хьадевлла а ду вай бохуш, къамел деш ву со, со тайпана нашхо ву. Нашхара хийла хӀара ву со. Джамаев, чохь поклонник чӀогӀа ву. Кхетта со, ваша, я не понял вопроса. В чём вопрос? Сформулировать уже. Аса-м аьллачун, керста а, бусалба а, суна мел вевзачо ша веги, шайн бух цӀена шаьш бусалба ду боху. Нашхо. Цигахь хӀун ситуация, хаьа, уьш харц бац. Цуьнан да, цуьнан деда бусалба хилла. Но мы говорим о веках, которые доисламские века есть. Там, допустим, некоторые места, ислам проникал в разные точки по-разному. То есть западные части приняли более поздний период ислам. Восточные, допустим, как Аух, приняли ранний период. Иза бен цигахь, хӀума дац цигахь. Цундела вай бохург иштта и хӀума ду. У каждого зависит от этого. Просто-напросто. ХӀара Джамлай везаш, хӀокху чохь дуккха нах бу Джамлай, суна ца хьо ма чӀогӀа, хӀокху чохь хьан фанаташ бу просто-напросто инзаре дукха. До того дукха везаш ву хӀокху чохь вообще, я даже не успеваю говорить, он бодыг дийца. Ай, ё-моё. Эгер ду со кхетта ба.